show up, and they were really struggling internationally. You see this tournament, they're really finding that footing with their play style, and they're looking really dangerous. Arguably, I would argue that Furia struggling a little bit earlier on in the season when Wildcat went flawless actually helped them, because when they reached the first map, Furia was kicking on full straight on. Like the first map was actually super impressive. They were full of momentum. You see Furia getting hyped up between the rounds there. And Wildcat, I felt like we're frozen in time and only started playing on the last map. It was too late for them. Eventually going 8-7 loss. That's a hard one to lose. And Furia, great story for them. They reached top 4 once again. But I feel like if you're a wildcard fan too, you have to be proud of your team. Yeah. They're obviously a new team, learning constantly, talking to Bay too. It's one of the hardest losses he said. And I feel like that just shows, they're still at the beginning of this journey of their career. And I feel like this loss will fuel them for this next stage and then for the next major. And hopefully we'll see them lifting a trophy one day. Leads to one of the interesting conversations we'll ping on a little bit later. But the fact that Adrian, a winner of last year with Team Secret, now out again. Those Team Secret members kind of fallen by the wayside here, except for the ones that are still on Team Secret as well. Noah and Mowgli. Geek Esports going to be their competition here coming in. As we had talked about earlier, Alfama, get your thoughts with that, but maybe stronger on paper in terms of the way things might go. However, FaZe Clan, Liquid Alien, where many of you have your eyes on that matchup. El Clasico here in R6 Siege. Iconic, this is going to be a great day for Rainbow Six. I mean, just the current champions going up against underdog story, and then just El Clasico. I mean, I know Brazil's going to be livid. They call Liquid the cavalry, so we have to see if they can ride in full action tonight. It's going to be amazing, and I know that there are a lot of things on the line as well. The stakes are high, whether it's at the Lenovo Legion Gauntlet, where we are here in Paris, or across the entire EWC. Chris Tunn is standing by with an update on the club championship to let you know where every organization stands with just a couple weeks remaining. CC update here from the Siege Splitfire booth. You can come down and play some of the new stuff that's coming to Siege right here at EWC, but we're not necessarily talking about that right this second. We're talking about Falcons closing the gap. It has been inevitable that it would happen this week with multiple participants in chess, how well they're going to likely do in Rocket League. And AJL's lack of participation this week means that their lead has been cut down from 350 to only 50 points. That has literally happened within the last hour or so. Whilst Rocket League has been going on, they have made progress through the tournament and things are starting to change. This is probably the pivotal week for Falcons. I mean, that's an easy thing to say. We're into the second to last week. We only have one more week for AGL to potentially get something going. However, some of the games next week are potentially leaning in their favor, but they will need Falcons to have themselves a bad week. Other teams who we can potentially speak about, Virtus Pro, Vitality, may well have more participation coming next week as well, where they can potentially get some points, but they need a lot of them. Some of these teams are well and truly behind, but Falcons closing that gap significantly over the last 24 hours. So we keep you up to date throughout the rest of the day, how they are doing. Thank you, Chris, and thank you to ไม่ขึ้นสตรีมอ่ะมันเลยโคสตรีมไม่ได้ ขึ้นสตรีมแล้วมันไม่ให้กดโคสตรีมเฉยเลย Falcons closing in. I mean, it's incredible, Alfama, because they've had some upsets, even in Rainbow Six Siege, a team with Joom that you thought, one of the highest paid rosters here, thinking they would make it. They're not here, and yet they're still almost first again. Absolutely. I mean, it's the team that historically used to succeed. Before EWC was there at Gamers 8, they won 2, and they also won the first EWC, and then as soon as they joined Falcons, then they disappear. It must be rough for Falcons, but I think of teams like FaZe, of Team Liquid, for example, that were doing so well in the club championship last year and are struggling behind right now. It's a big week for them. They've got Magnus Carlsen at chess. They've got their team at Siege still performing here. So maybe, you know what? If there is a miracle to happen, they could gain 2,000 points here. That story is actually going to be pivotal. We'll know a lot of the answers of at least 50% of it after today's last match. And if you think you know right now who is going to take the edge, whether it will be FaZe, a battle of family members, a battle of El Clasico, a battle of Brazil, let us know in your pick'ems. You can earn your share of $300,000, letting us know who you think is going to win. We'll show those results before the matchup. So you got a few more minutes. Go scan that QR code that was on your screen just a second ago and join us for the pick'ems. A little too early to ask you your pick'em. I'm not going to ask you your pick'em. I'm gonna say I'm not gonna ask you your pick'em, so that means you start thinking about your pick'em. But I mean, FaZe does come in as the last 6 invitational winner. Yeah, and speaking to some of the other players from Brazil, it feels like there's a mental block too for Team Liquid going up against FaZe, but even though they found regional success this last season actually to qualify for this tournament,
It is the big dog. It's FaZe Clan. You're gonna have to bring your all game, and you're gonna look at KZ to really fuel his team to really get those kills through. All right, well, that will be, again, our second matchup of the day, so stay tuned for that. To kick us off, though, it is a EML matchup, a team that comes in, like I said, stronger on paper in Geek Esports. Why? It's because Team Secret, despite being EWC champions from last year, have almost a completely different roster and showed up last, Alphama, in their EML split. So the fact that they're even in this top 8, for many, can be surprising. From grand finalists at aczyy, from being the runner-up, from being the vice world champions, to being the dead last of their own region, it was a rough stage for these guys. They needed to learn everything. They had lost 3 players. You see them on the screen. You see Noah and Mowgli coming in here at EWC. Obviously, they know the space. They won it last year. But most importantly, they had to change multiple players, adapt to that. And that's maybe one example and one explainer of their lack of success, I guess, in the last few months. What do you think it is? I feel like you never let your mind set the stage for life. I feel like it ought to be a limitation. I feel like both of these teams are really underdogs because I feel like who would have thought that these teams would be playing up here against each other at the main stage, going to a semifinal. And I feel like right now they both have the chance to go and claim that. And both teams shouldn't really be putting too much pressure on them because I was speaking to Twister before this tournament and he was just mainly focused on the process of actually enjoying the tournament and not going out there for the results. And I feel like that's led to them finding this success. And we see on screen too, just 2 of these teammates have been, they were 4 before with Team Heritage going to the Invitational, finding success together. One of the only teams to qualify for the LCQ. Amazing run, and they end up here from friends to enemies here. Ren, it's a crazy story. You know, if you look at these players back then, they were not even professionals. They were not playing at the tier 1 level. They came up, played the biggest, most prestigious event we have, 6 Invitational in our game. And they impressed. And now แล้วก็ในฝั่งของ Dark Zero กับเว่ยป๋อนะคะ Dark Zero ชนะเว่ยป๋อไป2-1 เกมทำให้ในรอบเซมิไฟนอลเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟูเรียกับ Dark Zero ที่ต้องเจอกันในรอบเซมิไฟนอลในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับในส่วนของวันนี้การแข่งขันของวันนี้จะเป็นในส่วนของคู่ของเฟดแคนกับทีม Liquid แล้วก็จะเป็น GK Esports กับทีม Secret นะ trying to relax for a second, and somebody's always telling me that one number when you divide it by 9 always ends up being 9 or something, and you're like, okay, why am I doing this? Well, it reminds me of this, where somehow, some way, these 2 teams, these 2 players end up having similar formations, yet even though against each other, have this same narrative that they're both pushing. So will it be the same again after this afternoon? Of course, something will finally shake up, and that's why it's exciting TV. So you want to make sure that you're watching. Heading into it, let's introduce EK Esports, who come in as a team with Grubby, as he mentioned, who wants to showcase that there is a lot more room for them to run in this tournament. A lot of people thinking of FaZe. You were thinking of Wildcard even prior. Furia had a great performance, and so did Dark Zero. But where's GK on that list to not only get to the semifinals, but maybe steal EWC? We had a chance to talk with Grubby before the match and talk about his expectations. Or speaking to Groovy ahead of his game against Secret, Groovy, you're in a pretty cool car with like stars on the ceiling. I guess we had to give you the special treatment for your birthday yesterday. Did you have a good birthday? I had a good birthday. I didn't celebrate it yet. I'm waiting after the EWC. We're gonna maybe go out for some clubbing or any party, but for now we are fully focused on the game and we'll see how it's going. And yeah, the car looks nice, pretty nice. Yeah, it's cool. I mean, you picked Secret before this game. What was the main reason why you picked Secret as a fellow EML team? I mean, we picked Secret basically pretty much because I think like they are looking like the weakest team for now. We didn't even want to pick them. Like we thought Cyclops will beat Liquid and wanted to pick Cyclops, but sadly Liquid beat Cyclops, so we had to pick our friends from Secret, which is Flexi and Oscar and the others. I mean, it's nice to play against your friends. Yeah. The ex-Heretic score is here, so it's gonna be a banger game for us, and I think this is one of the reasons why we picked them, you know? Yeah, I wanted to talk about that because you played with those players in your last international event, made it pretty far. How is it like to play against your friends on such an important match? To be fair, I don't really look at that in that way. For me, they're my friends outside of the game, but in game I have to beat them and I will do everything that I can to beat them, you know? I don't look at the stuff, you know? Like for me, it's another day in the office. I need to win. I need to go through, play against FaZe, so we'll see how it's gonna go. ที่ 1-6 เดือนเลยเหรอ against quite recently is the last day of EML 7-3 for you guys. Do you feel like this is a different Secret that you're going up against now that you've had some time together with this roster? I think it can be a different ซับ6 team. เดือนเลยหรือ I think they 6 have เดือน nothing ติด to เลยหรือ lose. So basically, like they're just gonna play like they have nothing to lose. So they're gonna play with the confidence. You know, they're gonna do their stuff, which might work or might not work. I don't think it's the
the same secret as it was before with Savage. I think Come, it's the come. same Open team it. as we played in EML, maybe with a little bit of improvement. But I think they're still like pretty like meat to beat, you know, like compared to the other teams, of course. But they are still they understand how to play the game. So I'm not saying the game will be easy, you know, it makes the ที่ game hard. ตอนแรก but อา it's ซี่ like ขึ้น they มัน just- ขึ้น they แล้วว่า have แบบว่า nothing to lose, you know, เป็น so- ซับแต่ว่า So แบบ how อา do you ซี่ไม่ prepare คิด for a ว่า game like พอ that อา if ซี่ you're มา going นั่ง up ดู against a team that has ว่า nothing to lose? activity Well, how feed do you แล้วอา prepare? ซี่ I think you just need ฟ to อร์6 remember to มัน not เหรอ lose your mental in the first round of the game and just do your job. You ขอบคุณ know, ครับ you ผม need to read them. You need to understand what they're doing, make it work for you, and just understand that the game won't be easy. You can only make แต่ it แบบ easy if you อาซี่ read it แจ้ง and ไว้ก่อน play นะว่าอา according ซี่ to บอ what ก they ว่า do. อาจ You จะ know, พัก like ไม่ you เก่ง cannot แต่ว่า overthink and ถ้า everything like ตาม this. แบ You บ just ควา need ม to take it easy. เบสิก Yeah, that's พื้น fair. ฐาน I mean, ความ you รู้ two ข are องตัวเอง last ที่ email มี แล้ว representatives, ก็ and I think in fairness, if you เน้น went ความ ask some people มัน if มัน it was ปัน you ปัน two to be the last email representatives, they would have said no. That's ความ probably สนุก not ส going นาน to อะ happen. What do you want to say to the doubters out there that didn't believe in you guys? Well, GK is going for the champion, so see you there, guys. That's all I have to say. All right, awesome. Thank you for your time and good luck against Secret. Thank you. เขิน So กล้อง that's เขิ why นกล้อง Ann wasn't on my bus. She was in the back of one of those. Okay, I get it, Ann. All right, she got the special treatment. Grubby also getting a little interview there. I love the conversation. Again, mentions that we're the champion. We're looking to be the champion of this iconic, and they feel they believe they can. No, of course, you see also too not knowing it's going to be easy. I feel like that's a really key mentality, especially going up against a team who's really going out there with nothing to lose. น่าจะ Because เริ่ they're ม going to be อีก playing สัก aggressive. พัก They're ห going to นึ่ be งนะ attacking you. เพ So ราะ you ว่า อัน really นี้ have เขา to จะ make พูด sure, คุยกัน like ก่อน you said, แบบ you don't พิธี let กร them เขา get นั่ง into แบบ your ว่าอันนี้รายการ mentality ก่อน and เพราะว่า make ค sure น you can actually just play to counter them because that's the only way เขา the รอ game's going to become สแตน easier บาย if you make them very หลายๆอย่าง uncomfortable and you make them sort of doubt อา themselves ซี่ here. ยังไม่ได้ The ลง most supporting อะไรใน or เพจ impressive ยู stuff, I เอ่อ guess, เฟ on ซ the บุ๊ก side อะไร of เลย DK, เพราะ I ว่า think is where they come ยังไม่ from. ว่าง If you look at Sox, he came from Fnatic. You look at two players that came from Heretics. You look at one player that came from Brazil. You look at Yoga, he came from NA. It's a patchwork of 3 different regions of players that maybe were let down by their rosters and that somehow have a wealth of experience and needed to not have too many cooks in the kitchen and instead align on one playstyle. That playstyle is lurking around, it's poking around, finding a gap, and then eventually they will all funnel through it. It's a very special one, very annoying one. And talking with the Secret guys, they're well aware of that playstyle, obviously having played them in EML. Well, it's going to be an interesting transition for these two teams to be friends, to have been former teammates, and now to be enemies where only one spot is available moving on นี่ into นะ the สมาคมทีม semifinals. ซี But เค็ด we นะ believe มี they can วี do ดริว it, and they มัล certainly ที believe โน in อาเฟ themselves. กซี่ Team Secret, แล้วก็ you อ know อ those ส two การ์ teams at the นะ top of the club championship leaderboard, AJL จ and ริงๆ มี Falcons. การ Team เปลี่ยน Secret คอมกันด้วย actually นะของทีม just ทีมซี recently เค็ด beat ทีมซี both เค็ด of เนี่ย them, เป็น and ทีม they're the ที่ reason ชนะ Falcons ในส่วนของ aren't in this EWC quarterfinal as 2025 well. มา6 So ปีที่แล้ว talk about a team that is on a run. ซึ่งใน Despite การแข่งขัน having ครั้งเนี้ won ย this championship EWC in เนี่ยปี EWC เนี้ยหรือ just ปี a ที่ year ผ่านมา ago, เนี่ย this team is completely different. Yet Noah อันดับ and หนึ่ง Moby จะได้ remain ตัวไป on their SI ใน Padilla ปีหน้า City championship defense. แล้วก็จะได้เชิญอินไว้ EWC ในปีถัดไป It takes courage to rise above and carve your name in แต่จริงๆ ถ้าพูดตามตรงเลยนะ ชอบ performance ทีมซีเค็ดก่อนที่จะมีการเปลี่ยน เพราะว่าจูมย้ายไปทีมฟาลคอนรู้สึกว่าตอนนั้นคอมของทีมซีเค็ดมันดูลงตัวมากๆเลย It was my first win, as a player. It worked for me, after all these years. So yeah, it was incredible. So we won EWC, and after just everyone just disappeared. Jum went to Falcons and เพราะว่า Adrian ตอนนั้น went น่ะ to จำได้ว่า Wildcard. ดู So SI เนาะ was แต่ว่า hard, ไปเจอกับเฟดแคนใน it's okay. ในรอบชิง แต่แบบว่า Coming to ไป Team แพ้ให้ Secret เฟ was ด a แคน surprise. I came 3-1 from tier 2, so แต่ it's ก็ a big ไป jump อันดับ 2 ของ on SI ได้ก็ the ถือว่าดี competition แล้ว level. ในส่วนของทางทีมซีเค็ They ด had a แล้วหลัง history จาก of นั้น winning, ก็มี but การ at least coming ซื้อ close ตัว to กัน winning, นะ so knew I'd join a Đã winning biển. culture. เปลี่ยนตัว The เปลี่ยน time ตำแหน่ง between the season and EWC, we did some changes into the team, onto how we see the game, and we played less structured to play more this style that we were playing before, and I think it's working better. We're playing more loose, and we're not really worried about the results. Of course, I want to win, but you need to be realistic as well. I'm just gonna take match one by one and do my best as a player, and obviously try to bring the team with me. I think we can do a lot of upsets into the tournament. นี่ I've come to โล win, ของ yeah. SI ปีที่แล้ว I'm ready to win. Team Secret, your Padilla City title defenders, and Grubby and It's so Flexi, hate. former KD. teammates.
on Heretics, Alphama, and now going head to head. Yeah, both KBR IGLs on each barbecue. teams. Obviously, very different expectations. On the side of Team Secret, you must think, the two guys that were left on the ship, abandoned by everyone, are in the end the only two remaining players for Team Secret in this tournament. For Flexi, he wants to prove there was just not a unwanted replacement to guys that left the roster when the others wanted to keep them. No, he's someone that can improve the roster and maybe keep on going and eventually win EWC. For Gravy, he wants to make this recipe work with multiple players from other regions. They chose him as the IGL. As could have been the IGL. Yoga, you know him, he could have been the IGL as well. They chose Grubby. He needs to prove them they were right, basically. Joom's out, Adrian's out. Joom was partly Team Secret's. I mean, they beat him, right, on Falcons. Adrian, obviously, wild card. A lot of people knew they could lose, but maybe didn't expect it so early. And now you've got Noah and Mowgli. And to me, the way I heard Mowgli speak about them leaving, it felt like kind of a knife in the back. Like the energy was that, whether he said it publicly or not, like disappointed. And what do you think is behind that? How do you think he's feeling now going up into this moment being the last remaining members of that whole team? I feel like he's feeling good about it because obviously anytime your teammates leave you, you're going to be upset, but obviously it's business. You can't take it too personally. And if they're leaving for better opportunities, that's good on them. But right now, they're here. And I remember going into that game before Falcons, he said in his interview, he said, if we lose, it's another day in the office. But if they lose, it's a lot of pressure. So he's really just using this opportunity to see the light in it and really going for it again. And you see them here on the stage confident. You see he's finding a way to give that fuel to his teammates, to drills, to very young players, making sure he can really provide that expertise. Because he's been a player, I remember since I was starting out, that's when he came into the scene too, into the pro scene. And we were butting heads at the Charlotte Major, and I've loved to see him grow his career. He's a lovely guy. เนี่ยเฟกนี่เลือกวิแบบแบนแบบเลือกไงบิ๊กแบน GK แบนในส่วนของแบงค์ทีมซีเคทแบนโบเดอร์ตามโบเดอร์ขับทางที่โดนแบนโดย GK แล้วชาเลตนะทีมซีเคทแบนแล้วก็แบบที่เลือกก็คือเป็น GK ที่เลือกแหล่แล้วให้ทางฝั่งของทีมซีเคทเลือกเป็นในส่วนของดีเฟนเดอร์ Not surprised to see this pick coming from GK. It really suits their playstyle. I've mentioned before they like to poke around and go around the map and find a gap. Lair is perfect for this. They've looked amazing on it. And they did beat Furia on that map. On the side of Secret, it's a 5-loss streak. Obviously, a weak map on their side, so very, very obvious why GK picked it. Yesterday's story was we had this map that was picked. Furia had banned it 22 times in a row. They left it open. They fell for the trap. It was a loss on their first map pick. Do you expect it to be a little bit more contested here as now we see GK and this other pick coming out from Nighthaven Labs from Secret? Do you expect it to be as contested? I feel like it's hard because we've actually แล้ว seen ก็ในโซน Secret ทาง play ฝั่ง this ของ map ทีม recently. ซีเคท Both เลือก maps แมปเป็น a ใน little เฮ bit เวนแลบ questioning โดยที่ seeing ใน the ส่วนของ labs ทางฝั่ง pick ของ up GK against เลือก DK 'cause I ที่ feel like จะ that เล่น is เป็นฝั่ง one of DK's ดีเฟนเดอ better ร์ก่อน maps, ใน especially ราวแรก getting ใน good ครึ่งแร opponents ก on it. So I feel like if Secret lose this first map, it could be a 2-0 in their favor, but it's going to be an uphill battle for Secret. Okay. It's a surprising map pool. I would say overall the map veto favors GK on paper. If you look at Fortress as well, it's a map that both teams kind of played a lot. อันอะไรอัน during อะไร EML and GK found the most success เขากำลั on. งอันนี้อยู่ And actually, the last time these two teams played each other was in EML, and the map was Fortress, and it was a clean 7-3 victory for the side of GK. Everything แล้ว in แมป GK ดี is ไซเดอร์เป็นแมป the พอร์เทรสนะ favorite. ทุกคน But pressure then is on them because they pick Secret to play this matchup. Secret have no pressure whatsoever. Like Leo said too, they like to poke around and prod for gaps. So I feel like all three of these maps are extremely open, where they can actually put their pressure down and find the gaps and isolate these gunfights. So Team Secret have to be on their toes, ready to solve these problems that GK are going to throw at them, and vice versa for them here too. It feels like GK are aware that Secret might do something unorthodox, maybe something unexpected intentionally to try to throw off GK. How do you handle that coming into this map so you don't get caught off guard? I mean, that's the expectation when you're two underdogs, and you know that no one is expecting to win this one, so no one has pressure. So when you have nothing to lose, you're gonna go and throw some crazy stuff. They know Mowgli on the other side. They know how crazy this guy can get. They're gonna expect some guy to just jump out of window at 250 in the round and somehow get a spawn kill. Best way to deal with this, iconic. I'm picking your brains here, but in my opinion, crowd control operators, Grim, Deimos, Solid Snake, Shields. There's a lot of things you can do to try and control aggression. And the best way too is to punish it. If they keep getting away with it, they're going to keep going for it. But early on, shutting down this aggression, making sure you have the information on them is going to be key. But if they keep finding that success within that aggression, it's going to be such a hard game to manage. ปกติอาซีเชียร์ทีมซีเคท Esports players อาซีเชียร์โนอา in June and put together a run that leads them into the quarterfinals. But they're against the title defenders
their counterparts in Europe from the EML who are looking to do just that and move on to have a chance to reclaim that trophy sitting center stage at the Lenovo Legion Gauntlet. It's a battle of Europe to kick off our day 2 at R6 at EWC. Where is Milosh? Where is he? I can't do this show without him, and it's starting any second. He's the yin to my yang. He's the pot to my kettle, the salt to my pepper. Wait a second. I know exactly what to do. Hold on. Put that there on the floor. Great. Perfect. Then put this out here, and bada bing, bada boom. There we go. Take off, my friend. Take flight. Find the most handsome man in Paris. Go on. Fly, my friend. He's got to be around here somewhere. He can't be too far. That's it. Watch out. Watch out. Don't crash into anything. He's got to be maybe around the corner just down here. There's a corridor coming up. He's got to be down here perhaps. Where is he? Where is he? Find Milosh. Find the most beautiful man. Oh, we found him. Yes. Hey there, beautiful. I think you and I are going to have a great day together. Let's go. ตามหาพิธีกรอีกคนหนึ่ง Yes, my friends, hello and welcome back to day 2 of Rainbow Six Siege at the Esports World Cup 2026. Yeah, I love it. That's the energy. Hell yeah. Is this Siege or what? It's always good to be back home with all of you here with us today. Yesterday, it was excitement, right? 2 teams have already been sent into the semifinals. That's, of course, Dark Zero and Furia, but their match will not be set until tomorrow. Today's decision is who plays that semi on the other side of the bracket. We're here to bring you all the action. Milosh, and by my side, the one and only Adam Savage. Did you know that my man over here was in a Hollywood movie? Starred in it too. Thank you very much for saying that. It's absolutely true, you know. You may think this 6'4" fridge, can he do anything else? He was in a Hollywood film. I'll give you a clue what it was, okay? Milosh, on your left. Technically, I'm on your right. For the sake of the purpose of the... Yeah, you get it. Let's recenter for a second. Let's remind ourselves where we're here and what we're doing here right now as well, Milosh. Obviously, as Milosh said, 22 teams went down to 8, and now it's down to 6. But we need to go to the semi-finals with just 4. So there's 2 more quarterfinals coming your way. Don't forget a $2 million prize pool to boot as well, not to mention a place in the 6th Invitational 2027. I'm ready to meet those teams. Paris, are you ready to meet the next teams? Love that. I think c'est magnifique. They're all set for it. Let's introduce our first one. Please welcome GK Esports. นี่ GK Esports นะ Boo all you want, Paris, because GK have been on the up and up trajectory this entire หมุนกล้องได้เวียนหัวมาก Dark ตากล้อง horses in the EML, and here on the main stage, they have made it. They proved to everybody that they can achieve what is impossible. International team in more ways than one, and they're here to make sure GK that นี่ they have เป็น a ทีม handle ของ on the future of not just Europe, but the entire ไอ้ world นี่นะทุก of คน Rainbow Six. ได้สล็อตมาจากอันดับ 3 ของ EML การแข่งขันของฝั่งของยุโรปแต่ของทีม Secret จะถูกอินไว้มาเพราะว่าชนะในของปีที่แล้วนี่เห็นไหม last year champion นะ Can Coach Twister bring the funnel and the thunder as they try and whirlwind their way into the semi-finals? Paris seem to be with them. They are ready to see them compete. But can they ensure that the calm before the storm becomes something far, far greater? Adam, it's crazy in the sense that last year Secret stood where GK were in the same sense, even as competitors. So what if we just bring them out and have a little head-to-head chat? I like that. Gentlemen, please go to your seats, but our key bearers, please come forward for this final face-to-face, a final chance to share your feelings, your thoughts, before we really get down to business. Noah, I know you're a ไปมองหน้ากัน Anything you'd like to say to Groovy? มีอะไรบ้าง You guys พูด have ไหม done probably a lot of prep, but we have no clue what we're going to do until we get in the server, so good luck. Okay. Anything you'd like to say in response? Well, just good luck, because they need it, and that's all. All right, here we go. I meant a very few words. Shake hands, please. Thank you very much. Your chairs, please, gentlemen. The battle of the blondes here right now. This is huge. Who will be the ถือว่าเป็น victors? การ So we're going to find ต้อน out รับ as we go into ต้อนรับ the ที่ next nice matchup. We can't wait. Paris, are you ready for this too? All right, let's get this show on the road. 8 teams remain. The competition heats up here on the main stage. So let's get it all
versus Weibo. We started off pretty hot. We got a read of them on the defensive side. We were very capable of a 4-2 half. เดี๋ยวนะซี่กำลังนั่งดูไทม์ไลน์ของทีมซีเคทว่านักแข่งคนไหนออกบ้าง A lot of like weird consolidations, and we didn't deal with it well. We started to adapt faster than them after that first map, where I think they kept playing the same game. We slowly caught up to them นั as ก the แข่ง series went on. ที่ออกไปในทีมซีเคทก็มีซาเวจจูมและเอเดรียนเหลือแค่เมาคีกับโนอา2คนทุกคนเอาออสการ์เอาวีดิโอเข้ามาแล้วเอาเฟกซี่มาเป็นกัปตันIt was a pretty good game. We kind of expected the maps that we would play, so we were prepared for it. I think we played so good as a team today. That's the reason we are now going to the semifinals. I played twice in EWC. Last time I went to the final, and this time is even a better feeling, so it's always great. Team Liquid versus FaZe Clan, El เนี่ยไปอยู่ Clasico. ไวคาร์ดแล้วขอบคุณคุณมิสซี่ทีเฮชจูมซาเวจเอเดรียนเดี๋ยวนะฮัสซี่ขออนุญาตเช็คก่อนซาเวจไปอยู่ไหนซาเวจอยู่ M80 Reigning champion versus the underdogs. However, it's GK Esports who actually have the higher seed coming into this and have picked Team Secret to play against Alphama. But Noah saying, we don't even know what we're going to do, so you pick something that not even we know about. He just likes to play the mental game. I like it. They all know each other. They've been playing ranked together for the longest time. I mean, it's just a mental game for these guys. It's unfortunate that we get a double EML quarterfinals. No, I love it, man. Just one. I know you're gonna say, guarantees that one. Iconic was jumping up and down. He was jumping up my throat. I saw him coming. No, but the main thing is, like you said, I think for GK, it's gonna be all about handling the pressure because they're the favorites. They were the one that had the momentum in the EML. They were the ones that had a 6-win streak in the EML. When the other team, they were dead last. They were struggling. No one expected them not only to make it to EWC and beat AG, but to beat Falcons, to beat June, their former teammates that left them, to make it to the main stage. Secret, they have nothing to lose. Gike, they have a little bit more, and I think that will play into the game. You know, we talked about a lot of these players at the top of the broadcast, but I want to know, in your eyes, Iconic, who's a player we haven't talked about that you think might sway this? I think the man from Iowa, Yaga, he's just coming out of NA talent on an EML team. I know Alphama's going to say something about that. He finds a way. Like he finds a way. He does They're find everywhere. a way. They're taking over. And I feel like he's a really experienced player just in this, for this matchup, being able to just really throw off Team Secret and just give them that aggression that they need. And I'm looking towards him. Alphama, I'll raise that question to you. Who's somebody that maybe we haven't highlighted as well? This gentleman right here? Yeah, I think Oscar is a super important backline player. I think he was a big name in Tier 2. He was given a couple of chances at the Tier 1 level, and he really proved ในแมป that he ของ has แหล่ what it เป็นแม takes. ปของทาง It's ฝั่งของ really big GK shoes เลื to อกแล้ว fill. ทีม Iซีเค mean, ทเลือกที่จะเป็น when ดี Adrian เฟ has นเดอ left, ร์ใน when ครึ่งแรก Savage has นะ left, when Zoom has left the roster. ปล่อยเขาไว้นั่นก่อนซีเปิดนิดนึงแล้วก็ซีมิวใหม่มิวนี่ไว้ซีกินฟีดกันทุกคน โอเคเสียงไม่น่าจะเบาแต่ที่เปิดคินฟีดเพราะว่าที่ได้ยินเสียงเกจ็ดคือว่าเขาใช้อะไรกันนี่เพนกูกับเดฟมาต้านักพากย์ของวันนี้และเมื่อวาน เมื่อกี้เสร็จของการแบนในราวที่1ทางฝั่งของ GK เลือกที่จะแบนเป็นในส่วนของแบนดิตพายิตแล้วตามมาด้วยทีม GK ที่แบนเป็นในส่วนของแคปิตอลแล้วก็เอชนะฮะโดยที่ไซส์แรกที่ทางทีม GK ที่จะเล่นก็คือเป็น Master Office Artist Room โดยที่ในส่วนของทางฝั่งของวิดีโอหยิบเป็นในส่วนของวามายตามมาด้วยเมาคีที่เล่นเป็นอาซามิและโนอาเป็นสโมกทางฝั่งของเพ็กซี่เล่นเป็นมิวในส่วนของออสการ์หยิบเป็นในส่วนของทาชังก้า
ตามไปติดทางฝั่งของ GK ยอกก้าหยิบเซนต์นะแล้วก็ตัวเจาะในส่วนของที่ทางฝั่งของ GK เลือกก็คือจะเป็นในส่วนของเทอร์ไมท์ที่ยูโปรหยิบมาแล้วกรูปี้เล่นเป็นในส่วนของเดมอสตัวกันหลังมีอยู่ตัวเดียวก็คือนอร์แมทที่ชาร์กหยิบมาและเป็นอาร์คที่หยิบมอนตี้นะแล้วมีทางฝั่งของกรูปี้ไหลเข้ามาฝั่งของเมดิคอลแล้วพยายามจะเดดมาร์คแท็กในส่วนของมัลครีแต่ไม่สำเร็จแต่เป็นวีดีโอแล้วซีโฟโดนในส่วนของชาร์กไปได้ก่อนแล้วอาสมิโดนแท็กนะทางฝั่งของอาร์คไหลมาทางเมษาเรียบร้อยไหลมาทางโอเปอร์2คนนะในส่วนของฝั่งของยูโปรกับอาร์คแล้วเอ็กโซเทอร์มิกชาร์นะเจาะหน้าโอเปอเรชั่นเดินไหลมาต่อในส่วนของทางฝั่งของ GK โนอาที่เล่นทางฝั่งเมนสแตร์มีมิวแจมอยู่นะแล้วเดดมาร์คเฟลแท็กไม่ได้แท็กตำแหน่งสโมกไม่ได้เพราะว่ามีมิวแจมแล้วเดินมาอย่างนี้อุ้ยแล้วโอ้ยแล้วเป็นกูพี่ตัดโนอาเพราะว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วยอกก้าตัดวิดีโอได้ต่อแล้วตัดไป2สโคปแม่งบังไม่เห็นตัวเมื่อกี้โนอา1 นาที 5 วินาทีอยู่หน้าไซด์เรียบร้อยในส่วนทางฝั่งของ GK เล่นหลังโต๊ะในส่วนของทางฝั่งของเมาคีมีมิวแจมอยู่แล้วเอ็กโซเทอร์มิกแต่ว่าพยายามที่จะไฟเบรกไม่ให้แพลนในส่วนของทางฝั่งของออสการ์ที่เล่นเป็นทาชังก้าไฟทาชังก้าเหลือมา13 ลูกแต่เวลาก็เหลือ50 วิสุดท้ายเอาละแล้วเฟร็กซี่เดินไหลมา C4 อย่างนี้ไม่น่าจะโดนแต่ว่าเป็นกูบี้เก็บ2เดินมาตัดให้แล้วทามมิ่งแต่ว่าเมาคีเก็บยอกก้าได้ต่อแล้วกรี๊ดดังมากเหลือเอาละฮะอุ้ยเมาคีเก็บ3ไหมแล้วแพนต่อไม่รอแล้วแฟกแกเนตไปในฝั่งของกูบี้แล้วเดินวิ่งอย่างนี้คือจะชาร์จแต่ว่าชาร์จอย่างนี้อุ้ยแล้วกูบี้เก็บ3ขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะส่วนทางฝั่งของ GK ถ้าเมื่อกี้ทัมมิ่งของแบบว่าเมาคีตัดกูบี้ได้มันจะกลายเป็นว่าโมเมนตัมจะเปลี่ยนทันทีและโอกาสที่ทีมซีเคจะชนะมีสูงมากเลยนะเพราะเมื่อกี้อาร์คแม่งบอกว่ามอนตี้โลไม่โดนนะพุ่งไม่โดนเกือบสวยละไม่เป็นไรจูเด้อไปกันต่อในราวที่2ส่วนของทางฝั่งของทีมซีเคทเลือกที่จะเล่นเป็นไซด์บีแลบซัพพอร์ตโดยที่ในส่วนของทางฝั่งของวีดิวรอบนี้หยิบมาเป็นในส่วนของทรอนตามมาด้วยเมาคีที่เปลี่ยนจากอาซามิไปเล่นเป็นเมลูซี่และโนอาเปลี่ยนจากโซไปเป็นมิวทางฝั่งของเฟกซี่เล่นเป็นโกโยแทนแล้วออสการ์หยิบเป็นในส่วนของเฟลเลียเหมือนรอบนี้พยายามที่จะมีของเพื่อที่จะมาช่วยเบรกนะช่วยชะลอการเข้าไซส์ของทางฝั่งของ GK นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบนชีเมลูซี่หรือว่าจะเป็นในส่วนของไฟโกโยมืดเฟลเลียมีในส่วนของเลเซอร์บูมด้วยแล้วก็มิวแจมแต่มิวแจมนี่น่าจะเอามาพวกแบบว่าดิสพวกตัวแบบว่าล่าลมโดยเฉพาะนะแต่จริงๆกับด็อกเคบีก็ใช้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นยังได้อยู่ส่วนทางฝั่งของ GK ก็เป็นรอบนี้ตัวกันหลังมาเป็นในส่วนของแบบนะสิกิดล็อกตามด้วยยูโปรที่เล่นเป็นในส่วนของกริมกูบี้หยิบหญิงมาแล้วชาร์กรอบนี้หยิบเป็นในส่วนของฮิบานะถ้าฝั่งของอาร์คหยิบเป็นลาร่ามาว่ะเราเดินไหลอย่างนี้เอ็กซ์ไคลอสเจาะทางฝั่งหน้าอาโมยังไงนะโดนไหลหลังหรือเปล่านะวิดีโอกลับไปอันนี้นะกลับใจละเหลือแค่เมาคีโนอากับเฟกซี่นะซีโฟมีลูกเดียวที่โนอา
แล้วกรูบี้ทำอะไรกรูบี้อยู่ที่บูสเตอร์มีคนมาเสริมทัพแล้วนี่มาแล้วมาครับคู่กับยอกก้าแล้วโนอาดักรออย่างนี้แล้วโดนเช็คนะมีของแล้วรู้ตำแหน่งของออสการ์เล่นทางฝั่งของแลบแล้วบีชิ่งอะเจาะ vertical เจาะเพดานพยายามที่จะไล่บีบทางฝั่งของทีมซีเคทให้มีพื้นที่ในการที่แบบว่าจะคุมไซด์ได้น้อยลงนะถ้าเอาฟิกซี่ตัดกูบี้ไปได้ก่อนเอาแล้วฮะตัวลัชนาทิมพื้นไปแล้วตอนนี้เอ้ยเราเป็นฟิกซี่เก็บ2มันจะเปลี่ยนกล้องทำไมแล้วเกิดการปะทะกันเล็กน้อยแล้วเป็นมาคีตัดชาร์กได้ต่อแล้วระหว่างโนอากับอาร์กอะโนอากับอาร์กเอาปิดประตูนี่ปิดประตูคือนี่ปิดประตูเลยแล้วซีโฟพังประตูว่าโนอามันได้ยินโนอาเฮ้ยมีการจะสแนปยิงแต่ว่าโดนเฟกซี่เอ๊ะโดนใครสะกิดวะน่ะออสการ์เหรออุ้ยเอาแล้วเป็นมาคีเก็บให้2แล้วเหลืออาร์คนเดียวแล้วมาคีปิดงานเป็นฟอร์เรดราวเขาจะมาเป็น1-1ไม่มีใครยอมให้อะถ้าร่อยจังฮู้ก็อร่อยเลยดิแซ่บรู้จักว่าแซ่บนี่คุยแผนนี่ดูนะโนอาหน้าเข้มเอ้ยอยากเปิดprediction อะเปิด prediction ดีกว่าใครชนะในแมปนี้ GK นี่กรี๊ดเลยเมาคีวันนี้ลั่นครับทีม Secret กูเขียนทีม Secret ถูกป่ะเนี่ยนี่เลย prediction start แผน2แผน1แผน2 2-1-2-2-2-4ครับกดทำเอาได้ไหมเนี่ยทำเอาพี่กับคนแรกอะเฮ้ยใครลงแต้ม 15,000 ใครลงแต้ม 15,000 ทีมซีเคทลงแบบว่า 100% 200%นี่เมื่อกี้ทางฝั่งของทีม Secret ไหนดูสิเล่นไหนไซส์ไหนนี้บังบิฟฟิ้งแล้วใครสะกิดใครยิงขึ้นเมนมาแล้วยูโปรมันขึ้นเมนมาแล้วซีโฟไม่โดนนะเสียซีโฟเป็น1ลูกทางฝั่งของเฟกซี่แล้วพันเดียวก็หลูแหละไม่มีใครแบบว่าลงสวนเลยว่ะเขาลงไอ้นี่หมดเลยว่ะเขาลงแบบว่าทีมซีเคทหมดเลยว่ะแล้วโซลิดเรดาร์แทร็กตำแหน่งโดนเมาคีกับเฟกซี่ไปแล้วซีโฟอีก1ลูกไม่โดนใครเหมือนกันทางฝั่งของเมาคีตอนนี้เหลือแค่ซีโฟของวิดีโอคนเดียวตอนนี้วิดีโอหยิบปาไม้แล้วแมกเนตนะพยายามที่จะปาแกดเจ็ตพยายามที่จะปาในส่วนของนี่นะ Impact EMP แต่ว่าโดนแมกเนตดูดอีกแล้วอะแล้วเป็นอาร์คตัดวิดีโอไปได้ก่อนเอาแล้วฮะตอนนี้แล้วแชร์กอใส่ในส่วนของเมาคีแล้วเมาคีไม่สนแล้วเรดาร์แท็กต่อโดนเฟกซี่ปาแล้วออสการ์กับยอกก้าได้เทรด1-1เอาแล้วฮะตัวหาข่าวหายไป1แต่ตัวล่าโลมมีตั้ง2นะในส่วนของทางฝั่งของ GK แล้วยูโปเดินไหลมาห้องน้ำอะแล้วชาร์กตัดโนอาไหลมาโดนตัดเหลือ4-3เวลาเหลือ1 นาที 5 วินาทีแล้วพยายามที่จะเรดาร์แทร็กตำแหน่งต่อแต่อาจจะยังไม่เจอส่วนทางฝั่งของชาร์กเนี่ยดิฟฟิวเซอร์ไม่ได้ดรอปที่ใครแล้วอย่างนี้สเตเลตฮอลเป็นเมาคีเดินไหลมาแล้วเมาคีเล่นมั่นใจจัดนะเก็บ2เมาคีเก็บ2แล้วเมาคีเก็บ2ใช่เมาคีเก็บ2ถูกแล้วเมาคีเก็บ3ตอนไหนวะเมาคีเก็บ2ถูกแล้ว
เอาละฮะ2-3อะเวลาเหลือ34วิแล้วแชร์กอใส่ออสการ์ต่อสโมกท็อกซินหมดแล้วไม่มีของให้เล่นแล้วในทางฝั่งของทีมซีเคทมีแค่บัฟไว้2 อันนะที่วางตรงไหนก็ไม่รู้แต่น่าจะวางหน้าใสแล้วกูบี้เข้าไปแผ่นนะ what bro what the heck ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอเฮ้ยวอนแล้วเป็นกูบี้ตัดออสการ์แล้วกูบี้ตัดเมาคีต่อดรอปไปแล้วกูบี้เก็บงานแล้วขึ้นนะสโมกวอทพี่ยืนออกกันอยู่3 คนพี่ไม่สงสัยอะไรเลยดื้อแล้วแพ้แบบงงๆอ่ะทีมซีเคทแล้วเมาคีตัดให้สวยจัดดูดิซี่งงว่ะซี่งงหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆว่ะงงเลยกูงงเลยตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงแพนหรอแต่เข้าใจได้แหละเพราะว่าเมื่อกี้ระยะที่ยืนอ่ะมันไปยืนตรงมันไปยืนออกันหมดเลยตรงแฮดอ่ะแล้วมันไม่ได้ยืนอยู่ตรงจุดที่เขาแพนมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินโค้ชทำเอาเลยว่ะ you guys actually facing then on the front attack, you know, like for example now going on control, you guys fight then or going into main stairs as Momo did, you know, this kind of plays, and you guys can either bait that you guys are flanking or not, but just bring the operators onto this, you know, they will tell what they're gonna do, don't let them execute, okay, just to go for the end and you guys are playing amazing, guys, that's it, it's just details. I think for these next couple of rounds we just sack off flanking in total and we just play like very aggressive on them. แต่จริงเมื่อกี้มันสแต็กออหมดเลยอะแล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเวลาเยอะตอนที่นั่นถ้าแบบว่าเลือกที่จะไม่ดรอปแพดแต่ว่าไปเล่นแบบโซนอื่นน่าจะเวิร์กกว่าแต่สถานการณ์นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับนักแข่งแล้วเพราะว่าบางทีเวลามันบีบความตึงเครียดมันสถานการณ์ในการแข่งมันหน้าเกมอะเนาะถ้าเป็นเราเป็นคนรู้ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้แต่ว่าแบบเราต้องเข้าใจอีกมุมหนึ่งของนักแข่งว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันกดดันไปกันต่อฮะในราวที่4เฟสของการแบนในราวที่4ทางฝั่งของ JK แบนเป็นมิล่าตามว่าทางฝั่งของทีมซีเคทแบนเป็นด็อกเคบีนะแต่ดูทรงแล้วทางฝั่งของ JK มันจะเลือกตัวล่าลมเหมือนเดิมเปล่าแต่เหมือนจะไม่อะรอบนี้หยิบปิมมาเป็นยอกกาเล่นเซนยูโฟหยิบตัวเจาะเทอร์ไมท์รูบี้เล่นเป็นโซเฟียแล้วอาร์คหยิบเป็นแกลดทางฝั่งของทีมซีเครตรอบนี้เล่นชั้น2มาสเตอร์ออฟฟิศอาร์ซิกรูมโดยที่วิดีโอเป็นวาไมล์มัลคีเป็นอาซามิเหมือนเดิมรอบนี้โนอาหยิบเป็นชอนนะตามด้วยเฟกซี่ที่เล่นเป็นวาเดนแล้วก็ออสการ์ยังคงหยิบเป็นในส่วนของทาชังก้านี่โซนเฮ้ยตัวเองยิงไฟเบรกทางฝั่งไอ้นี่ได้นั่นขึ้นแล้วสโมกอย่างนี้หัวแตกปีนขึ้นโต๊ะยิงหัวแตกมาเลยแต่ยิงโดนเลยโดนยิงหัวโดนตัดไป2อะในช่วง1 นาที30 วิแรกแตก2แล้ว C4 ไปไม่โดนนะในส่วนของทางฝั่งของวีดิวแล้วปาเดจะบูมไปทางฝั่งของโนอาแต่ที่จะปาของไปแต่โดนแมกเนตดูดไปนะทุกคนสถานการณ์มันลำบากแล้วไลฟ์ไลน์ไล่อะโอเคให้ยูโปรของจริงแถบหัวแล้วเดินฟอเรสต์ราว what เดินไหลเข้ามาแล้วยิงตัดว้าโค้ดบอกwhat the heck bro
เอ้ยไม่ทีมนี้ไอแบบนี้มัน GK มันเลือกทีมเนี้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วที่แบบมันใจนี่ ไปต่อในราวที่ 5 ตอนนี้ GK นำไปก่อน 3-1 เกมจะดูกันว่าทางฝั่งของทีม Secret จะตีขึ้นเป็น 3-3 ได้หรือไม่หรือว่าจะทิ้งห่างไปในครึ่งแรกนะในส่วนทางฝั่งของทีม Secret Sting is in play. As my friend would say, time to ring some ears. Reloading. เอ็กซ์ไคลอเจาะหน้าอาโมเดินมายอกก้าเดินไหลมาทางฝั่งอาโมฮอลเวย์มีคนเล่นโซนฮอลเวย์เป็นเฟกซี่เมาคีพยายามที่จะ cover เพื่อนให้เอาแล้วครูบี้ตัดโนอาแต่เมาคีเทรดยูโปรให้นะ1-1 ตอนนี้เหลือเวลา1 นาที 30 วินาทีเดินไหลมากับฟิลเตอร์ลิงนะในส่วนของทางฝั่งของทีม Secretแต่มันเป็นแบบเรื่องของ GK ไง GK มันแล้ว Secret เป็นฝั่งกันต้องดูก่อนว่าฝั่งบุกมันอาจจะคัมแบ็กก็ได้เราตัดสินอะไรไม่ได้กับนักแข่งแล้วต่อยกันแล้วเป็นทริปเปิลคิวกูบี้อีกแล้วกูบี้ลั่นจัดเหลือ4-2เอาแล้วฮะแล้วเป็นวีดิวเก็บอาร์คให้ได้โดนเดซเซอร์บูมไปส่วนของยอกก้าแล้วออสการ์ไหลมาทางฝั่งเวพอนเมนเทนเนนซ์วีดิวพยายามที่จะไหลต่อเหมือนเพื่อนจะโดนต่อยหรือเปล่าแล้วแพนงานในส่วนของยอกก้าแล้วไม่สนนะเดินไหลมาแล้วโดนเลเซอร์บูมอีกรอบหรือเปล่าอยู่แล้วชาร์กนี่เล่นโลนี่เล่นโลวิดีโอเล่นกับโลอะโดนยิงเวอร์ติคอลอะโดนยิงจากข้างบนแล้วเป็นชาร์กเก็บให้แล้วขึ้นเป็นไม่ขึ้นเป็น4-1นะในส่วนของเราที่5ครึ่งแรกเละLet's go Secret แปะ Let's go Secret Let's go Secret Let's go Secretใครมีแต้มช่องสามารถพิดิกชันกันได้นะเวลาพิดิกชันยังมีเหลืออยู่นะทุกคน
ไปกันต่อครับในรอบที่6รอบสุดท้ายของการสลับฝั่งในครึ่งแรกตอนนี้ GK นำไปก่อน4-1นะทุกคนจะดูกันว่าในครึ่งแรกนี้ทางฝั่งของทีม GK จะตีขึ้นมาเป็น2-4ได้หรือไม่หรือว่าจะเป็น1-5นะวีและC4ไม่โดนนะทัมมิ่งพลาดไปนิดนึงในทางฝั่งของเมาคีคิดได้เป็นวาเดนแล้วทางฝั่งของชาร์กพยายามที่จะโปรติดเรดาร์ฮะแต่เป็นทัมมิ่งของเมาคีที่เดินมาตัดก่อนแต่ว่าตัดตัวล่าลงไปแล้วเป็นเฟกซี่ที่ตัดยูโกได้ต่อแล้วเฟกซี่บอกว่ากูไม่สนกูจะเอาต่อไม่ได้อะแหมไอหานี่เล่นโลเก่งชิบหายอะอันนี้หุบโลแต่ทางฝั่งของอาร์คไหลมาทางฝั่งเบดรูมนะทุกคนเดินถอยกลับมาส่วนฝั่งของเฟกซี่อะแต่รู้หรือเปล่าว่าห้องน้ำมีตัวไหลแต่ว่าออกไปเล่นexit roof แล้วในส่วนทางฝั่งของอาร์คแต่รูบี้ยังคงเล่นฝั่งเมษาอยู่นะแบ็กเบียดมีมอนตี้มีแบ็กเบียดเหลือกริมไม่มีพึ่งและพึ่งหมดแล้วเวลาเหลือ1 นาที 12 วินาทีอะอย่างที่จะเคลียร์ด้านบนสวัสดีครับยังแข่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับตอนนี้เทออฟแบบเราเมาคีขึ้นเป็น2-4อะเมื่อกี้เมาคียิงใครอะเมาคียิงหัวเพื่อนนะอาร์ซี่ต้องกลับย้อนไปดูว่าเมื่อกี้แชทบ้านแดงเด้งอาร์ซี่ขันมาดูมันเลยแต่ที่ขอดูดินี่แล้วเป็นโนอาตัดอาร์คแล้วโนอาโอเคออสการ์วิ่งเข้าไปจะเอาช็อตกันใส่แต่มอคีซัดหัวเพื่อนนะไม่เป็นไรนะซัดหัวเพื่อนแล้วยิงนี่ได้ต่อถือว่าชนะไม่นับ Like better problem on this map. You think it's better if you ban snake than demos? No, just ban one just only snake, no? Instead of demos, right? Yeah. I think it should be better unless like I mean, to be fair, they will play fast, which the thing is, with snake they cannot play fast. Yeah. So should I just run the mute then instead of the warden to counter the demos? Depends. No? Like I don't think so. Yeah, you can just see like see the. Because I don't think these guys are actually gonna play like being main site. We call when to play. Yeah, I just want no hesitation. I see too much hesitation on this defense front. Yeah. On attack, I want to see zero hesitation. You want to do display? Yes or no? Instant, like no. Yeah, maybe. Okay, yeah, okay. You know. Let's do it. Yes. Yes. Commit. No. Commit to it. Okay. เราคุยกันอยู่เวลาของช่วงซึ่งเหมือนการแข่งขันใหม่เขาจะปรับนะแบบว่าให้มีการพักนะเพื่อแบบให้นักแข่งได้คุยได้อะไรได้แบบว่าได้พักได้รีแลกซ์ตัวเองก่อนที่จะสลับฝั่งมาถึงเพิ่มเสียงไหนฮะเพิ่มเสียงอักซี่หรือเพิ่มเสียงในเกมเพราะว่าถ้าอักซี่ภาคต้องเบาเสียงในอันนี้หน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียงอักซี่เนี่ยแล้วบางทีเสียงอันนี้มันดังแต่พอเวลาเขาไฟจริงเสียงมันจะดังอะเสียงปืนเสียงอะไรมันจะดังในการแข่งโอกาสโกงมันไม่มีอยู่แล้วฮะถ้าโอกาสถ้าโกงในงานแข่งได้นี่แอบแปลกเหมือนกันไปกันต่อค่ะในครึ่งหลังแล้วมีนะซีดู
พักยกแล้วอยากสกัดอาร์ซี่อะเอาละไม่มีคนอยากสกัดอาร์ซี่ละต่อยกับพี่ฝนก่อนคนแรกอะชกกับพี่ฝนก่อนคนแรกเลยนะไหนเล่นไซส์ไหน GK รอบนี้ก็เล่นตามที่เขาเล่นกันแหละเล่นชั้น2มาเตอร์เป็นหลุมวะมาสเตอร์ออฟฟิศอาร์ซิกรูมยอกก้าหยิบวามายยูโปรเล่นเป็นอาซามิกรูบี้หยิบมิล่าตามด้วยชาร์กที่เล่นเป็นในโซนของมิวแล้วอาร์คหยิบเป็นสโมกเฟกของการแบนในราวที่7นะในครึ่งหลังทางฝั่งของ GK ที่จะแบนในส่วนของมอนตี้กับโซลิดสเน็กตามด้วยทีมซีเครตแบนเป็นแบนดิตพายิตนะถ้าฝั่งของทีมซีเครตเนี่ยฝั่งบุกเนี่ยเลือกที่จะจับโซเฟียมาตามด้วยมัลคีที่เล่นเป็นฟอเรสต์และโนอาหยิบเป็นกริมถ้าฝั่งของฟิกซี่เล่นเป็นในส่วนของแบ็กเบียตามมาด้วยในส่วนของออสการ์ที่เล่นเป็นตัวจอแอคชั่นเอสนะฟิกซี่ไหลเข้ามาทางฝั่งสกายบิดแต่ว่าพยายามที่จะเคลียร์กล้องไปก่อนแล้วน่าจะมีคนทราบแล้วว่ามีคนไหลมาทางฝั่งสกายบิดนะหรือไม่นั้นก็อาจจะแค่เคลียร์กล้องเฉยๆมีกระจกมีล่าแล้วเหมือนว่าไม่มีใครอยู่พยายามที่จะโดนเช็คเคลียร์ไปก่อนนะในส่วนของทางฝั่งของนอลทรีแล้วโดนต่ออันนี้โดนเห็นตำแหน่งอะเห็นว่ามีหลังโต๊ะเป็นวามายเป็นยอกก้าแล้วแฟกเกเนตเคลียร์ในส่วนของบัฟไวก่อนแล้วพยายามที่จะเซลมาเจาะแล้วเดินเอ้าหัวแตกอาร์กูหัวแตกแล้วซีโฟโดนเฟกซี่แต่ไม่ตายอะแค่เจ็บหนักออสการ์พยายามที่จะกันทางฝั่งของไอ้นี่นะทีม GK ที่จะมายิงทำลายในส่วนของเซลมาแต่ว่าโดนเขายิงหัวก่อนนะแล้วเดินไหลมาทางฝั่งเมษาส่วนฝั่งของเฟกซี่แล้วเวลาเหลือ57วินาทีสุดท้ายวีดิโอพยายามที่ไหลดิเซปชันแล้วพยายามไลฟ์ไลน์ยิงเอ้าแล้วอย่างนี้แล้วเห็นยอกก้าแล้วตัดไปได้1-1นะตอนนี้เหลือ4-4แต่ทามมิ่งเป็นเมาคีตัดชาร์กโนอาตัดยูโปแต่ว่ากูบี้เทรดโนอาคืนแล้วC4ไปไม่โดนแล้วเฟกซี่เดินไหลต่อตัดอาร์คไปแล้วเหลือแค่กูบี้คนเดียวว่า1-3 วินาทีสุดท้ายดิฟฟิวเซอร์ที่เฟกซี่แล้วเป็นมัลคีปิดงานให้แล้วขึ้นเป็น3-4ถือว่าเริ่มจีมาติดๆงานในส่วนของทางฝั่งของทีมซีเครตนะแปะ let's go secret ทำไมเขาดูแบบว่าไม่อินกันเลยวะเขาเชียร์ทีมซีเครตแล้วหน้าเขาดูไม่อินอะหน้าเขาแบบ let's go secret เหมือนแบบหน้าไม่อินหน้าแบบว่าหน้าแบบไวจนพากไม่ทันไม่โดนไหลค่ะแล้วนึกสภาพว่าตาอักซี่มันแบบว่าเอาง่ายๆนะถ้าแบบมันเกิดเหตุการณ์นี้ใช่ป่ะแล้วเป็นสถานการณ์ที่อักซี่มันต้องจับกล้องอ่ะจับเขาจะเข้าใจความเข้าใจของคนที่แบบว่ากูต้องเป็นโฮสแล้วกูต้องนั่งจับกล้องวะแล้วกูก็ต้องสับกล้องไปมาแล้วถ้ามันไวอย่างเงี้ยกูแบบไอ้กูต้องพากมาด้วยแล้วกูจับกล้องมาด้วยแล้วกูต้องดูหน้า UI ด้วยว่าของมันใครมีของอะไรบ้างไงไม่ไวแต่ว่าไอ้นี่มากไปกันต่อในราวที่8นะตอนนี้ขึ้นมาตีไล่กันในส่วนทางฝั่งของทีมซีเคทเป็น3-4นะจูก็ว่าในราวที่8เขาจะขึ้นเป็น4-4หรือไม่โดยที่ทางฝั่งของ GK เลือกที่จะเล่นเป็นไซส์มีแลบมีซัพพอร์ตนะเมื่อกี้ทางฝั่งของมัลคีเดินไหลเข้าไปทางฝั่งของสต็อกแต่ว่าโดนกามอสไมล์ของเอล่าที่กูรีบมาและช็อกโดนทางฝั่งของโนอาเมื่อกี้พยายามที่จะเคลียร์แกดเจ็ตแต่ว่าอุ้ยเราแฟดโอ้เราเทรดไม่คุ้มมาเทรดแรมกลายว่ามันไม่มีตัวเจาะเวอร์ติคอลอะแบบไม่มีตัวแบบไม่มีบุ้งกี่เอามาไถพื้นเฟกซี่เมื่อกี้แฟดโดนหน้าไปนิดนึงแต่ไอ้นี่นะ
แล้วกลายเป็นว่าเมื่อกี้วิดีโอพยายามที่จะมาเทรดให้เพื่อนแต่ว่าโดนชาร์กตัดไปแต่ว่าเฟกซี่เทรดให้คืนให้ได้อะแต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคนมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็ตัวสำคัญอ่ะแรมถ้ามันมีแรมมันจะมีบุ้งกี่ไถแล้วแบบว่ามันทำให้การบีบพื้นที่ให้แบบว่าฝั่งของ TK แบบเล่นได้แบบจากที่แบบว่าเขาจะมีพื้นที่ในการเล่นเยอะขึ้นเนาะมันก็ทำให้พื้นที่ในการเล่นเขาเยอะน้อยลงแต่ว่าก็ยังดีที่ว่าเมาส์คีย์ยังอยู่อ่ะก็เลยมีคอนเฉลดแต่เมื่อกี้ C4 ไปนะเมื่อกี้ได้ยินเสียง C4 ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ C4 นี่เสียงอะไรเสียงแฟกเกเนตเหรอแต่มีคนรอฉีก C4 แล้วฉีก C4 ไปแล้วไม่โดนใครอ่ะเสีย C4 ไปฟรีไปในทางฝั่งของยอกก้านะอันนี้เวลาเหลือมา1 นาที 7 วินาทีอ่ะVU Pro รอบนี้ไม่ได้หยิบวาล์มาแต่หยิบเป็นเยเกอร์มา ATS Disruptor ยอกก้าเล่นวาเดนอาร์คหยิบทาชังก้าไฟเหลือ11ลูกแล้วเดินมาอุ้ยแล้วเหมือนโดนไฟแล้วก็วิ่งอย่างนี้เฮ้ยออสการ์เกินลูกดิฟฟิวเซอร์หนูอยู่กับลูกหนูดิฟฟิวเซอร์อยู่กับหนูลูกหนูเดินอย่างนี้หนูเดินไม่กลัวเพื่อนเลยลูกโอ้ยแล้วเป็นอาร์ตัดเมาคีกูบี้ตัดโนอาร์ได้ต่อแล้วเหลือเฟกซี่กับออสการ์แล้วเลือดเหลือแค่แบบขี้ประติ๋วอะดูทรงออสการ์เก็บอาร์คได้แต่เป็นยูโปเก็บเฟกซี่ได้ต่อแล้วเลยออสการ์คนเดียวสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นกูบี้เก็บงานแล้วขึ้นเป็น5-3ในส่วนของทางฝั่งของ GK ทำเอาอีกรอบป่ะเนี่ยอ๋อไม่นึกว่าจะทำเอาอีกรอบ Ready. Anybody need a shave? My magnets will protect us. Shiba deployed. 10 seconds remaining. Reloading. 5 seconds remaining. Let me have a look at you, Kabuyo. Attackers are heading out to defuse bombs. No, Ella? Got your 6. I'm sorry about your mask, Azami. I didn't think the reinforced plating would ruin it. ไปกันต่อครับในราวที่ 9 Setting up sequential breach. Getting us more intel. โอ้ออสการ์ตัดกูบี้ไปได้ก่อนนะแมตช์นี้มันแบบว่ากูบี้แม่งลั่นจัดนะถ้าตัดกูบี้ได้นี่แม่งโอกาสโมเมนตัมเปลี่ยนนะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ซีโฟเป็น1 ลูกนะทางฝั่งซีโฟหมดแล้ว3 ลูกไม่โดนใครเลยพยายามที่จะปาแฟกแกเนตไปแต่โดนแมกเนตดูดไปในส่วนของทางฝั่งของเฟกซี่ที่เล่นเป็นแบ็กเบียร์แล้วเดินไหลมาแล้วกลายเป็นออสการ์เก็บอาร์คได้เป็นดับเบิลคิวแต่ว่าเฟกซี่ล้มเดินไหลมาต่อแล้วเมาคีเก็บยอกก้าได้ต่อเหลือ2-5เวลาเหลือมา1 นาที 28 วินาทีแล้วเดินไหลหน้าเจาะมาแล้วโดนแฟดไป1แต่ว่ากลับมาเล่นหลังโต๊ะเหมือนเดิมในส่วนของทางฝั่งของยูโกแล้วชาร์กพยายามที่จะไฟแล้วแต่ว่าเป็นออสการ์เก็บทริปเปิลคิวต่อแล้วใครปิดงานอะใครยิงมาจากหน้าห้องน้ำเมื่อกี้นำภาพไม่ทันคนภาพไม่ทันนะเล่นช้าหน่อยครับนักแข่งอะเล่นกันช้าหน่อยฮะคนภาพไม่ทันนะ
don't stress about the top floor. You just did a little bit like different strat. You actually don't need to fight with that. If you're gonna go for the basement again, I mean not for the basement, for top floor, just do your simple strat. Even you have the mirror, just I think just try to. I think we just if we need to go top again, I think we just do the mirror tab, right? Like make the main bridge close because we are fucked up 2 rounds on main bridge. Play with Tachanka, play with rotation, probably buffering because Grim is banned right now. For basement, I think they have like absolutely no clue. Maybe instead of Warden Yoga, you play Goyo to like slow the damage. Slow down more, Just don't lose your heads, like guys. The game is simple. You know what to do. Just do our strats. Don't fuck up on the ops. You guys want me to? I'm gonna play the Goyo, right? Yeah, let's go, guys. Yeah. No, we're gonna go banks, right? Yeah. Seconds to go. 5 seconds left. เมื่อกี้เสร็จของการแบนในราวที่10สวัสดีคุณมิสเตอร์พอยต์ด้วยฮะทางฝั่งของอาซี่ไม่ได้ยินแป๊บนึงนะอาซี่ไม่ได้ยิน alert อ่ะแป๊บนึง TK แบนเป็นกริมทีมซีเคทแบนเป็นอาซาฮะเล่นเป็นบังบิฟฟิ้งชั้น1โดยที่ในส่วนของยอกก้าหยิบเป็นสโมกยูโปยังคงเล่นเป็นวามาและกูบี้ยังคงเล่นเป็นในส่วนของมิล่าเพราะว่าเขาไม่ได้แบนเนาะเลือกที่จะเป็นอาซามิแทนแล้วก็ส่วนของชาร์กเล่นเป็นทูบาเหลาแล้วก็อาร์ค10เป็นโซลิดนะที่เป็นกุญแจไม่ใช่ที่เป็นของเหลวก็ไม่ใช่คนละอย่างกันนะทุกคนคนละโซลิดนะแล้วก็ในส่วนของทางฝั่งของทีมซีเคทนะรอบนี้หยิบตัวเจาะมายังคงเป็นตัวเจาะยังคงเป็นเอชเหมือนเดิมแล้วเฟกซี่หยิบบริดมาตามมาด้วยออสการ์ให้เล่นเป็นแทชเชอร์แล้วก็โนอาหยิบในส่วนของแล้วปาสโมกอย่างนี้ปิดบางอย่างนี้ไม่มีวาเดนนะไม่มีวาเดนแต่มีโซลิดนะแล้ว Impact ไปแล้วโดนแล้วแพนสำเร็จแต่ C4 จากยูโปเก็บเฟกซี่ได้นะแล้วเกมไวอะกูวอดเลยอะกูวอดแล้วแพนแบบงงๆแพนเสร็จแหละแล้วเป็นช้าตัดโนอาไปได้ทำไมดรอปมาแล้วเป็นวิดีโอเก็บยูโปรให้ได้ต่อแล้วสวย C4 ไปไม่โดนแต่เป็นมอลคีเก็บอาร์ตได้เหลือ2-3อะแล้ววีดิวแล้วกูบี้กูบี้เก็บดับเบิลคิวเหลือออสการ์คนเดียวแล้วยิงอย่างนี้โอ้โหมุมสวยอะแล้วตีเสมอขึ้นเป็น5-5แล้วทางฝั่งของทีมซีเคทนะกลายเป็นว่าไทม์เอาท์เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนเกมทางฝั่งของ GK นะตีเสมอขึ้นเป็น5-5โทษนะอาซีไม่ได้เป็นกลางอาซีเป็นตอนนี้เป็นกลางไอ้นี่แน่นอนว่าคนภาคเขาก็เชียร์ทีม GK เขาไม่ได้เชียร์ GK นะแต่แค่แบบแม่งลุ้นอาซีเป็นนัวไม่เอ้ยแม่งเลยเข้าไปแล้วสโมกยิงสโมกแล้วก็แผ่นเสร็จแล้วแม่งก็แบบว่ามุมฟรีอีสปอร์ต 10 seconds to go. Deploying ADS. 5 seconds remaining. Attacker's objective is to locate a bomb and defuse it. Getting full gun set up.
ไปกันต่อในราวที่11ครับดูกันว่าในระหว่าง2ทีมนี้ใครจะขึ้นแมตช์พอยต์ก่อนกันระหว่าง GK กับทีม Secret โดยที่รอบนี้ GK เล่นในส่วนของ B Lab V Support แล้วทางฝั่งของ V Dew ก็เล่นเป็น Ace ยังคงเล่นเป็น Ace เหมือนเดิมแล้วก็เจาะหน้า Warehouse ใช้มาเจาะหน้า Warehouse เป็น1 อันในส่วนของทางฝั่งของยอกก้ารอบนี้มีไฟ2แบบนะเป็นถังไฟโกโยกับไฟทาชังก้านะมีในส่วนของเฟลเลียแล้วก็มีเอล่ามียูโปรที่เล่นเป็นในส่วนของเยเกอร์AD Trapper นะแล้วกรูบี้โซนด้านแบร์เฮาส์แล้วพยายามที่จะปาแฟกแกเน็ตไล่แต่ว่าเขาเรียกว่าไงนะโดน ADS ไอ้นี่เลยค่ะแล้วเป็นยูโปรตัดโนอาไปได้ก่อน1คิวแล้วเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้แน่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 โยกเลยล้มอะล้มแล้วเฟกซี่ปิดให้เอวหวานฮะโยกแล้วเมาคีเดินไหลมาเมาคีอะตัดยิงยูโปเจ็บหนักแต่ตัวเองก็เจ็บเหมือนกันนะแล้วพยายามที่จะไฟไล่ต่อแล้วเดินไหลเข้ามาทางฝั่งของฟ็อกซิมเฟกซี่แล้วเป็นวีดิวจัดยูโปแต่ว่าอาร์คนะลูกไฟใส่แล้วชาร์กกับยอกก้าตัดออสการ์กับเมาคีได้เหลือแค่เฟกซี่คนเดียวเหลือแล้วเฟกซี่ตัดยอกก้าได้แล้วเหลือแค่ชาร์กคนเดียวแล้วมันนัวกันสนุกสุดๆเลยได้ยินเสียงนั้นอ่ะวิ่งเหรอแน่เฮ้ยเราเล่นกับเวลาอย่างนี้เหรอ1 นาทีมันมีกล้องบุลเลตพูฟเวลาเหลือ50 วิสุดท้ายอะโอ้ยหนังอินเดียเขาจะหนังอินเดียมาถึงไหนวะพี่ขอเถอะพี่ขอเถอะถ้าเล่นเวลาอย่างนี้ผมไม่ชอบนะเอามีถังเมื่อกี้ถังดับเพลิงล่อเสียจังหวะในส่วนของทางฝั่งของเฟกซี่กลายเป็นว่าแมตช์พอยต์นั้นเป็นของทางฝั่งของ GK ขึ้นนำไปก่อนเป็น6-5ไงหนังอินเดียปะหนังอินเดียไปกันต่อค่ะแมตช์พอยต์นั้นเป็นของทางฝั่งของ GK 6-5โดยที่ใส่ให้เล่นเป็นในส่วนของชั้น2มาสเตอร์ออฟฟิศอาเซ็กรูมตอนนี้ยอกก้าสลับตำแหน่งไงไปหยิบเป็นทาชังก้าแทนยูโปรเล่นเป็นโกโยรูบี้ยังคงหยิบเป็นมิล่าตามมาด้วยชาร์ให้เล่นเป็นเซนทรีแล้วก็ชาร์หยิบในส่วนของสโมกเขียกล่องอะหนูอาเล่นเป็นหญิงวิดีโอหยิบเป็นเดมอสเมาคีฟอเรสเก็บบัฟไวหน้าเมนสเตร์เซ็กซี่ได้เป็นแบ็คเบสเหมือนเดิมแล้วพยายามที่จะออสการ์เล่นตัวจอบสลับกับวีดิวนะตอนแรกวีดิวมันเล่นเป็นไอ้นี่ตอนนี้ไปเล่นเป็นเดมอสแทนนะรอดูมีตัวพีกไว้ไหนเดินไหลมาทางฝั่งของ Operational ในส่วนของทางฝั่งของ Flexi อ่ะเมื่อกี้แฟกแกนเน็ตเคลียร์ของไปก่อนนะ
แล้วเดนมาร์กแท็กส่วนของอาร์ส่วนทางฝั่งของวิดีโอแล้วแฟดอย่างนี้แล้วเดินไหลขึ้นเมนสแตร์ส่วนของทางฝั่งของโนอาเอาแล้วยิงกล้อง1ทีแล้วไหลควบคู่มากับเฟกซี่แต่ว่าชาร์กรอหลอยหลังหรือเปล่าไม่มีใครดูหลังให้เนาะหลังแตกเนาะนี่ตรงฝั่งโมคีเล่นทางฝั่งบาร์รูมอะแฟกการเน็ตไล่หลังโต๊ะออฟฟิศเดินไล่มาเข้าแล้วก็เดดมาร์กแทร็กอุ้ยเป็นชาตัดวิดีโอไปก่อนนะแปลว่าตัวกี่ไล่มีกี่ไล่เดี๋ยวเอาแล้วพยายามที่สโมกเบรกหลังแตกอะแต่โนอาตัดกูบี้ได้แล้วโมคิตัดอาร์คได้ต่อเหลือ3-3แล้ว45วิสุดท้ายแล้วเป็นยอกก้าตัดโนอาแต่ออสการ์เห็ดยอกก้าได้เลย2-2เดินไหลมาอย่างนี้เดินแล้วแพนอย่างนี้ไม่สนนะแฟดไล่ต่อแล้วอยู่หน้าอาซิกแล้วเป็นในส่วนของชาร์กตัดออสการ์แต่เมาคีบอกกูไม่สนกูจะแพนอุ้ยแล้วยิงอย่างนี้อุ้ยเมาคีขอโอเวอร์ไทม์เมาคีอุ้ยแล้วกลายเป็นว่า GK ชนะในแมปนี้ไปอะ1-0แมปโอ้เกือบอะไม่เป็นไรแบบแรกไม่ใช่แมปที่เราเลือกอะแมปฝั่งนั้นเลือกไม่เป็นไรไปเล่นแมป2กันทุกคนในแฮเวนแลบถูกIt went absolutely crazy. Yeah. It's great to see him play at that level right now. Yeah, I mean, I know you're going to break down some Telestrator. Let's just jump into it. We got some stuff to show, but let's get into it because I know you were talking about GK Esports and how well they played. Yeah, so we mentioned that playstyle, right, about the lurking around, and that's starting in the round 3. I have a great example to show you guys, and we're going to start with paying attention here to the position of Secret. 3 players are upstairs. The bomb site here is on the ground floor, and most importantly, pay attention to the position of Grubby, who can go and maybe try to play aggressive here, and Upor. The two of them
them, they could choose to make that 2v3 a gunfight, and instead they're going to choose something way more interesting. Pay attention to what Grubby is doing. He's dropping downstairs, and he's leaving Yupper alone all the way on the first floor here, and Yupper is making noise. He's shooting towards that first doorway, he's sending a call towards the smoke, and these guys, they're panicking a little bit. They're worried about Yupper. They don't know how many players are facing them, so one is watching the rotate, the other one is watching the door, and we pay attention here, Iconic, we don't see any Vert on that side, and that's going to be an opportunity on the side of Grubby, who's lurking downstairs. Mugli joined his teammates, and here they're going to have to make a decision. During this time, Grubby is planting the diffuser. They're completely clueless, and here, with only 18 seconds left, they can make a decision. Do we go for a fight on the guy above, or do we drop out? And they chose to drop toward the side. They thought it was clear. They thought it was safe. But during this time, Grubby was planting safely behind the pillar. He had found the gap that we mentioned before, and so they jump into a trap. Grubby gets the 2 free kills here, and after that, he switches on the bearing and finally gets one of the easiest triple kills of his career and a nice save from a 2v3. We've mentioned before that they're so good at opportunity seeking. So good at finding those gaps. Most importantly, we thought it was going to be good in the early round. Also so good in the late round. Yeah, you said that Mowgli also played pretty well in that one. Iconic, what was Mowgli's strength here on the side of Secret? Obviously one of the remaining members trying to go and defend this title, but unable to do it in map 1. I feel like his real strength is just staying with the flow. You see him just getting insane multi-kills, always being able to snap around back and forth. There was almost an insane clutch in the 2v1 with the Monty Damos in that first round. I feel like if he would have won that, it would have given him some huge momentum in that map. But obviously the last Frenchman standing, just one of the best players on his team, really showing up when they need him most. The last Frenchman standing. I mean, Alphama, is that just ignoring the fact that you're here? I guess you are sitting, so maybe that's why. That's why. I guess the last one, Aczyy, and the last one with families, friends, fans in the crowd. I mean, he already had that French aura boost at Six Invitational 6 months ago in Paris. It's showing already in this game. So now we've got this kind of turnaround potential where, you know, they don't take the first map, but that doesn't mean it's over. What needs to happen here as we go into our second map of this series for them to start making a comeback? I think we need to see a step up from the overall team. I think a couple of players are lagging behind on the side of Secret. It's really in the details. I think we've mentioned it before. It's very clear the way that GK is going to play. Yeah. Yes, it's annoying. Yes, they're always going to poke around. And yes, you know that you never should left your guard behind you. But maybe playing a little bit tighter to each other in defense especially. Put as much utility as you can in front of them. Because if you force GK to try and problem solve that utility, they can be split around the map. They need 2-3 players to problem solve. I don't know. Wall denial, for example. Or trying to burn some OMI or Jaeger gadgets, right? Yeah. Try to force utility in a way that they have to be close to each other. Because GK right now, they're playing way too spread, and you could punish them that way. What do you think, Iconic? Like you said, the team, I feel like you kind of saw a little bit of the nerves coming out that first map. Yeah. Players being a little bit slow. Of course, the more notable players on that team, the more experienced players coming out. But you really need the whole team making sure you're reacting together because GK, like Alphama said, they're going to test those gaps. So if one person's not reacting, you're going to be losing these rounds really closely. And you see how tight of a series it is. It makes the difference 1 kill between the other. And I feel like they got out to that slow start on the defensive side, not putting enough aggression and pressure onto GK. Yeah. It just made them really comfortable there. So I feel like look on the defense side to really get in their face, make them aggressive, start making the rounds more dirty here. You know, I'll have a question about that in a second because as someone enjoying watching some CG sports, it's great to see the differences between attack, between defense, who sets the tone, who sets the pace. I know it's matchup dependent, but I'm curious as to who's got to do it heading into our second map of the day. But the question is, can they do it? Team Secret come into this tournament in France trying to lift the title yet again, but there have been doubters, there have been questions. Some of those will be answered hopefully shortly here on the stage. Of course, I want to win, but you need to be realistic as well, you know. I'm just going to take match 1 by 1 and do my best. What were my thoughts on Team Secret pre-event? I mean, that they were going to be the first ones to be knocked out. Didn't have much of a leg to stand on. I mean, that entire roster got gutted after the 6th Invitational. If we did, I think it would be hilarious. I think being able to obviously lift the trophy would mean a lot. But if we were able to, you know, compete against all these teams that are qualified and supposed to be here,
and then we as title defenders come in and actually just swoop it up. That would be pretty funny. Position, he's got the better weaponry, pre-fires the angle. Team Secret 7-0ing all gamers. After the first game against like the Chinese team, we started very bad, and I had like kind of a political speech like to motivate the team. He motivated everyone to play more aggressive and play faster. And once we got into the second map, we were able to understand the game better and read against them, and then it became easier. I just said, guys, we are playing one of the best competition in the world. We shouldn't be there. So just play, guys. Just have fun. Show you guys are good in streams. Just show it. Show it to everyone, and we did it really good. And since this moment, we just like roll over everything, and it was perfect. Like before the match, I was saying, guys, if we win, it's gonna be so funny. Because for me, like if Falcon lose this match, it's like a professional mistake, like it's impossible to be like one of the favorites of the competition and you lose like against the bottom of the EML who shouldn't be there at all. League effect, shotty in hand, waiting for the close range engagement. When we started the game against Falcons, I just saw that, we could maybe win. We could maybe go to playoff. We were down 4-2, but then once that attack split came, I remember saying in the halftime, so 2 minutes, I said, guys, if we get 2 rounds, we'll be able to bring like the momentum back on our side and be able to shift the game. I think as well as when you see 5-5, I think as a team like Falcons, you're probably thinking, how are we in this situation against a team like Secret? I think there was something for Mowgli and Noah to just really prove, and you could see it in their gameplay. You could see it in the performance that they wanted that win. They wanted to prove to Joom that he made the mistake of leaving them, that they should have stuck together. Secret are here to dial back time and will return to the playoffs. Beating them 2-0, we have something, it can't be luck, Yeah, I'm full confident. I think it's gonna be crazy. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing. ของอาร์ตี้นะคะจะมีดรอปใน2ส่วนด้วยกันนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของดรอปของ Esports นะวันนี้ Day 8เนาะจะมี Esports Pack 3 ซองครบ3 ชั่วโมงแล้วก็ครบ4 ชั่วโมงจะได้ในส่วนของ Headgear ของ Catcher นะฮะของ EWC 2026 แล้วก็สำหรับใครที่มาดูที่ Special Event เนาะมันเป็นของการแข่งขัน EWC มันจะมีแบตช์ในส่วนของการรับชม1 ชั่วโมงจะได้ในส่วนของเป็นบรอนซ์2 ชั่วโมงเป็นซิลเวอร์3 ชั่วโมงเป็นโกลด์6 ชั่วโมงเป็นแพลตินัมแล้วก็2 ชั่วโมงเป็นไดมอนด์นะแล้วก็หรือถ้าใครที่ซับสไครต์หรือว่ากิฟต์ซับช่องอาร์ซี่ตอนที่อาร์ซี่กำลังสตรีมที่เป็นแบบ Special Event อยู่นะเกี่ยวกับ EWC ก็จะได้ในส่วนของแบตช์ในส่วนของ Ultra Violet นะโดยกิจกรรมนี้จะถึงตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่24ใช่แต่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับว่าอันนี้เอาซิไม่รู้ว่าเอาซิ Well, one more map and we could be seeing a guaranteed new EWC champion here at Rainbow Six Siege. France, known for upsets, and the last French player standing in the tournament, Mowgli, hoping to get his crowd behind him. You see the Secret fans in their seats ready to go, but GK, that man Grubby, have a plan, and they want to execute it as well. We talked about so many of these stories, gentlemen, but I kind of want to talk about strategy, the tempo. You said defense, and on the side of Secret, not really setting, I'll use the word tempo, you guys can use whatever word fits better, but allowing GK to play their game. If you're Secret now and going to this next map, I think it's Nighthaven Labs, right? Yep. What do you do? What do you do to kind of get things towards your preference style of play? How do you approach it? So it's obviously with the nature of the map. Labs, you have to be contesting the wall. So the IT wall is going to be a big staple, making sure you can really make the attack have to work to get that wall open. And that's going to depend on the bands you throw at them. Also, too, on the E-box side, it's a major position on the top floor, making sure you can have your C4 over the top, making sure you can deal with the person below. Just making them extremely uncomfortable because you see they're going to go for these set plays where they can put the util in and put the guns in. You're going to have to try to break that before it actually happens. But if the util, if you allow that displacement to come through from below, you're going to be on the back foot the whole round on the defensive side and allowing the attack to just kind of get into the comfortable plays where they're going to be these more advantageous fights they can take. So on the defensive side, you really have to make them work in the early rounds so you can kind of
have some early aggression fakes, and then you can just throw them off here. So you have to be disruptive. Try to stop out what these attackers are doing, because if they get to execute their set plays, they're going to be very hard to remove, very hard to stall later on. Exactly. Okay, well, let's see if they can take it. Big some bans coming up as well here for Secret. The crowd already getting excited. GK as well. ของการแบนในราวที่1 Actually like the fact back here. ดูกันทุกคนเฟลการแบนที่1ทางฝั่งของ GK แบนเป็นมอนตี้กับกริมตามด้วยทางฝั่งของทีมซีเคร็ตแบนเป็นคายิดแบนดิตนะโดยแล้วนึงซีเปิดนี่มาดื้อไปกันต่อในราวที่1ฮะแมปนี้แบบเราดูกันว่าแมปนี้ทางฝั่งของทีมซีเคร็ตจะตีขึ้นมาเป็น1-1ได้หรือไม่หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของ GK ชนะไป2-0แมปนะฮะโดยที่ไซต์ที่เล่นเป็นCommand Server นะฮะชั้น2ยอกก้าหยิบเป็นเอล่ายูโปหยิบเป็นในส่วนของวาเดนและกูปี้เล่นเป็นอาซามิถ้าฝั่งของชาร์กหยิบเป็นในส่วนของอนุนิตามมาด้วยอาร์คที่เล่นเป็นในส่วนของชอนนะและเอ็กโซโทมิกชาร์จเจาะหน้าคอนเน็กไปก่อนในส่วนของทางฝั่งของทีมซีเคร็ตนะออสการ์หยิบเทอร์ไมท์มานะแล้วเจาะหน้าไอทีต่อตามมาติดๆนะโดยที่ในฝั่งของวิดีโอเล่นเป็นเดนมอสตามมาด้วยมัลคีที่เล่นตัวกำลังอย่างนอร์แมทแล้วโนอาหยิบเป็นเอทางฝั่งของเฟกซี่เล่นเป็นในส่วนของแบ็คเบียร์นะแล้วทางฝั่งของเฟกซี่ไหลมาทางฝั่งมิทติ้งรูมแต่เดินถอยกลับไปก่อนมีบัฟวายอยู่ทางมิทติ้งฮอลเวย์นะแล้วได้แฟกแกนเนตเคลียร์ในฝั่งของเอ็กทิกนะอันนี้ระวังแฟดไปแล้วแฟดไปโดนใครแล้วซีโฟไปเก็บแล้วเป็นเมาคีรับกรรมแทนนะเมาคีรับกรรมแทนเดินมาอย่างนี้แล้วเป็นยูโปตัด2แต่พยายามที่จะเทรดแต่ว่าเป็นยอกก้าเทรดเฟกซี่คืนแล้วหาย3ครับเวลาไม่ถึง1นาที30วินาทีแล้วเก็บชาร์กเก็บ4แล้วเหลือวีดิวคนเดียว1-5ฮะกลายเป็นว่าโมเมนตัมเปลี่ยนดูทรงแล้ว1-0ไปก่อนเลยคลาสสิกดิวจุดโบรเดลเพย์เดินไหลขึ้นมาทางฝั่งของซีซีสแตร์แต่มีเอาปลาแฟกกันอย่างนี้ไล่อาร์กอะแกดีพอยเบิลชิลไปก่อนแต่โอ้ยเยอะเนี่ยมีเลเซอร์ขวามือหลังปูนมี1อุ้ยแล้วแท็บหัววิดีโอตัดชักไปก่อนแล้วเก็บ2ไหมแล้วเก็บ2ต่อไหมเดินไล่อย่างนี้แล้วเป็นอาร์คปิดให้แล้วขึ้นนำไปก่อน1-0งั้นส่วนของทางฝั่งของ GK แฟนคลับทีมซีเคร็ตบอก
Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it. ไปกันต่อในราวที่2อ่ะปีแทงเอฟเซมบี้ราวที่2ยอกก้าหยิบเป็นสโมกยูโฟเป็นมิวกรูฟี่หยิบเป็นในส่วนของแคสเซิลชาร์กเล่นในส่วนของโซลิดตามมาด้วยอาร์คที่เล่นเป็นในส่วนของเขาของทีมซีเครตเอาตัวล่าโลมมา3ตัวทุกคนก็แค่มีเดมอสโซลิดสเนกมีโนอาให้เล่นเป็นแลมแล้วก็เฟกซี่หยิบเป็นในส่วนของโซเฟียมีซีโฟ2ลูกด้วยกันในส่วนของทางฝั่งของยูโปรกับอาร์คเหมือนชั้น2ไม่มีใครเล่นนะเล่นแต่ชั้น1กับใต้ดินแล้วเป็นอาร์คตัดเมาคีไปได้ก่อนเนี่ยแท็กซี่ไล่มาเคลียร์บาริเคดแคสเซิลแล้วแชร์กอโดนไฟอีกต่างหากเจ็บหนักในส่วนของทางฝั่งของไอ้นี่แล้วแชร์กอไล่ในส่วนของชาร์กต่อแล้วชาร์กน่าจะวางโทรศัพท์มาดูทรงแล้วโดนมิวแจมติดมิวแจมเดินไหลมาทางฝั่งของแวร์เฮาส์ส่วนทางฝั่งของออสการ์เดินเคลียร์กล้องก่อนเวลาเหลือมา1 นาที 30 วินาทีฮะแชร์กอไล่นะชักเล่นคาเฟ่เทเรียวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้มีสโมกท็อกซินแล้วเป็นวิดีโอวิดีโอดรอปมาตัดกูบี้ฮะแล้วชักเดินไหลอย่างนี้เดินอย่างนี้มีมิวแจมวิ่งหนีว่ะไปละเสียงเกินไปไม่ได้ละแล้วเป็นโนอาตัดยอกก้าได้เดินไหลมาไหมแล้วแชร์กอไล่ต่อนะแล้วยังวางอยู่ช้าบอกว่าไม่สนจะวางในปัญหาเปล่าโนอาเก็บดับเบิลคิวเอาไว้นี้โนอาเริ่มลั่นแล้วเวลาเดิน35 วิสุดท้ายฮะตอนนี้ในส่วนของทางฝั่งของชาร์กเล่นชั้น2นะแล้วเป็นโนอาเก็บ3ตัดในส่วนของชาร์กได้ต่อแล้วดวีดิวปิดงานขึ้นมาตีเสมอเป็น1-1นะทางฝั่งของทีมซีเครตเอ้ยเรียกโนอาเชียร์มือเชียร์โนอากันโนอา5 seconds remaining. ไปกันต่อในราวที่3นะ JK Storage ให้ขอดูก่อนเอล่าสมูกอาซามิเฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันเห็นใครมันไอ้นี่วะแต่พี่ติดชิปคอนเนคเตอร์ในส่วนของทางฝั่งของชาร์กชั้น2เล่นกันอยู่3คนนะมียูโปรกูบี้แล้วก็ชาร์กหน้าไอทีเจาะเรียบร้อยแล้วโนอาเล่นเป็นเทอร์ไมท์พยายามที่จะแฟกกันในเคลียร์ชิปคอนเนคเตอร์ทางฝั่งของเฟร็กซี่เ
ยายามที่จะเดินไหลแต่ว่าเหมือนจะติดรูบี้ที่เล่นทางฝั่งของคอมมานด์เซนเตอร์แล้วเมื่อกี้โดนกัมมอสไมล์ไปแล้วเดินไหลมาเอาแล้วเป็นโนอาฮะตัดรูบี้ให้ได้แต่ว่าชาร์คเทรดเมาคีคืน4-4อะแล้วเป็นโนอาเก็บ2อีกแล้ววีดิวโดนทิปคอนเนคเตอร์ไปแล้วเหมือนจะรู้อ้าวแล้วอาร์เก็บโนอาwhat the fuck ไม่เอาตัวหน้าแต่เอาตัวหลังฮะเฮ้ยแล้วยิงสแปมโดนออสการ์เฉย3-3แค่เวลาเหลือมา1 นาที12 วิแล้วเป็นอาร์เก็บ2เฟกซี่พยายามที่จะมาทางฝั่งไหลมาทางฝั่งคาร์โก้เคลียร์กล้องก่อนนะเก็บ CCTV เหลือวิดีโอกับเฟกซี่วิดีโออยู่แวร์เฮาส์ชั้น2แล้วเป็นยูโปเก็บวิดีโอแล้วเหลือแค่เฟกซี่คนเดียวอะปากกามอสไมล์แล้วโดนไปในส่วนของทางฝั่งของเฟกซี่แล้วกลายเป็นว่าขึ้นนำไปก่อน2-1ครับในส่วนของทางฝั่งของ GK ขออนุญาตสักครู่หนึ่งAttacker's objective is to defuse a bomb. Setting up sequential breach. Activating drone. Swapping mags. ไปกันต่อฮะในราวที่4เป็นของการแบ่งให้2ราวที่4ในส่วนของทางฝั่งของTK ที่จะเป็น Solid Snake ตามมาด้วยทีม Secret ที่เป็นมีร่านะแล้วส่วนในฝั่งของ TK เซิร์ฟเวอร์คอมมานด์เซ็นเตอร์ชั้น2ยกให้หยิบเอล่ายูฟูวาเดนกูฟี่กูฟี่หยิบเป็นอาซาชาร์กเล่นเป็นในส่วนของอารุณีตามมาด้วยอาร์คที่เล่นเป็นโซดิดแล้วหญิงเชนดาร่าแฟดมาแล้วเป็นมัลคีตัดชาร์กไปได้ก่อน1คิวแล้วเราเหลือมาเนื้อที่35 วินาทีวีดิวเป็นอะไรวีดิวเล่นเป็นในส่วนของล็อกเกบิกแล้วเดินไหลเข้ามาท็อปแวร์เฮาส์แล้วพยายามที่จะไฟกันแต่ว่าเป็นกูบี้ตัดเซ็กซี่และดิฟฟิวเซอร์ตัดยอก้าตัดโนอาได้แต่วีดิวเทรดอาร์คคืนเหลือ3-3แล้วเมื่อกี้เป็นออสการ์ที่ตัดยอก้าได้ต่ออะแต่ดิฟฟิวเซอร์ตัดอยู่ท็อปแวร์เฮาส์นะแล้วเดินมาเหมือนเหม่อนิดวีดิวเหม่อนิดแล้วเป็นกูบี้ตัดวีดิวได้แล้วเหลือแค่กูบี้คนเดียวแล้วมาคีเทนยูโปรให้ต่อแล้วแอร์แจ็บอย่างนี้แล้วฟรีไฟเป็นเก็บเป็นทริปเปิลคิววะเหลือแค่เมาคีคนเดียว1-1อะแค่กูบี้มึงลั่นจัดเลยน่ะทิ้งนี่แตกกันเลยแล้วกลายเป็นกูบี้เก็บควอดาคิวอะขึ้นไปก่อน3-1อะในส่วนของทางฝั่งของ GK พี่วิ่งอย่างนี้พี่ก็ตายเลยครับพี่
เทไม่เป็นไรอะ Just need ทำเอา to ฮะ use this time ทำเอา so เลย you ลา guys สี่ can mental reset, take a deep breath, and we can keep หายใจ talking เข้า a ลึ little ก bit รี about เซ็ต the นะ next rounds. For basement right there, if you guys want to do a fast play onto this guy in kitchen to isolate him, I think we might have a path to go deep into soda and just push deep into side just to make it a little bit simpler, you know, because we are losing ourselves a little bit into this mid round over there, despite they already being very good. So I wanted to simplify this stuff a little bit, you know. Yeah. Guys, even bait, maybe that's something for side to make people move or whatever, but the main play you guys can do there. Just isolate 3 guys onto kitchen over there to get that guy, and then we develop the round onto the stairs, you know. Yeah, guys, we're not losing these rounds based off what they're doing, guys. We're losing these rounds off of just not playing together, guys. We're playing together and we're gonna be good. We're doing so good. Come on. We need to keep the communication. แปะ 10 seconds to insertion. Changing map. ไม่หยุดเชกอะเสียงมันได้ยินยันนี่เลยเอาเราพยายามที่จะรันเอาเมื่อกี้อาร์คแต่ว่าโดนออสการ์ตัดไปออสการ์เจ็บหนักแล้ววิดีโอแชร์ก็ใส่ในส่วนของยูโปรแล้วดูยูโปรน่าจะไม่ได้วางแล้วเฟกซี่ไหลมาฝั่งหน้าโนเทคควบคู่กับทางฝั่งของโนอาที่เล่นเป็นเดมอสแล้วเดินไหลต่อไปหรือไม่แล้วเป็นกูบี้ตัดวีดิโอได้เทรด1-1แล้วเอาหลังผักแล้วน่ะแฟกแกนเนตไล่เมื่อกี้เมาคีเอายอกก้าโดนอะไรแล้วเฟกซี่แผ่นโนสนโนแคร์แล้วเป็นในส่วนของออสการ์กับกูบี้แล้วยูโปเทรดออสการ์คืนเหลือ3-3แต่เป็นยูโปได้เก็บ2แล้วเมาคีตัดชาร์กได้เหลือ2-2ตอนนี้แต่แพนสำเร็จในส่วนของทางฝั่งของทีมซีเครตเมาคีกลับไปลงไปเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าโนอาอยู่พื้นที่นาโนเทคดรอปมาทางฝั่งอนิมัสในส่วนของยอกก้าแล้วเดินไหลมาแล้วเป็นโนอาเก็บให้ได้แล้วดรอปมาอีกคนนึงเป็นในส่วนของทางฝั่งของยูโปรแต่เป็นเมาคีปิดให้แล้วตีขึ้นมาเป็น2-3และทางฝั่งของทีมซีเครตยิ้มพี่เขาเชียร์กันแบบว่าดูเชียร์ไม่มันเลยเชียร์เหมือนแบบว่าเชียร์แบบเหนื่อยneed to help us need to help you get some kills good boy I am
some serious drywall work coming up. It's about to get hot! Changing mags! Action time! ราวที่6พี่เอสโซทมิกชาร์จเจาะหน้าจอไอทีไปแล้วนะแล้วหนูวิดีโอห้อยวะห้อยหัวเมาคีในนี้ต่อนาโนทิกพยายามที่จะแฟดไล่อะเอาจะเป็นยอกก้าตัดเฟกตี้ไปได้ก่อนเฟกตี้บอกว่ากูรับจบอีกแล้วมีสมองท็อกซินเบรกอีก2 ลูกแล้วเป็นกูบี้ตัดออสการ์ได้ต่อระยอกก้าเก็บ2อ่ะเหลือ5ไม่เหลือแล้วละ4 ต่อ 1แล้วเหลือแค่โนอาคนเดียวตอนนี้โนอาไหลมาแล้วโดนแฟดไปโดนชาดาล่าไปแล้วดูทรงว่าโนอาจะเก็บได้ไหมแต่1-5-1-4แต่กูบี้อยู่ไหนกูบี้อยู่คาโก้อะเวลาเหลือนาที8 วินาทีดูทรงเห็นภาพ4 ต่อ 2เหมือนเดิมเฮ้ยเพื่อนมันปิงตรงนั้นลงอายิงนะครับทุกคนเวลาเหลือ38 วิสุดท้ายกลับไปเล่นในไซด์หมดแล้วหนักหน้าคาโก้แล้วเป็นอาร์คปิดให้อะแล้วขึ้นไปก่อน4 ต่อ 2ในครึ่งแรกสำหรับทางฝั่งของ GK แต่จริง GK นี่แม่งแบบไอ้นี่มากเลยนะทำเอาอีกรอบเหรอไม่อะอ๋อมันคืออันนี้ครึ่งหนึ่งEach 6-7 Yeah, I mean you already know the setups like for top floor default strat with Azami and Fenrir. Yeah, only one thing for top floor actually that like Oscar might go for the clash hiding, so just make sure that you check if he's like watching the comms, you know, like the default trigger for like the guy hiding the op. For basement, they literally like I think they kind of playing like our strat, but they more rely on the like kitchen side. They are extending like a full map, like kitchen, storage, Mowgli like playing always Warden, aggressive and storage, Fork with drills with Torn, Noah always likes to flank from the kitchen to main lobby, so make sure you know about that. And I think Flexi like he's always like with the mute above, like with the mute jammers he have. How slow they were in the mid round of August. Yeah, we can. Playing super safe, everything. I'm just gonna try to get raptors. We just play on them. Make sure that we guys I'm gonna start an IT with the C4. Okay, we're banning Ace and Thatcher. I need one of you guys to hold verts into storage. Okay, for the Sophia below. That hurt. Somebody, the pillar guy. They just need to hold the verts into storage. Okay. Yeah. Yeah. We got this shit, okay, guys? Two rounds, we're back in the game, and we're gonna fucking win this shit. Come on. Yeah, let's go. Remember, like, if you feel like the focus is on you, Oscar, on site over there for storage, for example, just communicate so we can try to either retake garage or retake rafters. Like, I don't care. I just want us.ไปกันต่อครับในครึ่งหลัง4 ต่อ 2อะตอนนี้ GK ภาพจำเหมือนเดิมเลยนะ4 ต่อ 2
เศษของการแบนในราวที่7นะทางฝั่งของ GK แบนเป็นแบนดิตไปตามด้วยทีมซีคิปที่แบนเป็นเอสแล้วก็แฟชเชอร์นะโดยที่ไซต์ที่เล่นเป็นคอมมานด์เซ็นเตอร์เซิร์ฟเวอร์ชั้น2ในส่วนของทางฝั่งของทีมซีคิปที่จะเล่นในราวที่7โดยทางฝั่งของวีดิวให้หยิบเป็นในส่วนของสโมกการ์โมเดลมัลคีที่เล่นเป็นวามาแล้วโนอาหยิบเป็นในส่วนของอาซามิทางฝั่งของเฟกซี่เล่นเป็นมิวดะทางฝั่งของออสการ์หยิบเป็นในส่วนของมิลาตามมาทางดูทรงนิ้วแจมกระจกมิล่ามีซีโฟ3 ลูกนะทางฝั่งของทีมซีเคทในส่วนทางฝั่งของ GK ฮะมียอกก้าที่เล่นเป็นมอนตี้ตามด้วยยูโปที่เล่นตัวกระไรอย่างนอร์แมทแล้วก็รูบี้เป็นส่วนของโซเฟียแล้วชาร์กเป็นในส่วนของฟอเรสอาร์คเล่นเป็นในส่วนของตัวจอยแองเกิลฮิบาแล้วเหมือนในส่วนของทางฝั่งของยอกก้าไหลเข้ามาทางแวร์เฮาส์เอ็นฟรานชั้น1ตามมาติดกับทางฝั่งของชาร์กเหมือนชาร์กน่าจะย้ายไปไอ้นี่เก็บเอาไว้เอาแล้วรูบี้ฮะลัดลายใส่เซ็กซี่ไปก่อนนะตัดไป1 ตัวก่อนยังไม่ถึง1 นาทีดูกล้องเพื่อนกับดูกล้องดูจอเพื่อนนะช้าบอกดูจอเพื่อนแบบบอกเพื่อนนี่เก็บบับไวบันไดแบคเฮาหน่อยซีโฟไป1 ลูกแต่เหมือนจะไม่โดนใครอะได้ส่งทางฝั่งของเมาทีเวลาเหลือ1 นาที50 วินาทีแบบแมกเนตไว้นะคะปิดชาร์จเฮ้ยโดนแอดแจ๊บโดนแอดแจ๊บว่าหรอเวลาผ่านไปผ่านไป1 นาที 40 วินาทีอะตอนนี้ไหลขึ้นมาทางฝั่งของท็อปแบร์เฮาส์ในส่วนของทางฝั่งของยอกก้าจะตามมาติดในส่วนของทางฝั่งของยูโปกับชาร์กนะใช้ล้อเจาะหน้าคอมมานด์เซ็นเตอร์มีดิวเล่นล้อทอเวย์เหรอเอาแล้วนอนอย่างนี้เป็นในส่วนของยอกก้าตัดออสการ์ไปได้แล้วโนอาปูนปิดแล้วเป็นวีดิโอตัดชาร์กแล้วโนอาตัดยอกก้าได้แล้วเป็นยูโปเทตโนอาต่อจากมอคี7 กูบี้ยูโปเทตมาอุ้ยมอคีได้เหลือวีดิโอกับอาร์กัน1-1ดิฟฟิวเซอร์ดรอปนะทัมมิ่งอะถ้าถือของนี้แล้วเก็บดิฟฟิวเซอร์ไปได้ในโซนทางฝั่งของอาร์แล้วพยายามที่จะวิ่งแล้วปาท็อกซินไปอุ้ยแล้วเหมือนเฮ้ยอุ้ยหลังเสาเกือบฮะเกือบที่จะเป็น3-4นะแต่ว่าจังหวะพลาดนี่ละลายบึ้มโหพลาดแบบพลาด5-2นะตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้เป็นแบบที่ทางของทีมซีเคทเลือกด้วยนะแต่ว่าในราวนี้จะขึ้นแมตช์พอยต์ได้ไหม GK เนี่ยก็จะโดนทีมซีเคทตีเสมอขึ้นมารอบนี้เล่นทางฝั่ง B Tank SMT ส่วนทางฝั่งของทีม Secret โดยที่ทางฝั่งของวีดิโอหยิบเป็นในส่วนของทรอนดราโมเดลมาซีที่เล่นเป็นในส่วนของวาเดนและโนอาในส่วนของเอล่าส่วนเซ็กซี่หยิบเป็นในส่วนของอาซามิตามโมเดลออสการ์ที่เล่นเป็นในส่วนของโกโย
Loading new magazine. Drone activated. Frag grenade out. I'm reloading. Un BO3 de Jean-Antoine, c'est le produit qui sera le plus gros, avec déjà 23 qui ne sont pas un bouclier, un bénéfice de รอบนี้เอาตัวล่าโลมหาข่าวมา3ตัวทางฝั่งของ GK ล็อกที่บีเดมอสโซลิสเน็กยอกกาเล่นเป็นแรมยูโปหยิบไปฮิบานะแล้วพยายามที่จะแชร์กอทางฝั่งของเฟกซี่กลับมาวางโทรศัพท์ก่อนนะเฟกซี่อันแน่แล้วเป็นอาร์คที่เดินไหลมาตัดทางฝั่งของเฟกซี่กับวีดิวไปได้ก่อนนะแล้วตัดมาตามมาด้วยยูโปที่ตัดเมาคีได้เอาละฮะ5-2สถานการณ์ไม่ค่อยดีเป็นออสการ์เก็บอาร์คได้ต่อแต่ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันเดินมาไหลหลังโอ้แล้วแฟดวิ่งไหลขึ้นทีซีสแตทส่งทางฝั่งของโนอาอุ้ยแล้วโดนอุ้ยแต่เป็นกูบี้ให้คมกว่าเลยแค่โนอาคนเดียวฮะแล้วดูทรงว่าโดนลุมอะโนอา1-4แฟดไปแล้วพีไฟไปแล้วเป็นในส่วนของยอกก้าปิดให้แล้วขึ้นแมตช์พอยต์ก่อนส่วนทางฝั่งของ GK 6-210 seconds left before insertion. Magnet is your lucky charm. แมตช์พอยต์เป็นของทางฝั่งของ GK 6-2นะทุกคนตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้เยอะแต่ทางฝั่งของทีม Secret นะเพราะว่าฝั่งกันแพ้2 ราวติดทั้ง2เซิร์ฟเวอร์คอมมานด์เซนเตอร์นะโดยส่วนของทางฝั่งของวีดิวยังคงเป็นสมูกตามด้วยมาคีที่เล่นเป็นวามาและโนอาหยิบเป็นอาซามินะทางฝั่งของเฟกซี่เป็นเพาตามมาด้วยออสการ์ที่เล่นเป็นมิก้าในส่วนของทางฝั่งของ GK รอบนี้โจคิบิกับเดมอสตัวหาข่าวตัวล่าโลมนะในส่วนของทางฝั่งของยูโบเล่นเป็นกริมรูบี้หยิบเป็นในส่วนของโซเฟียตามมาด้วยทางฝั่งของชาร์ที่เล่นเป็นเดมอสแล้วก็อาร์คหยิบในส่วนของฮิบานะและเป็นในส่วนของโนอาตัดรูบี้ไปได้ก่อนแล้วท็อกซินเบรกหน้าซีสแตนแล้วเป็นอาร์ที่เทรดโนอาคืนนะแล้วเดินไหลมาทางฝั่งของท็อปแวร์เฮาส์นะแล้วเดินไหลมาแต่เป็นในส่วนของชาร์เก็บวิดีโอแล้วยอกก้าเก็บออสการ์ได้ต่อแล้วเป็นยอกก้าเก็บเมาคีได้เลยแค่เฟกซี่คนเดียวครับ1-4แล้วเดดมาร์คแท็กดูทรงแล้วว่าเราเป็นเฟกซี่เก็บยูโปรได้แล้วจะเก็บต่อไหมสโมกเบรกอย่างนี้แล้วโดนยิงสแปมอย่างนี้แล้วอาร์คปิดให้ฮะแล้วกลายเป็น 2-0 ครับ GK ได้ไปต่อในรอบเซมิไฟแนลฮะ
เกมไว้อะเกมไว้2-0แมปกันในส่วนของทางฝั่งของDK กดผิดกดรับดอกลืมกดรับดอกนะทุกคน ไม่รู้ว่าคู่สองเขาจะรันเลยไหมแต่ว่าดูตรงแล้วน่าจะรันน่าจะประมาณอีก30 นาทีแต่รอให้นักแข่งเขามาสแตนบายแล้วเขาคงนักแข่งน่าจะยังแบบไม่ได้แบบไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวเนี่ยคู่สองมันจะเริ่มตอนเที่ยงคืนก็คือเป็นเฟสแข่งกับทีมลิควิดThank you very much. You join us back here on the main stage. I'm joined now by Groovy, everyone, and an incredible victory there. The Dark Horses trot their way into the semi-finals. You must be ecstatic right now. How are the team feeling after that victory? Well, I think the team feels amazing. I mean, we expected the win. We worked really hard for the win, and I think the whole team is happy. You know, like the hard work paid off again. Like we expected some crazy plays from Secret, and they did play a bit of crazy siege, but we played our style. We made it work, and we're all happy. You know, next round. Well, we saw there as well, the 3 maps on offer there, quite defensive-based maps. You chose Team Secret to play against. Did they play or perform as you expected? Did they bring anything particularly different, or was it just exactly what you thought they'd bring? I think they tried to counter us a bit, like with the certain balance of operators to a certain playstyle, but we did expect it, like that's how they're gonna play the game, and that's exactly how they played the game, you know. Maybe on later they changed a bit, they surprised us with the fast playstyle, like just rolling over certain positions on the map, but I think that's genuinely how we expected that they're gonna play that way, you know. I mean, you are one step away from the grand final, the Esports World Cup, which is incredible. Being on the main stage, obviously, a lot of the audience very much on Team Secret's corner. But for you folks, I mean, for the team, how do you deal with this when you hear the audience cheering the other team? What does it take, the mental fortitude? How do you get past it and ensure that you stay focused? Well, for me personally, I did not care at all. Like I was focused on one screen in front of me. I was focused to win the game, and that's only I was thinking. Like I heard some noises, like I knew that the top is on the other side, but genuinely I did not care at all. Like I was happy that they cheered for them because I love to be the underdog. I love to feel more pressure on myself because then I play better and better. And it paid off, you know. But besides that, I didn't really care, you know. It's like I just had one screen in front of me, played the game, made it work, and that's what it matters. Next up, the El Clasico, this FaZe and Liquid, one of those teams you'll be playing against. Any predictions, and why do you think there'll be one team that might be joining you in the semi-final later this week? Well, I think my prediction is that Liquid will beat FaZe. I would love to play Liquid, but to be fair, I would love to play both of the teams. So Liquid might beat FaZe this time, but we'll see. We'll see. But one thing's for sure, though, we must crush a key. It's time for a key crushing. We're going to invite the rest of the team. GK, come over this way, fellas. You've got to actually choose, Groovy, one of your teammates to crush the key of the opposition. You doing it? Come on, let's go this way, fellas. Let's go this way. Come this way. We're going to go and crush the key. Come and crush the key for us. As the screen separates, the smoke goes wild. Team Secret knocked out of the competition, and it's time for the tradition here, which is crushing their key, officially knocking them out of the competition. I'll let you walk forward here and start to make preparations as you watch it. As you presses the button and gets that key crushed. We've got some waves
waves. We've got some Cheerios, some bye-byes. And that's one more team out of the competition. It was 6 we started today. Now it's down to 5. At the end of the day, there will only be 4 left going into the semi-finals. Who will join them? We're going to find out very, very soon. Well done there, fellas. Congratulations again to GK as we head back over to Rain Day and the rest of the crew and prepare ourselves what is going to be an epic, unbelievable last quarter-final here today. That I think Geek Esports, specifically Iconic, mentioned they were ready for, and Grubby said they did play a little bit like that. However, they knew to play their game. They knew to be in a position to where they could control how Siege was played, and it worked in their favor. A 2-0 and very convincing win. Yeah, I called it before going in. I felt like they just looked like the better team. Yeah, looked more structured, and he really showed that. Yeah, absolutely. I think I expected a little bit more of a fight from Secret. I think the first map showed... the first map showed that they had the potential, that they still carried a little bit of the momentum that helped them take down Falcons. And I expected that if you can take down Falcons, you can also take down Geek, at least on one map. And I clearly did not see that here on the map pick of Labs. I think that the team was not in control at all. They were super slow in attack. And when came the defense, I think overall the attack from Geek was so good. The trading, the team play, absolutely amazing. My thought is, was there something specific about what worked against Falcons that just didn't work against GK? What do you think? I mean, the pressure handling. I'm not going to lie. Was it a story of Secret beating Falcons or Falcons losing to themselves? Great point. I think the story is somewhere there. I think Falcons, there is a lot of pressure on that organization, to perform well at the club championship. If I remember well, I think they won the club championship two years in a row. Right. That is a $7 million cash prize. That is huge for an organization to fund their ventures in multiple esports games, their facilities, and help perform. And so for an organization like this and a team that has so much pressure on the back of their head ever since losing SI, not being able to go on the grand final, I think that meant a lot to them. To come to EWC, they had to perform, and I think the pressure got to their head. In front of them, Secret, you heard Mugli say it in the interview, he said it's a professional mistake to lose to us. And I think that clearly that was the statement. When they came into the game, Secret had zero pressure, and today it was a different thing. They were playing an underdog, not a favorite. And that lack of pressure sometimes works in your favor, sometimes it doesn't. It felt like we did see a bit of a different team spirit. I know people in the chat as well, kind of excited to root for them, the underdog story, but they didn't give enough to have any real threat against GK Esports. I have somebody who's been watching as well. They've been here in the venue. We saw them at lunch. We saw them hanging out. You are very familiar with who they are. It's going to join our stream and talk a little bit about what they saw in this game. It's Bolo. Bonjour, gentlemen. How's it going? That was hey, whoa, Iconic. Come on, slow down, man. Don't be oh my gosh. I mean, I just got on here. Let me take care of it, okay? Sit back for a little bit. That was a game. We're not saying anything. no, I'm just kidding. I'm just kidding, going. guys. No, man. I mean, you host this thing, buddy. I mean, Bolo, I want to know what your thoughts were coming off. Obviously, Secret had a little bit of hype on them, but it was all GK today. Yeah, it really was. I'm not going to lie. My predictions, I initially had GK, but I thought about it and I molded over and I looked at Secret's playoff path and I saw him take Falcons and I just kept holding on to that. And I was like, you know what? If they could do it back then, I'm sure they could do it now. Yaga's my boy, and so I had to vote against them a little bit, but they came out on top. It was an absolute stomp, which I think it was definitely a good matchup on paper. Secret to Geek, it made sense. It seemed like it was going to be a little bit of a harder fought match. I was thinking 3 maps, but Geek came out and played, so can't complain. So you guys thought, I'm not surrounded by enough Americans. Let's add one more. We're going to bring one more. That's right. I just wish he was on the other side, so it could be actually surrounding you. I can come down there right now. You're right behind us. Yeah, I'm a little bit out of frame, but listen, I can run. We saw you at lunch, but I know you've been here in Paris for a bit. You've been to multiple EWCs as well. What's been the experience so far, and how you feel about the tournament, how it's gone? Bolo in Paris, indeed. I am loving this. I've been here, my 3rd time. Every single time is an absolute treat. And of course, Esports World Cup. Everybody from all corners of the globe, every esport, it is a blast. All for one thing of esports and who is the best. And I'm all for it, and I'm sure you guys are loving it. I'm sure especially you, Alfama.
mean, I get to be in my home country. What, 2 S-tier events in a row now? I mean, we're not gonna talk about Salt Lake City. That's for you guys. But I've been having quite a lot of fun here. And you've got to say, right, the French crowd, it's truly amazing. I got pretty good noise canceling up here. I don't know. I haven't been hearing them too much, so you're gonna have to. You haven't sold me quite yet. Just think back on when you went on that stage at SI to receive your commendation. Oh yeah, middle of COVID with probably 10 people watching and clapping. No, not that one. The one SI 26 for the commendation. That's what you said. Okay, my bad. Okay. Now you're talking. I'm starting to get you a little bit. I'm getting you a little bit. Yeah, I bet if Falcons were here, I'd be hearing them roar. That's true. Team Secret took them out though. That's the issue there. So no secret, no Falcons. Now we're going to get a new champion. Speaking of how well they went down, it's obviously on the side of GK who were responsible for that. We have an MVP we want to get your reactions to as well. It was Grubby. We talked to him earlier on. Obviously now the MVP of this series, iconic. I know this is your first time meeting Bolo as well, but you want to get his thoughts on Grubby, or what do you think about our MVP choice? Talk to me, J. Dottie. What do you think? Man, Grubby, he is really flourished on this roster, man. He is doing so good. He's putting the fingers up. He's showing them in the lobby and outside that he is the top dog. First map, it was a Mowgli Groovy show, but sadly, Mowgli could not keep that consistency up onto labs, but lo and behold, Groovy, we're talking about him in both maps. He was there to play. Cannot complain. Great drip on this clutch right here on that Azami. Yeah, and most importantly, if you want some drip in-game, don't forget to buy the Bolo bundle. Oh, man, I was getting to that. Alfama, come on. You getting a kickback, man? The that was Bolo nice. Vigil MVP. That was nice. I might take him out to a croissant and maybe a cigarette or something. I'll treat him. You took him out to the one thing he's got all the time, man. The only thing you can definitely get in Paris is a croissant. That's true. But, hey, you could have a croissant and a coffee and maybe a little ciggy, but nothing like having one with Bo, right? I'll see you later tomorrow morning, Alfama. We'll make it happen. I'll show you the best spots in Paris. Bolo, thank you so much for joining us, man. Send the best to your chat, your viewers, and everybody. We appreciate having you here in Paris. Thank you, gentlemen. And we enjoy what we're going to be cooking up here over this El Clasico coming up soon. Sir. I'm sure it'll be an exciting one on your stream. Thanks, man. Take care, guys. All right, Bolo here joining us. We've had the pleasure of some iconic faces, not just in the Siege scene, but across all of esports joining us. Content creators are one of the special signatures of EWC alongside the key crushing. We make sure to bring different voices, not just on the esports side, but the people who are of esports, but now maybe creating that bigger voice through what you could be in the creator program as well, joining and talking about content creation. There's an opportunity there, but iconic, always cool to chat with Bolo, brings a great energy. No, of course. I feel like he's been a staple of the scene. So many people look up to him. I remember being a rookie, going against him the first time when he was still on TSM, and I remember he dropped 20 the first map. I'm a rookie, so I'm like, next map he's not doing it again. Then he comes back again, drops 20 again, 40 in 2 maps, and I'm like, okay, there's respect. And showed some love after my rookie season too, but always a great human being, really just being, you need that in the scene, really to just advocate for the youth and to really have people to look up to and aspire to be. So great seeing him here. It's a beautiful thing, man. Of course, on the other side of this great victory is also a little bit of defeat. There's lessons to be learned, and standing by with Noah, who wanted to go and repeat with Team Secret. It won't be happening, but hopefully has some good insights here as to why and maybe what they can take away from this after their loss to GK. We're speaking to Noah after his elimination at the Esports World Cup. Noah, talking about the second map, you guys as map pick labs, not the best start on it. What do you think happened there? I think we took a long time to get into the game on the first map, and once we got into labs, we kind of gave them too many opportunities to get back into the rounds, those first couple rounds, and then they were able to just roll off that momentum. Yeah. You talked about the whole tournament kind of coming in as the underdogs here. Do you think knocking out Falcons was your best memory of the whole tournament, or was it something else? Oh yeah, for sure. I mean, we overdid what we expected, so I'm still really happy with our performance. And even today, I'm happy that everyone, played and tried their best, and that's all we can do. That's awesome. I saw you talking to some of the fans at the end there. They were praising you. Is there anything you want to say to them and everybody else supporting you at home? Yeah, there's been a lot of support throughout this event, so thank you guys so much. It really means a lot to me, especially when I get off from all this high and I'm able to see the social media and everything. So just thank you guys. Hopefully you keep following me, and that's it. That's awesome. And then in your eyes, who do you think is deserving of the Esports World Cup championship title this year? Remind me again, there's DZ, now Liquid FaZe, and then GK. I think I would really like to see DZ keep going and see if they could do a back-to-back. I really like those guys, but I think I would imagine FaZe might be taking this one home. Yeah. All right. Thank you for your time, Noah. All right. Thank you.
Well, that's actually a pretty nice answer as well. The wish competitor, and no longer a competitor, as he's out of this tournament, a chance to go back-to-back. Alpha, that's the big question you raised in North America. We do have 2 North Americans here. You're going to have another one replacing one as well, so you are not able to get away from North America. And if they win this championship, if they win at EWC, it's going to be, I mean, your flight home, your last day here, the dinner out, it's going to be tough, man. My flight home? Oh, man. You know what? I'm taking a train. That's right. That's right. That's the beauty. That's the only win I have. I keep forgetting. You're so dang close. This is unbelievable. Guys, thoughts after this first series? An amazing showcase. GK Esports booked their spot in the semi. I feel like it was a great series. Really proud to just see the new talent coming onto the scene, showing up on the stage. I feel like it's very hard to obviously translate that when you come into a crowd scenario with pressure on the line moving forward in the tournament. Yeah. And I feel like they really handled that really well, especially from Grubby being the IGL2, not allowing that pressure to just have an effect on his play. And he really showed up for his team when they needed him most. You look the better team, very clean. Absolutely, and I think it's on 2 things, right? Secret being on basically here on the top 8, and I think they thought it was enough. Yeah. It seemed like they were not combative enough, especially in that map 2. I felt like they kind of gave up. I'm not gonna lie. I've known some of these guys to be a bit more fighters, and I think maybe they didn't believe that they had it in them to make it to the top 4. Whereas for GK, they're fired up. They're still riding that momentum from EML, and they've been looking so good. And I'm just wondering, at what point do we stop the dark horse story? At what point are they able to beat some of the biggest teams here? The answer will be in the semifinals. Yeah, that semifinal, obviously, right? Nobody is going to think that anybody in that semi is not ready to win a championship. FaZe Clan and Liquid Alien, where our final quarterfinal of today and of our quarters, they are going to book their ticket. One of those teams will be going into the semis, one going home. It is a battle that you do not want to miss because there are so many different bonds that tie these 2 teams together, including family. All of that coming up on the El Clasico shortly in a moment. So we'll take a break, switch out our talent. Don't go anywhere. We'll be right back for our final series of the day. This is Xenox's Confessions. We did actually re-roll that. I said your name wrong. But well, I'm actually just self-sabotaging myself there. But we'll get it right over the course of the week. Don't worry about it. So these are your confessions. This is something we've done with some of the other talent already. Okay. Kind of going through it. We're just going to ask you some questions, mate. I wouldn't worry about it. That much. I'm a little bit worried. Not gonna lie. That's fine. I'm a nice guy. You just need to ask any of the other talent. I'm all right. You ever played any other games competitively before casting, and any old flexes that you're still proud of? I did play one particular title competitively, which was a game called Paladins, which is like a Overwatch clone, if you will. So it's like a makeshift Overwatch game back in 2018. I played competitively in the Oceanic region. And I ended up giving it away because of my casting career starting to take off, and quite frankly, I didn't like scrimming. So yeah, it's probably for the best. Probably for the best. Yeah, I mean, Paladins. I mean, who likes scrimming? Come on. Yeah. Do you ever used to get tilted in video games though? Like they're really tilted. Like what's the most you've ever been tilted? I mean, I get tilted all the time, to be honest. I'm a pretty competitive guy. Like, I want to win. There was one time, and I'm starting to maybe get an idea as to where this was going. I was playing a 5-stack of Siege with the other Aussie boys, and I got so tilted that they were, asking me to communicate. Yeah. And I just typed in chat, "I'm tilted." And that was it. So they got the message. They weren't getting anything else from me. So you've been casting for a while. Are there any of your old calls that still get brought up, especially from other games? I actually don't know how to answer that question, to be honest. So I have a big background to these questions. Okay, background. The background to this one is that you stole one in particular for your call in a PUBG final. Okay, so I did a PUBG final 2019. We were in Oakland for that event, and it was the second time that I'd ever worked in an arena environment, and so much better, isn't it? So much better, crowd involvement. And so back home in Australia, we have the Australian Football League, AFL. I don't know if you've heard of it, Chris. No, I haven't. No, I haven't. Okay, awesome. And this is why it's fine.
I ripped a call from a commentator from the Australian Football League that happened back in 2005 as well, mind you. Oh, that's, yeah. So by that point, okay, it's free game. It's free game. And so, yeah, I did rip a call that applied at the time pretty well to what happened in the game. And I still get ribbed for it to this day. Yeah, This was 7 years ago, by the way. That's fine. That's so long ago. In esports, that's like literally a century ago. You're fine. Thanks for making me feel old. Yeah, well, no, I'm right there with you. Don't worry. So, yeah, we'll talk about the AFL, right? I mean, how'd you go with the Lions last year? And what did you get up to on Grand Finals Day? So, in the Australian rules football, Brisbane Lions, that's the team that I support. We've actually made the grand final in the last 3 years. So to help you out and maybe those at home, it would be akin to the Super Bowl in the NFL or maybe the FA Cup in the Premier League or English football. So my team has made the grand final last 3 years. We actually lost the first year and then we won the second year and we won last year. Last year's grand final coincided with one of our APAC broadcast days for Rainbow Six Siege. And I went straight from the grand final, which was at the Melbourne Cricket Ground, straight to the studio. And I was very excited, let's just say. But we had a very good broadcast. It was a very good day. We actually had a pretty big upset. Daystar beating Elevate, and that's all I'll leave it at. Yeah, I often wonder how I would cast excited. You ever ride many of the e-scooters that you see around in Paris? I have ridden the e-bike. The e-bike. The e-bike. So 6 weeks prior to the Six Invitational in 2024, Sao Paulo, Brazil, I actually broke my arm on an e-scooter. It doesn't surprise me. It's Larry in Paris, never mind Sao Paulo. So, I mean... No, I was in Melbourne, Australia. Oh, all right. Flying to Sao Paulo in 6 weeks. So I broke my arm, straight to surgery, fixed it all up, and then I actually had to get the cast off 2 weeks earlier than they would have liked to allow me to fly. So fun little story. Ended up actually going and casting the grand final for the Six Invitational at that event. Fortunately, by the time we did the grand final, 3 weeks had passed. I'd taken off the wrist guard. Chilling. But yeah, haven't ridden an e-scooter since, but I did make the exception to ride an e-bike here at EWC. I would think an e-bike is a little safer. I haven't actually been brave enough to jump on the e-bikes yet. I can ride a bike. It feels a bit more comfortable than the e-scooter. I don't think I'll ever do the scooter again. No, the scooter does not feel as safe. What is the house situation like back at home? Do you have plenty of space? Any big purchases in the new house? I did buy a sim rig. Oh, okay. I'm into sim racing. Yep. So when I obviously got my new house, more space, and that was my first big present. I worked Rensport last year. I know that is not a cheap thing to do. All right, listen. No, I enjoyed that. That was good. It's always a bit awkward to kind of come over here and do these kind of questions, but you answered them very, very well. And no, thank you so much. You were I didn't know where this was going, to tactical be honest, with some of them. And now that I know how this has gone, let's just say I've got some getting back to do. Yeah, you've got some ammunition now. Yeah. That's going to help. Okay, well, thank you very much. Oh, Thanks. man. Oh, well. Oh, zoom it in. Zoom it in. We might just end there. Well, stay tuned on our content scheduled, I guess, relaxation time, because you're going to get confessions like that from Xenox. It was awesome to see, Chris. Thank you. We got more in the works, so don't go anywhere if you want to learn more about your favorite talent, your players in the Siege community. Welcome back to the desk. We've got a matchup for the ages, El Clasico. When you hear those two words, especially if you're a soccer football fan, you know it's going to be a great match. But we're not in Spain. We're in Paris, France, and it is two teams who hail from Brazil, who know each other so well. And I bring in, of course, iconic, but my man Laxing to talk about this. Lax, you weren't with us on the first set, but it was a great series, and now we get one that people around the world have been looking for as a marquee matchup today. Yeah, I would definitely say this is probably the most anticipated match of the day by far. I mean, these two teams, these 9 players, with the exception of Maya on that Liquid roster, have gone head-to-head at some of the biggest events, the 6 Invitationals. I mean, and especially when you look at the pride for both of these teams, they really can cement their legacy more than they had before. We've already talked about it. These teams have won the Invitational. FaZe doing it back-to-back. They've won majors where the Liquid roster was dominating all of 2023, but none of these players have won an Esports World Cup, so they can
just cement their names and etch their names even further into Siege's history's books. And as a player, I mean, there's nothing that gets you hyped up more than something like this, I would imagine, Iconic. No, I feel like, too, if anyone's going to stop FaZe, it's going to be Liquid being a few years ago. The team part of their core beating them in that final, so I feel like it's going to be just a test of both teams here. Well, the interesting part about this dynamic is that you've got two hammers on one team that's FaZe. You've got one on the side of Liquid, but in one household, you've got three. How does that work out? Well, it's because of our PS5 story of the day. Battle of the Brothers. That's right. When I was first kind of getting caught up on this scene, this story to me struck out as one of the most incredible in esports. And the fact that you've got two brothers on opposing teams going up against each other today, but also the emotion that goes with that, the pressure, the experience. It's just an amazing thing that we get to see here. Yeah, it absolutely is. And on your left side, you have Nate. On your right side, you have Handy. But it's such a cool, unique experience. I mean, for someone who has a brother like myself, to just be able to think of looking across the stage, knowing that you're playing against your sibling for a title shot. I mean, it's something that you can't even imagine. And the fact that these two have done it so many times now, that they're at the top of Siege's history books, that they're at the top of accolades in players as individuals. I mean, it's such a cool dynamic to see. And again, for both of these two to just live in these moments and be present with one another, such a cool thing to say. I mean, you really get to take your trash talk home. I mean, oh, absolutely, absolutely. You get to take some of the emotion. I mean, it's a great moment on stage, but the rivalry lives on. I mean, there's no way to separate from it, but that's kind of what makes it great, right? No, I feel like that's what you want in this rivalry too, especially Handy saying that they're really here only for the championship. And if any player is going to be putting that statement down, I trust Handy to act on it. So this is going to be an exciting one for sure. Handy, one of the players we mentioned, as well as brother Nate on the other side of things. Handy, a clutch performer here for FaZe. And FaZe, obviously, back-to-back Siege 6 invitational champions. Can they do it again here in Paris? That would be pretty record-breaking in terms of accomplishments. But KDS, Cyber, Vidaking, Handy, Solzy, who stands out for you? All five of these players. Yeah. I mean, there's not one singular player on this team that you can choose to talk more than the other. All of these players are well respected in the scene. Again, two-time world champions back-to-back. I mean, there's a reason why they've been able to do it, and it's because all five of those excel in their roles exceptionally well. And you would do a disservice if you aren't talking about all of them in the same sentence. I would say Vidaking, the captain, you know, since he came to this team, you've really seen that consistent level of IGLing and just game knowledge just really show through their play, because they always stay calm, they stay tactically engaged and making sure they have the gunplay, but they also have the right operators and the right utility to deal with these positions that you can actually deal with. So I'm looking towards him to really lead the squad. Championship marquee, no doubt about it, but the team that many think can be the ones to take them down is Team Liquid. Those are their opponents today, and we mentioned Nate, the brother, on the other side of things, trying to take one away and maybe even up those hammers. We'll have to wait a little bit for that, but obviously the idea is still there with this championship. Iconic, tell me who stands out on this Liquid Alienware roster. KZ, I mean, he's one of the best players in the games, holds multiple records for kills in all types of series slings. You saw him against M80 being a vital piece to get them through that. And obviously, too, Philippe Pox being their main IGL, just one of the best players in the game. He's been playing since Xbox all the way through to PC, and he's just a staple and one of my favorite players to see play. I love the conversation that we have here. So player focused, but Lax, you had mentioned earlier that this is really players that know each other. They could be great, but when you play and you scrim and you're in the same region and you've gone 40, 50 times against one another, it's hard to talk to analytically about it. Yeah, and that's the thing. I will drop all analysis aside. I mean, you know this, Dave. When you come into a tournament, and granted this tournament's a little less matches that these teams have played, but you love experiencing the international play. You love playing against the different regions. And I always found it hard in my career, and maybe you can attest to this, but once you come back to the very end, you get into those playoffs, semifinals, grand final, whatever be that may be, once you get to that domestic matchup, those are always the hardest because your opponent knows all your little idiosyncrasies. They know what every individual does. And it's less about being the better team and who can do this, who can do that. It's really on the IGLs, in my opinion, of who can adapt, who can shot call quicker, who's quicker to the punch to take control of a round, take control of a series. And for me, that's why I put the analysis aside, because these players have played against each other. There's not going to be enough prep in the world that they're going to surprise each other.
No, of course, I feel like exactly to your point, they're going to know. So it's almost like a shadow boxing match where you have to be able to just move with your opponent and just keep them guessing in the round because they're going to be thinking you know what they're doing. But if you keep throwing them off, throwing that curveball, you're going to get your advantage. I mean, I think about it during even the Charlotte major playing against you guys. Like, I was like, okay, we get to the semifinal, then boom, straight into Astralis, and you guys just read us every step of the way through, and we got knocked out. Where I would have much rather fought someone else on the other side. You know, in games, I actually find that the most difficult battle for me mentally is when a game forces me to fight myself. Like, whatever build I am, they give me a clone of me, and they force me to try to do that. I find that difficult, and some people can get up for that matchup, but to me, that's always been tough. And when you look at these two teams, it's impossible to not talk about how close they are. I mean, literally sharing DNA, Handy and Nade, head to head. I mean, it doesn't get much closer than that. No, it definitely doesn't. And for both Handy and Nade, I mean, they are a tremendous piece for, and really, I mean, when I'm looking at Handy specifically here, Was this him after the 6th Invitational? I was going to say, with him already winning This is after 6-year-old birthday party or something. 2 hammers back-to-back. Not only winning 2 hammers back-to-back, undisputably, he is the best player in Rainbow Six Siege right now because he also had 2 MVPs back-to-back. Wow. Sure, that doesn't, you know, Nade, it's not to take anything away from him, but he just hasn't reached those levels that Handy has consistently. Of course, Handy just being, again, one of the best players, but obviously Nade coming through. Obviously, I heard about him too before when he was on Black Dragons being one of the best support players because they do sort of play a different role. Nade really being the backbone of his team, being that support anchor, but obviously still finding the success that you wouldn't really expect from that. So I'm looking to both of them to really show up today. Yeah, I mean, that's a good point. They do play something different. Handy a little bit more out in front early, right? And obviously, this is going to be interesting with both of these brothers in the same building half the time, whether it's just playing on stage or whether it's back at the hotels preparing. They know intimately exactly what the other are doing. We'll see if it translates into the strats in game. Either way, we had a chance with Ann to sit down and talk to both brothers for an interview before this set. Well, we don't often get to see twin brothers playing against each other on a main stage at Siege. So we have to take the opportunity here to talk to both of them. And unfortunately, my Portuguese is not that good. So we have Rocco here with us to translate our questions, speaking to Handy and Nade. Starting to you, Handy, your teammate said EWC normally isn't the greatest tournament for you guys because it's rather short. Now that the tournament is longer, do you feel like your chances are better so far? EWC sendo um pouco mais longa, né? Dessa vez, não sendo tão curta quanto ano passado. Você prefere esse formato? O que você acha? Eu prefiro esse formato porque é um formato que permite mais adaptações e não é um formato muito curto, então os times conseguem melhorar durante o campeonato. Então é um formato que eu me sinto mais confortável e meu time também. So I really like this format, like the long one, so you can adapt more, so the teams can train a little bit more and you can feel the opponents. So I really like this format. It's awesome. And for you, Nate, this is your first tournament as a team in the international stage. How would you rate the tournament so far? É o primeiro campeonato de vocês nesse international stage com um time novo. O que você está sentindo? Como é que você está sentindo com o time? Acho que está sendo um bom campeonato para a gente. Como está sendo o primeiro campeonato, a gente tem sentindo um pouco mais o campeonato. Então, o começo foi meio frio ali, mas a gente está se adaptando, tá se adaptando ao ritmo do campeonato e acho que a gente está bem preparado. So yeah, it's our first tournament as a new team, and we are doing good. We had like a little bit of a cold start, but we are feeling a lot more better and more comfortable with the whole team. So yeah. All right, this is also the El Clasico, of course, as we know, FaZe and Liquid against each other. For you, Handy, and El Clasico is always good, but playing against your brother, does it make it extra special? Então, clássico é sempre legal, né, de jogar, de assistir, mas jogando contra seu irmão é especial. O que você acha? Sim, é sempre muito especial jogar contra ele. A gente joga junto desde quando era criança e começou a se enfrentar ali a partir de 2022. E todo confronto é um confronto especial, independente do campeonato. Mas com certeza quando dentro desse clássico que é FaZe e Liquid, é um confronto um pouco mais especial ainda. E acaba que coisas boas acontecem, independente da vitória ou da derrota, a gente continua a mesma relação de sempre. So I really like the classic, and we've been playing together since like we are kids and against each other since 2022. And like between like all the classics, doesn't matter like the winner, like we always maintain the same relationship, and all the time like someone is the winner and we are happy. So yeah, I'm super happy to be playing it again here.
I love that, especially for you, Nate. I mean, both of you have won hammers before, but have not won an EWC before. For you, Nate, it would be kind of like the big three, right? A major, SI, and an EWC. What do you feel like the team has this time to actually get the EWC as well? Como é que você se sente podendo ganhar a EWC esse ano e completando o Big Three dos campeonatos, do Major, do SI e da EWC? Como que seria isso para você? Quão gratificante seria? Pra falar a verdade, eu não penso muito nisso, de completar esse ciclo de todos os campeonatos do Rainbow Six, mas parando para pensar, com certeza é um grande feito, então seria gratificante conquistar todos os campeonatos do Rainbow Six e botar mais uma vez o nosso nome, o nome da nossa line no topo. So I really don't think that much about like completing everything and all the tournaments, but that would be like great, an amazing goal for us to complete like all the 3 most important Rainbow Six tournaments. And yeah, I'm super happy and super confident for this tournament. All right, and then final question for the both of you, really. What is this like for your parents? I mean, this must be so difficult for them. Do they have to pick? Do they support the both of you? What is it like talking to them about these events? Como é que é para os seus parentes, para os seus pais? Como é que eles se sentem quando esse jogo rola? Eles torcem para algum escolhe um, eles torcem para todo mundo junto? Como é que é essa dinâmica, né? Então, quando é o nosso confronto, os nossos pais eles só torcem para os dois jogarem bem e independente de quem ganhar vai ficar feliz pelo outro e com certeza vai ficar triste porque o outro perdeu, mas infelizmente não tem como escolher esse lado e acaba ficando assim. So they all gather and they watch together, but they just cheer for like us to have like a good game, each one of us to have like an amazing match. And sometimes it doesn't matter who wins, who loses. One will be happy, the other one can be like a little bit sad, but in the end, everyone is happy. A mesma coisa que ele falou, eles torcem pros dois jogarem bem. So yeah, it's the same thing that he said. They just cheer for us to have like a great match. All right, that's awesome. Thank you guys so much for your time and good luck in your match today. Well, it's great to see. I was wondering where the parent conversation was coming in, guys, because, I mean, it's like you got these twins. Where's mom and dad? But I love the idea of how they're watching in a group. I mean, hello, if you guys are watching, good luck to both your sons. Listen, I was going to say, if I was a brother in this situation, I would definitely be absolutely roasting my brother if I had more titles than him at the dinner table. Forget what my parents are talking about. But yeah, let's focus on the maps here. Obviously, Fortress coming out first. I mean, this is kind of an interesting one for me, not for the side of FaZe. Obviously, they didn't pick into it. Liquid did. But if you remember, FaZe got beat on it pretty bad by Virtus Pro 2-7. So it does make sense in terms of just having that VOD, seeing where things went wrong and trying to pick it apart. But even for the side of Liquid, I mean, that was a very close series. They had to come back from a 2-6 against M80 in order to close out. And that's when KZ, dropped 25? Yeah, and that's not something consistent on Fortress. Absolutely. So, too, going into this next map, Lair, picked by FaZe, one of the pioneers, like you said, on this map, really establishing when it came out, the meta, and that's what FaZe really do. They really set up what's new, what should be run, and they're really good on this map, 6-1 coming into this year. Decider going to be Border. How do we feel about that? I mean, it's not as strong of a map for the side of Liquid, but in terms of FaZe, again, I would say this map pool favors them in a way, but again, I'm not looking at it from an analytical standpoint. I'm looking at it from these two being always head-to-head with one another. What really, again, is going to shine for me, you already talked about one IGL and Vidaking. I'm going to be looking at Felipox as well. Those are going to be the two stars that I'm focusing on is how are they facilitating these rounds on their attacks? How are they getting that advantage? How are they going to proceed into those executes and push that, you know, what's the word I'm looking for? Just to push that goalpost even further to get to the very end. And again, that's the biggest thing that I'm looking at in this matchup is those IGLs. They call Border the casino, so let's see. It's a 50-50, it's a dice roll, so I'm excited if it goes that. It's anyone's game, honestly. All right. That could be a little scary for some of these guys, but you know what? They probably are just like that on the bench, relaxed, ready to go. This is El Clasico, something they've been involved in for so many years, since 2022. Fade, Nade, and Handy talking about this rivalry. It's a blood battle, man. You love it. The battle of the brothers here in Paris, France. Can't wait to see it. Let's kick off our final series of the day. It's FaZe versus Liquid Alienware.
Oh, Milosh, buddy. What an incredible, amazing quarterfinal that was. You know, GK securing their place in tomorrow's semi-finals, and we say goodbye to the reigning EWC champions here with us. But, you know, there's lots to play for. So I'm just thinking, talking to Gruby there as well at the end, from Poland, no less. I mean, this is the great thing about the Esports World Cup, this international affair. Players from all over the world, fans from all over the world as well here. Maybe think about the countries that I want to visit one day. Different continents. Where? One continent I haven't really visited much, South America, okay? I love the sound of South America. Amazing. One country in particular, Brazil. Imagine samba, festivals, coffee, food, the people. I'd love to go so bad. One day I'll make it happen. My friend, Yes. Adam, you know, I love you very much. I love you too. And I think this is the moment that I break the news to you, because the saying goes, come to Brazil or Brazil will come to you. In this case, Brazil has come to us here at the Esports World Cup. And guess what we're getting? El Clásico. You never want to miss Team Liquid versus FaZe Clan, no matter where you are watching this, and especially if they are on LAN here. They have never looked better before, and I'm very much looking forward to this, because I think it's going to set the stage for our semifinals in a perfect manner. Oh yeah. I think we beat the teams. I can't wait to get them out and get this thing started. Paris, are you ready for this one? I said, Paris, are you ready? All right, I think they're ready. They're set. Let's introduce our team, starting with the reigning world champions, FaZe Clan! They are the best to ever do it. Dynasty achieved. Domination in Brazil achieved. Domination all over the world achieved. You know what they haven't done just yet? Victory at the Esports World Cup. A step closer to it today should they have this victory over bitter rivals of Team Liquid Alienware. But this is their moment, and they have seen 1,000,001 stages all over the world. Today is just another day at the office. To face them, they're ready and waiting in the wings. Please welcome Team Liquid Alienware! The cavalry has arrived. The iconic Liquid are heading to battle right here, right now. They've beaten FaZe to qualify for EWC, and they are ready to cook once again to knock them out once and for all. A new and improved roster. They haven't looked this good in years, and they are ready to make their way into tomorrow and the latter stages of this competition. It's an excellent way to put it. Of course, going through changes on one side and on the other, it's been stability for years. So please, let's get this done. Players, you may head to your stations, both FaZe and Liquid, but we're going to bring in our friends Avita King and Nate. Oh yeah. Face off. Let's have a final bit of words. Anything to say to Vita? Você vai tomar na cabeça, rapaz. Aqui é a tropa do Vini Júnior. Vou matar você. We're the Vinny Jr. gang. We're gonna destroy you. All right, and Vita King, coming to you now. Anything you want to say to your opposition right here, right now? Final words. Vocês sempre serão nossos filhos, você sabe disso. É só olhar nosso histórico. E hoje não vai ser diferente. A gente vai ganhar mais uma vez. As far as I know, it says, we've been your daddies, we are your daddies, and we'll always be your daddies. I'd love to see it, guys. Please shake hands. Best of luck. This is it, Milosh. I've been waiting for this for quite a while. Every single time, if there's a match not to miss, it is this one. It's happening here live in Paris. So ladies and gentlemen, get ready. It's FaZe Clan. It's Team Liquid Alienware. Let's get it on. Well, if you're watching right now in the crowd at the Paris Expo Porte Versailles at Lenovo Legion Gauntlet, Stage 3 of EWC, you're in the right spot. If you're watching online, you're also in the right spot, because this is El Clasico, FaZe versus Team Liquid. The battle of blood, I mentioned, the brothers, the pride on the line, but also, gentlemen, the battle of two organizations, a region in Brazil. One will go home, one will move on to represent in the semifinals. And what a way to do it. The sounds from Liquid already setting the tone. See the cavalry coming out strong right now. Raza flags in this crowd. It's amazing scenes right now. I mean, it's always fun to see these Brazilian matchups. I mean, you always see the passion from the community, from everyone online typing. I mean, these are always the series that you love to watch. I mean, even the beef that we heard with Vita King saying that we'll always be your daddy. I mean, these are the things that really hype up before we get straight into these matches. And they understand that they're here to engage in that type of back and forth. This isn't something that you could ever hope to, go 30-0 in.
some type of rivalries just always have chance, always have a little bit of a moment, a little bit of magic that separate them. We used to see the great stars. I go back to Spain and you see Messi or Ronaldo or these moments of brilliance that determine who takes home the pride that day. But here, are we looking for something just like that to settle the difference? I mean, you got to take risks here. You have to take those gambles. I mean, we saw KZ even in the series versus M80 when they were down, where they were almost one game away from being knocked out, and you saw KZ taking risks, taking gambles, and those were the big plays that were pushing them one step further, which is now locking them down here, again, one step closer to a grand final. Player to watch for those special moments, KDS. Have to look for them. Okay. Question is, can Liquid play FaZe's game? You said they're their daddies. Listen, this is one thing where I would say the only team that could match the tempo of FaZe and do that dance is the Team Liquid Alienware roster. They 100% can do that dance. It's just more of that mental game of being in these moments where they've had to go against these players. They see these situations and are quickly able to adapt and understand what FaZe is trying to throw at them. FaZe, how do they start this round, Iconic? How do they go into this map? They just need to start with confidence. I feel like they're just a well-oiled machine, and they just have to get going, get the machine burning, and make sure they can just stay in this game. Liquid need to make sure they can break, stay the mental game on them, not let them really feel like you're playing against FaZe Clan. They're going to make mistakes, play to make them make the mistakes, and play to just go for them. Because Handy has 2 hammers, and Nate only has 1, and you can't win that here. Neither of them have an EWC title. Does that motivate Nate and Liquid a little bit more? Absolutely. I mean, these guys have been winning everything for quite some time. And again, we talk about Handy and the rest of FaZe winning 2 back-to-back world champions. Handy also having 2 MVPs. I mean, everything is motivation for these guys in order to be better than their Brazilian brethren and to be able to bring home yet another title for the region of the SAL. It's been an amazing showcase for SAL recently in Rainbow Six Siege. What has got them as a region, if you're just coming into it and checking out, hey, wow, Brazil seems to be on top here. Why? Their tactics, I really feel like they play a very nice solid siege with the counting. They look to just see where you are and always put the bodies where the weak zones are. And that's a very consistent theme, because if you're not playing to that style, trying to match, okay, they're taking information here, they're going for our weak zone. We need to make sure we're flowing with our information, we're killing their information, and we're stacking zones to throw them off. You're going to be able to play against them. If not, they're going to be hitting the weak zones on you, and you're always going to be in a disadvantage. For me, it's whenever it's came to Brazil, it's always had to be that arrogance, that they know that they're better than their opponent. They know the players that are in front of them don't mean anything, that they have to play their game. They have to focus on themselves. They don't let any of the outside stuff affect them. And again, these players, this roster, it's just another day for them. Sensibility rarely wins championships. You have to believe that there is something great in store for you before you see it. And obviously that arrogance, that confidence, you could look at it and say the source is the crowd. These types of supports that we've seen not only from Liquid today, but Furia yesterday as well. Also representing the region, booking their ticket in the semifinal, but just maybe from the players and the history that they have succeeded in so many different moments. This stage for some people, you look at Oscar in the game that we just saw before, coming in from stage 2 to stage 1, the lights are bright. This is a moment that maybe wants to look at and say, I need more reps here. When you look at these two, they're like, they have all the reps. Yeah, they're going to be comfortable right now. It's going to be able who shows up and who takes it right now. Going into the map, let's see bans. Big bans on your screen here for our first map. Monty Thorn, standard issue. Getting rid of that pull pressure, getting rid of trap here. I expect to see Liquid hitting the gaps hard. See if they go for that double trap ban or if they go for a walled mile or maybe the mirror here. Expect FaZe to get rid of an info op, maybe the Doker Demos. Probably the snake it's going to be though. Go for the glass. That's good. Getting rid of the traps, getting rid of the execute ops on those attacks. I really like the take from here, from FaZe, getting rid of those operators, alleviating a lot of that pressure, like I said, for that execute, removing the Monty, taking that away, getting rid of the glass for those late round executes, and then for their side, removing that Thorn to making sure that they can get into sight. They don't have to worry about these traps, and then the Blackbeard's going to be up, the Blitz is going to be up, so they can still utilize some of those shields. So much is up right now for Liquid. They have to make sure they utilize it fully. Well, so much is up right here in Paris, France, as the Lenovo Legion Gauntlet with these lights bright on 2 teams that deserve all of the stage and your attention as they begin their fight
for what will be the final remaining semi-final spot here with Rainbow Six at EWC. And of course, to kick us off our final series of the day, El Clasico, we've got Xenox and Guz. Yeah, El Clasico time, and what a time it is for these two teams. A storied history, but it's always about this core. From 2023, it is a big split in favor of FaZe Clan, but internationally, it's actually the Liquid core that has had the better of their brethrens back in SAL. And as we now are at an international event with semi-finals on the line, we expect this to be one of the top El Clasicos. Oh, let's jump in. Fingers crossed that we get some good quality siege. And that's the expectation. So difficult to split these two, whether it be locally or at the international level. As the boys alluded to on the desk, double trap ban. Indicative that Team Liquid Alienware will be looking to exploit gaps explosively here. Oh, but it's KDS that goes down early. Very early. We saw a very fast-paced Fortress yesterday. And as this map gets played more and more, teams starting to figure out advantages, certainly on the attack. Good start for Team Liquid Alienware. The overall premise should be on this map, defensive-sided in nature. But once you get down to playoffs, finals, a semi-final on the line, you can throw a lot of the defense and attack out the window. And you factor in that it's these two teams that know each other inside and out. This is an IGL battle. Vidaking and Philippox with their work cut out over the next several hours to remain as focused and as dialed in as possible to then marshal the troops around the strategies that they wish to execute. And that to and throw and that counterplay over the course of the next few maps is going to be very intriguing to track. It should be a seesaw battle between these two entities. Again, FaZe dominate locally. Look at the record back home in SAL over the last 3 years. They've beaten this Liquid core 13 times. Only to the 5 times for their opposition as KZ will fall early. Evens things back up 4 versus 4. Just over 60 seconds remaining in the round. That's a big pick for FaZe. Needed that when the attack had the extra player advantage. aczyy ripped from Cyber inside a bathroom. This one should hit the back of the Blackbeard. Philippox will go down. Crucial kill again for FaZe. 2 kills over the last 30 seconds, changing the course of this round. Yeah, Team Liquid are gaining decent information courtesy of that Grim, but actually executing upon that, proving to be a challenge. Oh, Maya dead, no RAUs. The purpose of the sentence now null and void. Down to Nade at JB92. Big pick from Nade. Finds the head of Vidaking. Of course, the focus in an El Clasico like this is always going to be highlighted by the brothers themselves. Nade finds one, but Handy, who's established himself as one of the greatest that this game has ever seen. He's going to be a thorn in the side of Team Liquid Alienware. 15 seconds now for the duo. Kid acquired by JB92. Fault in, unsuccessful. Souls and Cyber get the last 2. FaZe always look comfortable. They take the opening round on Fortress. Yeah, it was a little bit of a shaky start, but only temporary. A one-sided fight on the exterior did net an early advantage for the attack. But then with all that util layering still on offer on the side of the defense, despite a double trap ban, we saw just how precarious it was to take map control, then transition that in towards site. The likes of the Mirror and the Fenrir in particular combining really nicely and opening up some of these playmaking opportunities. The Blackbeard was dealt with in a clinical fashion. And then late in the round, FaZe were incredibly disciplined, forcing the play forward there from Team Liquid. And it's a solid start for FaZe Clan. This FaZe roster not missing a single event in the last 3 years. On the flip side for Team Liquid Alienware, of course, didn't make Salt Lake City. Also missed Montreal back in the day when they were with Furia. But despite that, in terms of overall event wins, which this is kind of intriguing when you're the back-to-back SI winners in FaZe, it is actually 3-2 in favor of this Team Liquid roster. 4 if you want to count Reload, but no, I don't know if many would. APAC made the grand final, we count it. It's still a trophy in the cabinet. Of course, back in the W7M days, first in Copenhagen, Atlanta, SI24 winners. And with Furia winning Reload.
Indeed, I say just, but it is just the two SI hammers for FaZe Clan. They'd love to add the Esports World Cup to the trophy cabinet. Good start. Taking out Command and Bathroom. Second round will be Dorm's games. And once again, it's the Fenrir in play for defense. Likely to be a mainstay for FaZe in this first half. Just the stall-out potential that it has on offer against the attacking lineup of Team Liquid Alienware. Given their bands are looking to find pockets of space and lurk avenues, I wouldn't be too surprised if that is a mainstay. Potentially even a ban going forward post round 3, but it's direct this time. Good cover from JV at the window. And a clean synergy with Felipox vaulting in. JV finds the opening kill. Back-to-back opening picks for Team Liquid on the attack. Over towards the main stairs. KZ goes down to Handy. Sorry, the other way around. Handy will go down to KZ. And it's a two-player start for Team Liquid. If they want, they can slow the pace down a little bit. There's so much time on the clock. Yeah, Felipox did go searching initially over towards Bathroom, but in response to finding that follow-up, they'll consolidate this position. Now try and force out aggression from FaZe. They need to try and play make on this side if they stand any chance in the round. But easier said than done. Tough positions here for FaZe. Soul's firmly entrenched in the sight of Dorms. KDS is at least keeping that corridor over towards Courtyard covered. Bitter King then split towards Game. So it's a pretty isolated defense right now for FaZe. In a 3 versus 5, that does make sense. It means for Team Liquid, they can overload, but Soul's double with a DMR. Onto the push from Felipox and Nade. Search together, but Maya finds an angle. Still, a little bit more winnable now for FaZe as KDS also shuts down JB92. These are the kind of rounds you must be winning if you're Team Liquid now, 2 versus 2. Maya did slip sight. Can KZ offer protection? He's a long way away. Isolated bedroom side. 35 seconds for Team Liquid. And KZ can't call either of these two players. The Jugger payloads have been eaten. Maya Souls has gotten 3. It's only down to KZ. It's got 25 seconds. There's still a little bit of time inside of Dorms. With the kid at his feet as he acquires it, he doesn't have the chance to plant. It's 4 from Souls. What a round stolen from FaZe Clan. A 5 versus 3 start in favor of Team Liquid, and they walk away with nothing. Yeah, a great highlight of how strong the DMRs can be in the right hands. Team Liquid Alienware failing to close that gap, activate the blitz, and playing into Souls, who heading into this match, 4th rated here at the Esports World Cup, 123 EPS. He's been a formidable force both on attack and clearly on defense. And that's now back-to-back rounds where Team Liquid Alienware have had win conditions. They've actually been in a pretty good position, got the open of round 1, had decent pressure in towards site round 2, and on both occasions, FaZe have been able to stand tall. Yeah, back-to-back opening kills for Team Liquid, and haven't been able to capitalize. Huge round from Souls to find 4 kills. He starts 6-0 from the opening 2 rounds. Those are the missed opportunities. This is, of course, Team Liquid Alienware's map pick of Fortress. And Lair to follow after this, guys. It's not a great map for Team Liquid. 1-3 record. On the flip side for FaZe, 6-1 record over the last 6 months. That actually included, it started the streak with a 7-0 over Team Falcons back at the 6 Invitational. For Team Liquid, the only win that they've had on the map of Lair to follow after this was an 8-6 over M80, of course, here at the Esports World Cup. FaZe will know, though, that they do need to probably do a little better in the early parts of these rounds because they are providing opportunities to Team Liquid. Yeah, in terms of that opening kill conversion at the event for Team Liquid Alienware, 72%. They do find themselves straggling behind some of the top performing teams in that conversion rate at the event so far. FaZe Clan, though, even further behind at 63% conversion rate. So that'll be an intriguing little battle to watch over the course of this series. I'm reloading. Team Liquid currently posturing top floor. Probably looking to employ limited vert and then hit Dawn infirmary side, rather. We'll see what they shape up for, though. Handy does need to be a little cautious if Felipox makes his way on the clear, and that is what's happening. Handy
Pops the extinguisher, gets a little bit of aid from the environmental. So the nitrous to fall back, but then caught by his brother Nade. Opens up the account for another opening kill to Team Liquid Alienware halfway through this third round. Mind you, with that multi-ban, Blitz or Blackbeard could be banned next after this. Team Liquid need to make the most of the Blitz. Maya, though, also very low, joining Philippe. So even though it's a 5 versus 4, the attack is quite wounded. Well, they are, but I feel like we've been in this position before. And Philippe Pox is so low on HP. He'll be under threat from the Nitro, from Vidaking. Can Team Liquid Alienware problem solve themselves into the site this time around? It's a matter of conversion and capitalizing upon this opportunity. Souls lurks. He's been impactful so far. Ryu goes up. Oh my goodness, found the angle onto the low health Philippe Pox for the second round straight from Souls. They lose Nade as well. Souls finally dealt with though by KZ. So the boogeyman has been eliminated. That DMR in the grave. But here comes Cyber and the rest of FaZe as he combines with Vidaking. JB92 needs a 1 versus 3. Well, he starts with 1, 2 to go in the next 20 seconds. He's such a good player, but breaking this cross will be a challenge, especially into the mirror. 15. Time running low, has still got the diffuser in the pocket. Step up shot, gets him quite low. He's expecting a swing. It never came from the direction he thought. Make it 3 straight to start for FaZe Clan. Whoa. And that's the way in which these 3 rounds have played out, where towards the tail end, FaZe finding win conditions and being able to extrapolate advantage. Team Liquid Alienware, in terms of their structure and the overall macro so far, has looked pretty strong, but converting late round, posing problems, FaZe, and their ability to anchor on site has been phenomenal. But one thing we haven't seen in these 3 rounds from Team Liquid is we're going to get the bans, Deimos Wamai, and it looks like we may actually get a tactical timeout as well on top of this from Team Liquid. Igor is ready to chat. Só que, tipo assim, a gente tá fazendo mais difícil, que é o início de round muito bom. A gente tá buscando as open. Só que depois vocês estão esquecendo de fazer um pouquinho da parada que, tipo, é o mais básico do jogo, tá ligado? Então a gente foi fazer o split switch, depois só falou, Case, agora fica aí de boa, prepara as trap ali pra gente conseguir jogar um pouco mais pra switch, que os caras estavam de Denari. Ali no Doublish, 5v3, só faltou a gente contar e jogar todo mundo junto, tá ligado? Mas tá passando a cal, só que, tipo, na hora o cara tá desmolcando. Aqui a gente tá numa vantagem, a gente tem que jogar, tipo, botando mais superioridade numérica nos caras. E agora também fudeu um pouquinho essa C4 ali pelo sapão. Então, tipo, aqui agora, vamos fazer uma foco bomb com o nade de Zofia, tá? Eu quero que vocês fiquem jogando ali, dronando pra ver o hand. A gente tenta pegar o penkill com HE, domina aquilo ali, só nós vamos tomar o win e a gente arranja uma killzinha de Zofia. Qualquer coisa a gente splita pro colchão, subir do meio, tudo aquilo que a gente conversou. So 3 rounds straight for FaZe, an early tactical timeout from Team Liquid Alienware. What I will say, guys, though, in the 3 rounds that we've seen, 3 straight opening kills for Team Liquid. The early battles they've done well, but where they're lacking, of course, the on-site execute. Where's the utility layering? A lot of it is just dry swing after dry swing. The DMRs then for FaZe are quite favored. In terms of actually on-site, there's not a lot. In that example, the util layering was somewhat there, right? You think about the ROUs down the corridor. Yeah, that's off-site. It was FaZe's ability, though, to cut that cross and then weaken the on-site hit. FaZe are just responding really well positionally, and just the read that they have on these pushes has been spot on, which is a frustrating feeling because Team Liquid probably aren't in the mindset that they're playing all that poorly right now. It's just that FaZe are outmatching them. Yeah, I mean, they're starting the rounds well. They've had all 3 opening kills. None of them, of course, have been converted, so it means nothing. It clearly shows, though, that they're having a rather comfortable time getting into the building, getting into good positions, win the initial battles. Where they're struggling then is that mid to late game adaptation has been much better. FaZe, good positioning, good shot taking. And again, though, I just feel like Team Liquid could utilize some of that utility a little bit better. Command Bathroom coming up into the 4th round. It is Fortress, though, and the most defender-sided map of the tournament. It's the kind of map that a 5-1 half for FaZe could easily then be replicated by Team Liquid into the second half. It wouldn't be completely that shocking. Noting as well that FaZe have taken the Deimos out of play, limiting a bit of info gather, and Team Liquid elect to actually go the Wamai route. So trying to enable more of that util layering and clearance. Well, the Wamai wasn't even played in the first 3 rounds, but it means you don't have to worry about that becoming a problem. They didn't go the Fenrir route, though, which has been quite damning for the attack. 3rd time we're going to see the Fenrir. No kills yet from Handy.
Hasn't been needed. KZ's taken very, very low, and this has also been a common theme in this first half. Team Liquid Alienware, while they're getting the opening kills, what's not noted is the fact that FaZe are also getting them quite low in a lot of these rounds. We've seen Philippox on the Blitz twice now be taken down to 1 HP. That makes it a lot harder then for the shield play executing into the site. It's the mirror deployed here as well from FaZe once again to help offer on-site support. Philippox will be relaying the message. You can see him calling furiously. A triple impact attempt down below from Nade, though, will not. And that is successful results. It does make holding behind that mirror a little bit more difficult and challenging for FaZe. Obviously would have liked to have found a kill, but it does open that up and denies the position to be held. Good swing from Cyber, though. They get active. First opening kill for FaZe. Another one around the corner, though. Cyber wasn't ready for it. Nade got the free kill. Mirror window popped. Was broken anyway. Souls, by the way, taken down inside a bathroom. This is much better from Team Liquid in terms of their on-site attacking play. Bitter King's down as well. So does go JB92. It's a flurry of trades with Bitter King still on the floor. Handy, though, he's gotten his brother. Maya quick trade. 1 versus 2 with Souls and KDS quite low. Newest member of this core team, the former Liquid man himself, Maya can't stop KDS. It's a bloodbath to begin on Fortress as FaZe Clan make it 4 straight to start. And again, so close for Team Liquid Alienware. But FaZe and their ability to maintain the trade tempo in that round was absolutely spot on. It's got to be a frustrating start, though, especially for Philippox, furiously making these calls and just not able to withstand the pressure on site that continues to be delivered here, courtesy of FaZe. Cyber responded nicely down below, but that was immediately traded. Philippox there, dying to King again, also traded. But then Handy was switched on his particular position, left Maya in a very tricky 1 versus 2. And great discipline and positioning late round. Both players were low, both susceptible. 1 shot to that DMR. But it wasn't to be for Team Liquid. FaZe 4-0 up. Team Liquid's going to need something to turn around quickly. 2 rounds to go in this half. But we said this plenty of times, guys, with these kind of maps, 4-0 start FaZe, absolutely perfect, haven't done anything wrong. Still, you lose the next 2 rounds. And it ends up being a pretty even half for a map like Fortress. So they must stay locked in for FaZe Clan. Heading into the 5th round, it will be Dorms games once again. Back in the 2nd round, that was probably the closest Team Liquid have come to winning one of these sites. Of course, that was the 4K quad round from Souls. That really stopped them in their tracks from taking Dorms games, so we return once again. Virtually the same lineup that FaZe Clan have been running for the majority of this half. They've been really leaning on the Azami, the Fenrir. Smoke Aruni is seeing a lot of play. We actually do see the Kaid now for the first time in this entire half. I'm reloading! As for Team Liquid Alienware, we will see the Maverick employed. And Team Liquid potentially posturing for this triple Zoe from below once again, but maybe with a little better protection, courtesy of Maya on the Nomad. Some of that has been heard, though, by these defenders on site, courtesy of the hatch being breached. And so Handy will call that to the rest of the team. FaZe could elect to once again invest down below to contest that or trade, or otherwise just be aware that it's potential set play here from Team Liquid. KZ trying to play off those yellow pings with the impact trick down below from the Zofia. And he's sitting and waiting, catches out KZ. They also got rid of Philippox. It's a double kill strike from FaZe to begin the round. Maya does find a very critical trade, though, onto Handy, just to offset some of that early damage. But really, 5 rounds in, and the tempo has just been maintained from FaZe the entire time. Maya able to get some space towards Old Tower. Cyber headshot on the JB92. Well, this is starting to look really brutal to watch. FaZe are just on another level right now. 5-0 start Fortress. This has not even been close. For an El Clasico match, this has been all too one-sided. Final round of the half. Team Liquid on the verge of being flawless here on their map pick of Fortress. Well, Jake, you and I know better than most that
Team Liquid have that comeback potential, but as it stands right now, FaZe are well and truly in control of this opening map. It's so one-sided. The bigger picture, though, is the actual gameplay that we're seeing. There's not a whole lot to suggest. I mean, for Team Liquid, needed to make the most of it in the first 3 rounds when they were finding early kills. Certainly the round in which they had a 5 versus 3 advantage. The last 2 rounds, though, coinciding with the timeout call from Igor. Since then, FaZe have just gone whack. They've done the next 2 rounds even more brutal, even more dominant. Back-to-back opening kills, one from Cyber, one from Souls. Team Liquid have tried different avenues, right? They tried they played shields throughout, but early was the main focus. Didn't quite work out. They pivoted to the sense. Again, didn't quite work out with the layering. There's Zofia in the last 2 rounds, not netting anything. They continue to try these different ideas, but FaZe are countering in terms of their positioning, contesting this vert down below, contesting the utility prior to that, and having the means to deal with the shields at the opening of the half as well. Team Liquid, they're trying, they're testing FaZe, but FaZe are up to the challenge. Goes without saying, really, this is a must-win round for Team Liquid Alienware. 5-1 half is a little bit more salvageable on a map like Fortress going into defense. 6-0. Well, it will be close to impossible, but funnier things have happened. Not the way that they wanted to start here in this quarter-final. And if we're going to be completely candid, I think the winner of this is probably favorites in the next matchup against GK. Certainly would be if it's FaZe. Maybe GK versus Liquid would be a little bit more of an even match. Hiding Cafe. Goyo for the first time in the half from FaZe, so a little bit of extra on-site utility to deal with for Team Liquid Alienware. They bring double hard breach at the window. Cyber, how free is that? Too easy. And then gets rid of Maya. Well, Philippox was able to get one back, but if we're being honest, FaZe are just in total control. Yeah. Damage done, you take the double for the trade there every day of the week, especially with preset util. As we see FaZe now peel back to site, final reinforcements deployed. The mirror once again, of course, in play. It's been a mainstay for them in the half. It's providing really, really good on-site pressure, presence, and info late round. Can FaZe achieve the 6-0 half? I mean, very doable. Now, 4v3 minute left, and what we haven't seen from Team Liquid is the ability to execute into sight. That's the next step here in this plan for the 6th round. It's going to take something very special. ADS Souls eating the jungle payloads. Oh my goodness, Handy doing a doorway swing from Infirmary. KZ just eats that to the face. Nade and Philippox look a little lost and out of ideas. Somewhat split, looking to double push inside of Infirmary. Not going to be given or afforded any kind of space. Handy wanting to meet them head on, and even if he falls, plenty of defenders still further back. Nade has been winning the brother battle, but the war has been going the way of FaZe. Philippox too wins his 1v1 and suddenly more doable. Souls on a flank elsewhere, keep that in mind. Will that catch the attack off guard? Very well, Nade hasn't crossed yet. If Souls goes all the way Infirmary, Doorway is going to catch and cut off Nade. Nade needs to be ready. Vidiking, huge Nitrocell. Nade is very much now aware, but nothing he can do. Indeed, 6 straight rounds on the defense from FaZe Clan. A statement that the back-to-back SI champions are here for another trophy. Cara quitou. Só pegando as tá discutindo com os caras ali, velho. Fala aí, mano. Fala aí. Tua mina tá discutindo com o torcedor dos caras ali. Eu vou falar depois do banho. Eu tá dando dedo dos caras ali. Rápidas, né? Nossa, 7x0, mano. O outro for 7x2 vai ser uma delícia, mano. Só quero aceitar, velho. Que isso? O cara tá indo embora já. Ah, não, passou desse cara ali só? Com a cabeça. Balinha no coco? Mano, os caras tava... O primeiro cara tava... O primeiro cara tava panguando, que era o JV. Morreu lá fora do Termaitável, longe. E eu pensei... Eu tô vendo a tela dele aqui de trás, tá ligado? E tudo parece muito fácil pro cara, pô. Não, eu tô abrindo os caras, o cara tá morrendo só. Não, o cara com a vantagem, tá ligado? Tipo,
eu senti falta da gente tomar a atitude de ir lá e querer matar, tá ligado? Beleza, tipo assim, vocês entenderam errado a call do Maia ali, do cara full esquerda, só que combina o que a gente tá querendo fazer, tá ligado? A gente pega um 5v3, a gente joga 2 caras, vira 3v3, depois tá, guys, o que a gente vai fazer, tá ligado? Isso aqui não é um time que tá se entendendo, tá ligado? Tipo, então acho que isso é uma parada que a gente tem que tomar cuidado agora pra defesa, tá ligado? Agora vai ficar foda, vai ser a mesma coisa lá da outra vez. Tipo assim, vamos pelo menos vender caro isso aqui, tá ligado? É uma série, tá de boa, só que, mano, não tá nada demais. Oh boy, what a half from FaZe Clan. Guys, that is an all-time display. And a reason why going into the next 6 Invitational, they're going to be hard to stop. If they're just picking up on form, I mean, this is what they're capable of. Look, defense fortress. So adding the context, there is a level of expectation to defend well on this map. But they didn't just defend well, they defended incredibly well. 6-0 against a high-quality outfit in Team Liquid Alienware. El Clasico match, Team Liquid map pick. A statement as to how good they are. When they're on form, there's not many that can stop them. No. I don't know if my ears were deceiving me, but I don't think FaZe were really talking all that much at the halftime break. Understandably so. A strong lead, and now a matter of just getting the job done. Getting prepared and ready for Lair. Who knows if that's going to play out in a similar fashion as the bands roll through. Kai, Goyo, accompanying the Monty and the Snake. All 10 players back inside of the server. We temporarily only had 9, but it would appear as if we are heading to Bathroom and Commanders up first here, courtesy of Team Liquid Alienware now being on defense. And I wonder what's running through their minds at the moment as we look back at the replays of the final round of the half. Cyber aggressing early, and whilst eventually he did fall, took 2 with him. A strong advantage afforded to FaZe, ruthless in their ability to deny that site control. Philippox desperately trying to get that diffuser on the ground for the first time in the half. Was denied courtesy of that Nitro Cell, and it was a straightforward conversion from there. It's pretty rare you see a 6-0 half, and I really did not anticipate it between these two. You know what's even rarer that you don't see often is a 6-0 comeback. Oh. It happens though, and it has happened before. May, well, at some point in future, will happen again. I'm not saying it's going to be this game, but it is always something to keep in the back of your mind. Statistically, it is incredibly likely it'll happen again at some point. Well, what better way than for Team Liquid Alienware to do it here and now at the Esports World Cup quarterfinal, El Clasico. They go defense, it is their map pick. Don't be too surprised if they do get a couple of rounds in a row. But the problem is they cannot even afford 1 round to go against them. And that's the difference between like a 5-1 half, certainly 4-2, where you're afforded a little bit more room. They have to be perfect as FaZe were. And boy, FaZe were perfect. For Team Liquid, guys, I mean, if you really want to look at the half, you can almost break it down into the first 3 rounds and then the second 3 rounds. The first 3 rounds, Team Liquid, all 3 opening kills. They got good entry, they got good start to rounds, good advantages. Certainly one of them was a 5 versus 3. Couldn't capitalize. Then the next 3 rounds, 3 straight opening kills for FaZe, always in control, super comfortable, and very, very dominant. For Team Liquid Alienware, it was the first 3 rounds where they really messed up, needed to probably walk away with at least 1, certainly 2 were possible. They couldn't achieve that, now find themselves in this predicament. We do have a tech pause to go into the second half. As you can clearly see, Igor having some communication issues, so the game has been paused, but it is still 6-0. The bands Kaid, Goyo, Monty, and Solid Snake. For reference, Bathroom Command will be the first site choice for Team Liquid. Of course, Lair following after this, and for those at home that want a little bit more information about Lair, as I mentioned it earlier, I'll repeat it again, a 6-1 record for FaZe on the map of Lair over the last 6 months. For Team Liquid Alienware, a 1-3 record over the last 4 months, with losses being to NIP, Furia, and FaZe Clan. The only win 5 days ago against M80, that was an 8-6. It's not a high-strength map for them. Yeah, never a nice feeling when you're the one experiencing the tech pause as well, when you're facing a 0-6 deficit, but always an element here in the LAN environment that needs to be
contended with. So a couple of fist bumps fly, and so I presume that will be resuming proceedings, and that will be the case. The question now remains is, how many rounds will it take for FaZe to get the job done here on Fortress? Yeah. I mean, you don't want to get 7-0, do you? Like that, you've got to get at least one here. Although 7-1, I think in Brazilian law terms, isn't much better anyway. So really, you probably got to lose this at least 7-2 at minimum if your Team Liquid Alienware. You've got to get at least 2 rounds. If you don't, it's going to look really awful. At the end of the day, teams do take each other's map picks. That does happen, but Lair has not statistically at all been a good map for Team Liquid Alienware. It's going to be a very, very difficult series. From here on out now, the series is going to be almightily difficult for Team Liquid. If they come back and win from this point right here, right now, the entire series, oh, that's an all-timer. Hey, like we said before, we have seen that previously. Or at least a variation of it. I think Team Liquid will have the ability to reset and come back stronger on that second map, but it's no guarantee up against this FaZe outfit that up until this particular point have played phenomenally well. Again, Team Liquid have thrown so much at them. They didn't just play one set strat the entire first half. They were continuing to experiment, and FaZe had the means to counter it, which put them in a really awkward position now. Trailing significantly on defense. It has to be a one round at a time approach for Team Liquid Alienware. And as well, when you're 6-0 down, like, you know, you want to be a little bit aggressive. You want to be able to take fights, have no fear, kind of like what we saw from FaZe in the first half, swinging opportunities, clearing out certain positions, holding more aggressive positions. Mentally, that's a little bit more difficult to do if you're Team Liquid, because you know you cannot lose a single round. But at the same time, if you just if all 5 just completely fall back, play bunker sight, boys, that's so much easier than for FaZe. So they're going to find a good middle ground where they feel comfortable to take certain fights, to still be somewhat aggressive, but also not do it in a reckless manner. So far, slow start to the round from FaZe on their attack. KDS taking a little bit of control towards lobby. Of course, site is command bathroom. On the second floor, it's Cyber that shuts down Nade. Well, that's what I'm talking about. That's the kind of move from Nade. No gas bait usage, it's a dry swing, and it's an easy kill for Cyber, who's now on 9 kills. That is a little bit reckless from your smoke player. And now puts the spotlight onto Felipox. Does he eagerly contest? Does he try and fall back? The key to barrier is a success, good coverage, but elsewhere, KZ does fall. FaZe continue to hold the advantage. Felipox dead by Handy. Oh, this is going to be a 7-0 smashing here at the Esports World Cup. This could cause scars for Team Liquid Alienware. And El Clasico is supposed to be the best match that you can possibly have, the best matchup, but this has been anything but. JB92 needs all 4 kills, and they're sitting, waiting, and ready. Well, he gets 1, and that's it. It's 7-0. Flawless from FaZe Clan. Total domination against their Brazilian brothers. And their map pick of Lair is up next. It's going to take an almighty team to shut these guys down. The Team Liquid not out of it yet, but Lair will prove to be very, very difficult. How do you mentally come back from 7-0? You're asking the wrong person, Jake. I don't think I would have it in me. Team Liquid will look to recuperate. But even mental aside, it's just the ability of FaZe to find so many good win conditions and shut down what their opposition present. It's why they're such a brutal team to face. And this best of 3 is not playing as I anticipated. I did not anticipate that opening map at all. Not the result. FaZe certainly were always going to be a high contention. But 7-0, I almost feel as if I'm in a dream. This feels bewildering that was even a possibility. And this series now is on a knife's edge for Team Liquid Alienware. They must respond on Lair. For FaZe, 1 map away from a semi-final appearance tomorrow against GK Esports. They'll be absolutely heavy favorites. For a team that hasn't won anything out of the 6 Invitational in the last 3 years, EWC's seemingly in their sights. It is, but the job's not done yet. That's why this is the El Clasico. Sure, a 7-0. We did not anticipate that. It's as one-sided as it can possibly be.
But Team Liquid, can they respond on the second? We'll have to wait and see. For now, though, back over to the boys on the desk. Gentlemen, it was a great run from FaZe. It was almost a non-existent run and response from Team Liquid Alienware, who do not get a single round on Fortress. FaZe come into the El Clasico and, like Xenox said, make it look anything but laxing and iconic. I made a cup of ramen in the green room and I turned around and it was 5-0. I don't really even know what happened. I blinked and the series is already over. We're talking about a map too. I mean, great call from you going into this. You said we're talking about Vidaking, we were talking about the IGLs, and I mean, absolute dominance, great adaptations, just great way to shut down the Cavalry. Yeah, they couldn't really even get a footing into that game. These rounds, our defenses, our setups, they had so much utility ready to stop their plays, and you saw them playing so well off each other too. Have to highlight Souls and the DMR. Really just been an anchor for this team for so long, one of the most experienced players, support players in this game, really showing why he's still here. What made FaZe so successful in that? Because, you know, you look at the quality, the caliber of these teams, the awareness, you know, you would think that there would be at least one moment that they could capitalize on FaZe's weakness, but they didn't show any. I mean, my biggest thing every time it comes to FaZe, and again, it's the reason why they're the two-time world champions, is everyone is so quick to respond at what's in front of them and what the next step is, how they can help their opponent, how they can help their teammate, how they can win a round, and you see it with every single round. Every player is moving with a purpose. You will never question the rotations, the angles that are being held by FaZe. They always are perfect in their timing, in their pacing, in just the momentum that they carry. Especially too on the defensive side, you have to look at when they're in these trade games, if they're able to trade out of these 5v5s, get into these 2v2s, but have the composure to not give kills back and play the 2v2 with each other and in sync, and actually force those deep win cons like the casters are saying, making sure that Liquid is always having to solve that next step. And that's a difficult thing as well. I mean, any advantage in a matchup where your teams know each other so well and they're so experienced against one another, it's going to be heavy to go against. But this felt too lopsided, I think, even for the expectations from many of us who knew FaZe were coming in as just such a successful team. I mean, this is the FaZe that you don't want to be going up against when they are on form. I mean, when they are in sync with one another. I mean, I have to feel bad for the Team Liquid Alienware guys because they were trying to make these rounds swing into their favor. Even in the first 3 rounds, they had the opening kill, but they were not able to convert. And then when you look on the side of FaZe, they were able to convert their opening kills and then get into the single attacking round that they needed. And then as you were talking about, they play those 2v2s, those 3v3 scenarios of constantly putting themselves in the winning advantage where they are always leaving themselves with that man advantage. Yeah, and I feel like too, honestly, if you're a Liquid fan, it can't get worse. You know, 7-0 happens. Yeah, that's true. It can't get any worse. Reset, go map 2, and hopefully get back in this game. There's some reality to that, and I think there is some salvation to the idea that when things are going so bad, you gotta just like, well, I mean, how, you know, take it all away. Fine, I got nothing. But from that is clarity because you get to see, okay, well, we need to get 1, and 1 is better than anything that we did in that last round. I want to talk Souls, though. You were talking about some of the graphics here that we put together for matchups in it. So we prepared something. Let's throw it up if we have a chance to do it. And hit me up with what this storyline for you means, guys. I mean, he's just been a staple of the scenes for so long, going back to even when I was looking to aspire to be a pro player, when I became a pro player playing against him. Just a solid backbone. You see him on this DMR getting so many crucial kills, and not even crucial, but just stopping the main push, stopping the shields with the DMR, making sure he's always in the right position for his team. And you see too at the cost, he's finding that impact not only in 1 round, but consistently over the game here. I mean, I spoke with, I believe, KDS after their series and like the quarterfinals of even getting them here. And I said, you know, what's it like being able to know that you have Souls on your back line, that you can do everything in the beginning of the round, but you have Souls laying in wait. And he said there's no other player that he'd want in these positions. And rightfully so. I mean, you said it best. He's not just only impactful in 1 round. He's impactful in every single round. And he makes his name known. He makes his plays heard and observed by the other team that you have to question every single time. Is Souls in this room? How do we go about this? So we set up this 2v1, but again, I mean, Soul just consistently performs for this FaZe roster. It's a dominant roster. You mentioned playing in synergy, playing together. 2v2s harder than they need to be. Soul's obviously 8-2 and an 83% cost. This is a guy right now that needs to be dealt with, but you can't really deal with him by himself. You have to look at this entire roster, where they're getting the edge together. And so, iconic, now that we go to map 2,
Does this look like there's no hope for anything but a 2-0? Is there a way to turn this back around, guys? El Clasico? I mean, you had to disappoint these fans back there. I don't think they're going to be disappointed. I think they'll have fun either way. But how do we do it? How do you get back into this? I feel like it's leading towards a 2-0 right now, but if you are Team Liquid, like I said, it can't get worse. So you really have to come into this next match with nothing to lose. You have to come to attack phase, make them uncomfortable, break their defensive lines, break their utility, just push them to the edge. And I feel like if they can do that, they can come back in this. We mentioned a little bit about what Nade was fighting for, not just his brother, but the fact that he has a chance to win EWC, which neither of them have won. But if it goes the way Map 1 went, that will be ending shortly. However, another major on the sites, I mentioned Coldplay sings a song about this. Lovers in Japan, one of my favorites, and I know the Osaka major is going to be one of your favorites as well a little bit later. That's a little bit later. Fate can number 1 เหรอแบบแรกใครชนะตีพิดิกดีกว่าไม่รู้ใครอยู่หน้าจอบ้างตีพิดิกแหละเฟดแคนกับทีมลิควิดนะพิดิชั่นเปิดแหละ โฆษณาเมเจอร์ญี่ปุ่นนะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปดีไหมเมเจอร์ญี่ปุ่นกำลังลังเลอยู่ว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีมันพฤศจิกายนอะกลัวไหมกลัวเขาติดอีเวนต์อะไรของพี่What the fuck? 네. 맞다. 아, 에리어나. 갔다라 엘사. 오사카 메자데.ว่าแล้วอนุนีกินมาม่าไงอ่ะเอานี่ใส่หน้ากากอยู่ไม่ถอดหน้ากากกินมาม่าพิดิกเริ่มแล้วนะคะทุกคนอาชีพเปิดไมค์แล้วใช่ไหมเนี่ยก็จะเปิดละกินแบบทิปเหรอใช้ใจกินอาซี่เห็นกล้องตัวเนี้ย OBS bot อะตัวขวามืออะอาซี่เห็นแล้วแบบว่ามีคนรีวิวอะกล้องมันสวยมากนะแต่ว่าแม่งขายเท่าไหร่หรือปะไม่ขาย 8,900 คือแบบกดตรงแต้มพอยต์อ่ะคุณไอโพลี่กดแต้มตรงตรงไอพอยต์อ่ะไอตรงซ้ายล่างตรงพอยต์ตรงใกล้ๆบิดอ่ะมันจะมีให้ขึ้นอยู่นะมันจะเป็นป๊อปอัพขึ้นเนี่ยสมมติอะไรนี้ใช่ไหมเรากดตัวนี้นี่มันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าไม่ขึ้นก็ลองรีรอบหนึ่งอะSiege will be representing with some great storylines. And speaking of here in France, an incredible crowd, but also an incredible story. Two brothers now looking at
Handy taking over what we expected. The game, the situation, one more win, they're into the semifinals. They won on Liquid's map pick. Now it's FaZe's map pick here. How do they respond with these picks and bans? Again, I mean, for Tila, removing those shields, removing that pressure that Monty really can take, especially on those top floors, removing those shields. So a very great take, but very standard on the side of FaZe, removing the walls, and now they're going to be able to open up a lot of those walls, especially our 6th room. But when we get to that other side, once they swap halves, I am going to be curious if Liquid does try to remove that Tachanka, does try to remove that smoke, so then they can go for those executes, where we know in that R6 room, especially the smoke and the Tachanka really can thwart off those attacks and those site executes. First 2 rounds are crucial here for Liquid. They have to get the momentum back on their side and just flip the narrative. Yeah, you cannot go down 2-3 more to FaZe. That is going to look like a fast series. It's El Clasico for a reason, guys. Let's see if Liquid can respond here. Send it back over to our captors, Xenox and Gus. ฮับพอเหรอฮับพอ Well, if it is to be an all-time great El Clasico, it is set up for Team Liquid Alienware. 7-0 down on the open. เฟกแคนนำไปก่อนว่ะ7-0เลยเหรอไอ้เหี้ย7-0เลยเหรอมาเอาจริงดิ We'll see if they can เงยหน้ามาดูไอ้เหี้ยตกใจไหนไปดูดิ being one that skipped over, ends up just being another page as FaZe Clan look to run all นี่ขอดูให้มันชื่นใจหน่อยดิ on the opening map. ใครมันเลือกแมปนี้มา We have seen the script writers push the limits with these two in the past. พอเทสลิควิดเลือกแตก70แบบ2นี่เป็นแรเนาะเฟกชันเลือกโอเคไป กินอิ่มเมื่อกี้กินอิ่มมาอาจจะอื้อหน่อยๆนะอาซี่อาจจะอื้อแบบอื้อไปทุกคนไปกันต่อฮะในแบบที่2แบบแรนะระหว่างทีมเฟดแคนกับลิควิดนะตอนนี้นะคะเดอะสกอร์ก็คือทางฝั่งของเฟดแคนเนี่ยนำเป็นก่อน1-0แมป70นะทุกคนในแมปของฟอร์เทสที่เป็นแมปที่ทางทีมลิควิดเลือกนะโดยที่ แอบว้าวเหมือนกันที่แบบว่า70เลยเหรอก็นั่นแหละฮะไปกันต่อฮะในแบบที่2นี่แบบแรโดยที่ในฝั่งของเฟกแคนเลือกแล้วฝั่งของทีมลิควิดเลือกที่จะเล่นเป็นดีเฟนส์ฝั่งดีเฟนส์ก่อนนะฮะในครึ่งแรกแล้วในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดเล่นเป็นไซต์ชั้น2 Master Office R6 Room โดยที่ทางฝั่งของ JV หยิบเป็นเล่นของทรอนตามมาด้วยเคเซ่ที่เล่นเป็นในส่วนของมิล่าแล้วฟิลิปโปหยิบเป็นสโมกนะในส่วนของไมอาเล่นเป็นอาซามิและเนทหยิบเป็นในส่วนของวาไมและเฮนดี้ไหลมาทางฝั่งของสกายบิกนะเล่นเป็นในส่วนของหญิงวิเทคกิ้งหยิบในส่วนของเอสตามมาด้วยไซเบอร์ที่เล่นเป็นสไตรเกอร์และ KDS หยิบในส่วนของเดมอสถ้าฝั่งของโซเล่นเป็นในส่วนของคาบิเต๋านะโดยพยายามที่จะสโมกชะลอการเข้าขึ้นมาเมนสแตนในส่วนของทางฝั่งของฟิลิปโปอะดูกล้องเพื่อนดูจอเพื่อนเมื่อกี้เฟกของการแบนในราวที่1ทางฝั่งของเฟกแคทจะแบนส่วนของคายิดแบนดิตตามมาด้วยทีมลิควิดแบนในส่วนของมอนตี้และแบ็กเบียดนะตัวส่วนทีมลิควิดจะเน้นแบนโลเป็นหลักฮะแล้วเมื่อกี้เหมือนแฟกแกเนตโดนฟิลิปโปไปเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน40ดาเมจแล้ว C4 ไปแล้วไม่โดนใครอะเสีย C4 ปีไม่มันหน่วงวะไม่รู้สึกมันหน่วงซี่ไม่ได้ทำอะไรที่มันไอ้นี่ใช่ไหมเวลาเหลือ25วิสุดท้ายอ่ะยังไม่เข้าไซนะเฟดแขนเล่นแอบเล่นช้านิดนึง เราพยายามที่จะแฟดแล้วไหลเข้ามาแต่เป็นในส่วนของทางฝั่งของเคเซ่ยิงลมแล้วโซตัดฟิลิปโปฮะแล้วไม่ตัดไซเบอร์ได้ต่อแล้วJVตัดวีเทคกิ้งเหลือแค่โซคนเดียวฮะแล้วเป็นเคเซ่ปิดงานดับเบิลคิวขึ้นนำไปก่อน1-0สำหรับของฝั่งทีมลิควิดนะ Let's go liquid ตึก
หน้าเหมือนกันเป๊ะอ๋อเนทกับเฮนดี้ใช่ไหมฝาแฝดพี่น้องกันแฝดคนละทีมใช่หน้ามันคล้ายนะแต่ตอนเด็กหน้าเหมือนกันนะแต่พอถ้าไปดูรูปจริงๆถ้าไปดูรูปหน้าตรงจริงๆมันคล้ายแต่มันไม่ได้เหมือนแต่ตอนเด็กไม่เหมือนตกลงว่าตอนเด็กมันผมสีอะไรวะทำไมอาซี่เหมือนเห็นเป็นผมสีน้ำตาลทำไมอาซี่ดูมาตอนโตผมสีดำวะมันมีรูปตอนเด็กที่แบบว่าเขาเอามาโชว์ตอนที่แบบนี่ก่อนที่จะเริ่มแมตช์แบบค่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสกอร์ของแบบ2 คนนี่แบบเป็นฝาแฝดทำไมกูเห็นรูปตอนเด็กแล้วมันออกน้ำตาลทองทีม Liquid เล่นซันได้ดินนะ B และ B Support โดยที่ในส่วนของทางฝั่งของ JV ไปเล่นเป็นในส่วนของเฟลเลียตามมาด้วยเคเซ่เปลี่ยนจากมิลาไปเล่นเป็นในส่วนของโกโยฟิลิปโปหยิบเป็นในส่วนของสโมกแล้วเมื่อกี้โซลิดนะไซเบอร์เล่นเป็นโซลิดสเนกเหมือนแท็กเล็กแท็กเจอตำแหน่งของ JVนี่ไงแท็ก JV กับไมอาเล่นเป็นอาซาเนทีฟในส่วนของวาเดนฟาเฟตนี่แล้วโดนัทนะเจาะแฮดเมนโอ้ยเราติดบัฟไวโอ้ยโดนบัฟไวโอ้ยเฮนดี้เล่นเป็นบัคมีตัวเจาะเพดานเจาะพื้นอยู่2 ตัวก็คือส่วนของแรมกับบัคนะฟิลิปโปดักทางฝั่งของฟิเตอร์ดูสเตร์นี่เวลาเหลือมัน50 วิสุดท้ายท็อกซินโมอีกลูกแล้วเดินไหลต่อแต่โดนพิษหนักมากนะไซเบอร์เจ็บหนักตอนนี้ท็อกซินสโมหมดแล้ว2 ฝั่งของเฟลิโปแล้วแฟกแกเนตไล่ต่อเดินไล่ต่อแล้วไปเป็นในส่วนของทางฝั่งของโซตัดฟิลิปโปไปได้แล้วเดินไหลเข้าฟิลเตอร์ต่อครับแล้วจุดนี้แต่เป็นเอาละวีเทคกิ้งเก็บเนตได้ต่อเดินไหลเข้าไซส์อยู่หน้าฟิลเตอร์แล้วนะแล้วบิลัดซัพพอร์ตนะครับโซนั่งแพนดีฟิวแล้วเป็นไมอาร์ตัดไปเทคกิ้งและเคเซ่ไฟโดน2นะเก็บ2แล้วเวลาเราพบวิสุดท้ายเหลือแค่ KDS คนเดียวแล้วเหมือนเวลาจะไม่ทันนะและกลายเป็นในโซนทางฝั่งของทีมลิควิดขึ้นนำไปอีกแล้ว2-0ไอ้ยาว่ามากกว่าแปะแล้วนะVamos. Vamos. มันเหมือนไลฟ์หน่วงๆปะเอาสิรีแป๊บนึงอย่าบอกนะว่าจะมีแมป3เอ้ยอาจจะยังมั้งพิดิกชั่นกันได้นะฮะใครมีแต้มพิดิกชั่นกันได้สวัสดีคุณโรสตาอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้อาซีตั้งชื่อให้แล้ว
ใช่ครับผมโรตาโรสตาหรือโรตาเทคนิคพอนะรีโฮสใหม่มันเหมือนเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไรไม่รู้เมื่อกี้อาซี่คิดว่าตอนแรกอาซี่คิดว่ามันแหลกๆอ่ะมันหน่วงๆอ่ะเขาเลือกเซิร์ฟเวอร์ผิดหรือเปล่าอันนี้อาซี่ไม่รู้นะAttackers have located a bomb. Seconds remaining. 5 seconds left before insertion. Attacker's objective is to defuse a bomb. Get clear! Swapping mags. อันนี้มันสเลดติดคอทุกคน Reloading. Drone's ready. เป็นไซเบอร์ตัดฟิลิปโบไปได้ก่อน แล้วไซเบอร์พยายามที่จะไหลต่อเอาอีกแล้วแต่ว่าโดนไคเซ่ตัดไปได้ฮะเก็บเทรด1-1เวลาเหลือ1 นาที 23 วิและซีโฟไม่โดนในส่วนทางฝั่งของ JV แล้วเมื่อกี้ KDS ไหลเข้ามาทางฝั่งของบัตรูมโหคนเชียร์ก็เชียร์กันมันพยายามที่จะโดดหรือเปล่าเตรียมโดดนะดิสเชโดดแล้วนอนหมอบ KDS ตัด JV ไปแต่ว่าโดน C4 จากเคเซ่เก็บเป็นดับเบิลคิวแล้วจะเก็บต่อไหมเป็นทริปเบิลคิวเคเซ่อันแน่แบบโหสแนปแล้วเป็นไมอาตัดวิเทคกิ้งได้ต่อแต่จะเก็บโซไม่ได้แต่โซเทรดคือเหลือ2-2อะโซไหลมาทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์เฮนดี้อยู่ทางฝั่งมัตเตอร์ออฟฟิศพยายามที่จะเล่นหลังแบ็กมิเรอร์ฮะในส่วนของเคเซ่เนตมี C4 นะมีการปะทะกันพีไฟแล้วเวลาเหลือแค่9 วิสุดท้ายอะแล้วแพนแน่วิ่งงี้แล้วเป็นเนตตัดเฮนดี้ได้แล้วพีไฟไปในส่วนของทางฝั่งของเคเซ่แล้วเวลาหมดกลายเป็นว่าท
ทีมลิควิดนะตีมาเป็น3-0 มันสลับกันหรือเปล่าวะมันสลับแบบ7-0มาอะMano, tá? Vamos fazer as play verde com rede de ribana ali pra subir principal. Só que o KD, em vez de ele pegar o Black, ele vai pegar o Snake. Eu não pego o Snake na play verde. Não, sim. A gente vai fazer a splitada ou a Tu play vai pegar o verde? Snake porque tu vai jogar do Exit e depois tu vai virar pro banheiro pra poder ajudar o range a subir a principal lá com a entrada do cara que vai ficar marcando costas, fechou? No wall de baixo, a gente só vai matar o cara lá do... Como é que fala? Lá do barril que a gente tinha combinado. Isso. Só, Tá, mas você quer que eu pegue o que nessa play verde? Cara, pode pegar Blitz, pode pegar o próprio Demo se quiser. Fechou? E no Bob do quarto, já que os caras estão petando muito TV ali e tal, vou fazer o hand tentando subir a escada principal lá com...แบบ3เป็นเรื่องอะอาจจะไม่แบบ3ก็ได้ต้องมาดูก่อนว่าครึ่งหลังเขาแบบเกมเนี้ยมันต้องดูครึ่งหลังด้วยว่าจะเป็นยังไง10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Attacker's objective is to locate a bomb and defuse it. Changing mag. Reloading. Cover me. เรา4-4เคเซ่เก็บวีเทกิ้งไปก่อนอีกแล้วอะไอทีมลิควิดนี่มันเป็นทีมที่รู้ป่ะกูเห็นมึงเล่น4-4กันมึงเล่นสนุกกันมากเลยนะเว้ยตัดตัวล่าลงไป1ตัวเดโมแต่ยังเหลือสุดสเน็กนะมีซูที่เล่นเป็นในส่วนของฮิตล็อกตามมาด้วยเฮนดี้ที่เล่นตัวเจาะควบคู่กับเซเวอร์นั่นก็คือในส่วนของฮิปนะกับเอสนะแล้วพยายามที่จะเอ็กซ์คาร์ลอสเจาะและเคเซ่พลิกหน้าเจาะมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ป่ะวะรู้สึกว่ามันแหลกอะรู้สึกว่าเกมมันแหลกออฟเซิร์ฟเวอร์มันดูแหลกๆไงไม่รู้แต่คิดว่าเป็นที่อักซี่หรือเปล่าวะอักซี่คิดว่าไม่อะเหมือนเกมมันแหลกอะมันหน่วงช่วงๆอะแล้วเคเซ่เก็บ2เคเซ่แม่งลั่นจัดยิง8ตัวตาย0อันเซลมาเจาะหน้าโอเปอเรชั่นนะในส่วนของทางฝั่งของไซเบอร์ส่วนของโซก็ไหลมาทางฝั่งของโกเลตฮอลแต่โดนไฟโกโยเบรกไปก่อนแล้วดักรอฮะจ้องงั้นเราเหลือมา1 ที 14 วินาทีอะเซลมาเจาะต่อแล้วพยายามที่จะแฟดแต่ว่าโดนทำลายไปก่อนนะเซลมาเฮนดี้ไหลเข้ามาทางฝั่งเมษาแล้วพยายามที่จะเข้าไปแพนแต่ว่าโดนไมอาร์ตัดไปได้แล้วดิฟิวเซอร์ดรอปในสายมีไฟโกโยนี่วิ่งผ่านไปหรือเปล่ากองไฟยาว8 เมตรเขาไม่เกรงกลัวเฮนดี้ไม่เกรงกลัวเลยแล้วโดนปูนอาซามิปิดกลายเป็นว่าดิฟิวดิบลำบากฮะนี่แล้วฟิลิปโป้พี่เก็บให้ไงครับเหลือ1-5นะตอนนี้เวลาเหลือ20 วิสุดท้ายแล้วเป็นไมอาร์ปิดให้ขึ้นเป็น forest round 4-0ในส่วนของทางฝั่งของทีม Liquid
เอ้ยกินข้าวไอ้พี่กินข้าวหลับตาแล้วโค้ชเป็ดแคนบอกว่าหลับตาแล้วขอหลับตาก่อนนะ10 seconds to insertion. 5 seconds remaining. Wall reinforced. Reinforcing the floor. Attackers must locate and defuse a bomb. Changing mags. Special charge! Stay clear! Here we go. Stay back. แล้วไอโซโดมิกชาร์จเจาะหน้าแวร์เฮาส์ในโซนทางฝั่งของวิจิกี้ฮินเดนเป็นเทอร์ไมต์ตามมาด้วยเฮนดี้ฮินเดนเป็นแรมแล้วไซเบอร์อยู่ในส่วนของฟลิสเน็กนะ KDS หรอ KDS ได้เป็นในส่วนของสไตรเกอร์นะแล้วฟอเรสเกียร์แกดเจ็ตในส่วนของทางฝั่งของบูเดพูฟนะแล้วก็พวกแบบว่าบัฟไวการที่ได้เกียร์แกดเจ็ตให้ได้มากที่สุดนะในส่วนทางฝั่งของทีมลิควิดมีทั้งในส่วนของเมดูซี่นะมีโกโยมีทรอนแล้วก็มีอาซามิแล้วก็มีส่วนของเดนารีราวนี้ราวที่5จะดูกันว่าในราวนี้ทางฝั่งของเฟคแคนจะสามารถตีไข่แตกได้หรือไม่ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดจะชนะในราวนี้ไปซึ่งเป็น5-0นี้รุ่นกี่ไทยอ้าวโดนอิมแพคนะอิมแพคดิสการทำงานแล้วเป็นในส่วนของ KDS ตัด KZ ไปได้ก่อน1คิวแต่ยังเหลือถังไฟของโกโยแล้วพยายามที่จะมาพีคตัดเพื่อนนะแต่เป็นในส่วนของไซเบอร์ตัด JV ได้ต่อ5-3เนี่ยเวลาเหลือมา1นาที33วินาทีแล้วไมอาเก็บให้1ตัวเดินไหลกลับไปทางฝั่งของล็อกเกอร์แล้วเหมือนมีคนอยู่แล้วเห็นค่ะเป็นการว่าเก็บดับเบิลคิวในส่วนของทางฝั่งของไมอาแล้วทางฝั่งของ KDS พยายามที่จะเดินมาอุ๊ยแล้วโดนเวอร์ติคอลยิงเนี่ยจากเฮนดี้ดับเบิลคิวจากเคเดสอีกแล้วอะเหลือแค่ฟิลิปโปคนเดียว1-3แต่ยังเหลือไฟโกโยเหลืออยู่นะไม่รู้ว่าแบนชีไปหมดยังมีทั้งโดมีทั้งอะไรอะโอ้เล่นช็อตกันดีกว่าแฟตเดินไหลมาอย่างนี้เดินไหลชิบหายอะดิแล้วโดนเทรดนะเฮนดี้ควบมาแล้วตีไข่แตกก็เพื่อเป็น1-4ในส่วนของทางฝั่งของเฟดแคนนะ Let's go liquid แปะนี่นะSeconds remaining. 5 seconds to insertion. Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it. According to Marty, we are the breaching buddies. What? No, we're not. Don't do that. Stay clear of the blast!
กันต่อท่านรอที่6รอบสุดท้ายของการสลับฝั่งรอบนี้ชั้น1บังวิปปิ้งโดยที่ JV หยิบเป็นวาเดนตามมาด้วยเคเซ่ที่เล่นเป็นมิวในส่วนของทางฝั่งของฟิลิปโปหยิบเป็นในส่วนของสโมกตามมาด้วยไมอาร์ที่เล่นเป็นโซนิกและเนตหยิบเป็นในส่วนของมิล่าและในส่วนของทางฝั่งของเฮนดี้เดมอนเดินไหลขึ้นเมนสแตร์เดินไหลแบบเงียบๆอะแต่กล้องเห็นแล้วฮะรู้ว่ามีคนเดินขึ้นมาทางฝั่งเมษาเรียบร้อยแล้วเดดมาร์คแท็กในส่วนของJV และ KDS ตัดในส่วนไม่ใช่แท็กใครวะแท็กเคเซ่แต่ KDS ตัด JV แล้วแฟดมาพยายามที่จะเข้าทางฝั่งดิสเพย์อะเฮ้ยแล้วโซลิดโดนแท็กเดมอสแท็กต่ออะแล้วก็แคนเซิลแล้วกลายเป็นเคเซ่เดินไหลมาทางสกายบิดตัดไซเบอร์ไปได้เทรด1-1ตอนนี้เหมือนจะโดนโถมหรือเปล่าฮะแท็กต่อแท็กนิ้วต่อนี่ดูกล้องเพื่อนดูจอเพื่อนเคนนี่บอกขอดูจอเพื่อนแป๊บนึงโดนไล่โดนไล่ได้ที่เซลมาเจาะโดนคุมโซนโดนไล่ที่กลายเป็นโซนที่ตัดไมอาร์ไปได้แล้วเหลือ4-3ต้องกลับไปเล่นในไซต์ในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดมีแค่ฟิลิปโปคนเดียวที่ยังคงเล่นทางฝั่งของโซเลตพอนะแล้วเดินไหลอย่างนี้เดินไหลอย่างนี้แน่ทามมิ่งปาสโมกไปเลยนี่แล้วดรอปลงไปแล้วนะแล้ว C4 ไปโดนไหมไม่โดนนะแล้วเทียเซ่เก็บ2เก็บเพนดี้ได้หน้าเจาะมี1ตัวเวอร์ติคอลมี1ตัวตรงเตือนแจ้งว่าข้างบนมี1แล้วเป็นฟิลิปโปตัด KDS ได้แล้วเคเซ่เก็บ3แล้วเหลือโซคนเดียว1-3ครับแล้วเหลือ6 วิสุดท้ายดูทรงเวลาน่าจะไม่พอแต่ว่าโซพยายามที่จะเก็บในส่วนของเคเซ่ได้แล้วเดินไหลเข้ามาหน้าเจาะแต่ว่ามีคนปิดงานให้ขึ้นไปก่อนเป็น5-1ในครึ่งแรกในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดTava vendo? Cara, os ataques a gente tava tendo projeção boa e tal, só que a gente tava tipo. ใช่เทคพอสเป็น1แล้วนะนี่เทคพอส Assim, tirando a etapa de dominar a escala principal, o resto tava de boa, tá ligado? Então, pra caso de um hotel, que eu acho que vai precisar, a gente faz com. A gente tenta repetir a play verde sem ninguém morrer. É a mesma play que eu tinha cobrado com vocês. Fechou? Aí pode ser que eles queiram. É isso na verdade, né? Só vai ter uma defesa dos caras, provavelmente vai ser essa. Todo mundo lembra das defesas? Tá de boa? Lembro. Só do jogo, a defesa que eu faço aqui mesmo. Se tiver mira, vai de mira, com mira em cima. Até pro KDS, vai de MP. Tu tá com uma MP em cima e... Mas e o Vault ali da janela do banheiro que eu tô abrindo? Oi? Que eu abro as duas janelas do banheiro, lembra que a gente mudou e coloca o air jab? Mas o JV tá jogando do teto ali, se eles der all-in não vai dar nada, tá ligado? O cara não vai pular lá fora. Tá, e você quer que eu ligue pra quem? Pro KDS? Eu acho que ou liga pro KDS ou liga pro Vini Júnior. Tá bom. Eu acho que vão ficar um pouco fodidos. Aí, guys, eu acho que no mergulho a gente pode começar com um 3-1, que eles vão estar um pouquinho mais em choque, se pá, não? Ou vocês pode ser. Acho que é uma boa. Acho que é uma boa. Vocês preferem a fudolinho, tipo assim, um 3-1. Um 3-1 tá jogando bem, acho que vale a pena. 3-1, só vamos ficar atento com os caras que tem que preparar as coisas bonitinho. Mesma coisa, eu acho que a gente também começa com aí ou a FOD verde ou um 3-1, a Kickbox, do teu critério.
กันต่อก็แบบ3ทุกคนเรารู้ผลแล้วทุกคนไปกันต่อกันเถอะแบบ3เย้เย้เฮ้ยเราอย่าเพิ่งไอ้นี่เรายังแบบว่าคอนเฟิร์มไม่ได้ยังคอนเฟิร์มไม่ได้ Attackers have located a bomb. Changing mags. Putting the shell in place. Razor wire deployed. Mobile cover deployed. Reinforcing wall. 10 seconds to insertion. 5 seconds left. Attackers are moving to defuse a bomb. Changing mags. Reloading, cover me. Drone is live. Throwing frag. Breach charge deployed. Frag out! You should have been more careful. No more stirring. Time to run. แล้วเดินไหลเข้ามาฟิลิปโป้เดินไหลเข้ามาอาร์ซิกโดนเป็นเคสตัดวีเทคกิ้งได้แล้วยิงล้มนะไม่ทันได้ใช้ C4 ในส่วนของทางฝั่งของไซเบอร์และเฮนดี้เทรดเคสได้คืนเหลือ3-4อ่ะเอาแล้วฮะเวลายังไม่ถึง1 นาทีตัดกันไปแบบนัวๆฮะในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดและทีมลิควิดแพ้เลยฟิลิปโป้แพ้เป็น JV ตัดเฮนดี้ได้ต่อเหลือ2-4แล้ว JV เก็บ2เหลือแค่โซคนเดียวฮะแล้วกลายเป็นไมอาปิดให้แล้วขึ้นเป็น6-1อะแมตช์พอยต์คนดูน่าอธิษฐานแล้วฮะคนดูน่าอธิษฐานแล้วเย้ครอบครัวมาเชียร์พ่อแม่มาเชียร์ลูกอยากรู้ว่าถ้าสมมุติใช่ปะเฮนดี้กับเนทอะมันเป็นพี่น้องกันใช่ปะแล้วจะเข้าว่าแบบว่าพ่อกับแม่ต้องเชียร์ใครวะในเมื่อลูกไม่อยู่คนละทีมอะ ถ้าสมมติว่าเอาญาติพี่น้องมาเอาพ่อแม่มาใช่ปะแล้วพ่อแม่มานั่งในสนามอะพ่อแม่ใส่อะไรใส่เสื้อ2 ตัวแบบว่าคนนึงใส่ทีมลิควิดอีกคนนึงใส่เฟดแคนอย่างเงี้ยเหรอ ลูกอยู่คนละทีมแล้วต้องมาแข่งเจอกันไม่รู้จะเชียร์ใครพ่อแม่ไม่รู้จะเชียร์ใครอะ Organs ready. Shoot it if you need it. 10 seconds left before insertion. Lucky last. 5 seconds to go. Wall secure. Target in place. Attackers must locate and defuse a bomb. So, you're a big shot, huh? Let's revisit that later. A really big fucking hole coming right up. Drone ready. Deploying shot drone!
Exchanging bags. โหเดินไหลแล้วเป็น JB ตัดไซเบอร์ไปได้ก่อนอีกอะเอาละตอนนี้ดูทรงว่าแมป3อะดูทรงละไม่มีใครยอมใครอะต่างคนต่างได้แล้วเป็นเนตเทสโตคืนแล้วเนตเก็บ2เทนดี้เทรดไมอาร์เหลือ2ต่อ3แล้ววีเทคกิ้งเทรด JV ต่อแล้วเนตเก็บวีเทคกิ้งได้ทริปเปิลคิวเหลือแค่เฮนดี้คนเดียวอะรีฟิวเซอร์ไม่ได้ดรอปในที่ฟิลิปโปเอาละ2พี่น้องอยากแบบว่าไฟกันหน่อยไหมอุ้ยแล้วยิงเคเซ่เจ็บแล้วอาจจะโดนไฟกลายเป็นทีมลิควิดนะชนะไป7ต่อ1แมปชนะในราวที่แมปที่2นะกลายเป็นว่าตีเสมอเขาเป็น1ต่อ1แมปนะแหมจบไวจนหน้าใจหายว่ะไม่จบแบบจบอยากจะจบไวก็จบอะสวัสดีคุณ Destroy ในมิวสิสอะแค่ใครแทงเฟดโดนครับ เฮ้ยแล้วใครอุ้ยแทงเฟดแคส 92% เท่าไหร่อ่ะ 12,000 แล้วใครทีมลิควิดอ่ะใครทีมลิควิดวะเฮ้ยใครทีมลิควิดอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะคนนี้เขาแบบว่ารู้ผลว่ะคนนี้เขากินแต้มนิ่มๆว่ะนี่กิน12,000 ว่ะ5 พอเฟดแคน5 พอส่วนตะกี้เกมแรกโดนไป ชาวสวนนะชาวสวนไปกันต่อดีกว่าทุกคนไปกันต่อดีกว่าเรามาดูกันว่าในแบบท้ายนี้ของวันนี้เนี่ยเราดูกันว่าสองทีมนี้ใครจะได้เข้ารอบเซมิไฟนอลไปเนี่ยแต้มอร่อยจริงเนี่ยตีขึ้นแล้วเนี่ยมาละอาซิเปิดฟิสิกส์แล้วทุกคนไปเริ่มเลยอาซิเปิดแล้วไม่ขึ้นก็รีเฟซอีก1 รอบพิดิชั่นกันได้นะคะพิดิชั่นเปิดแล้วโอ้ยรอทำสวน30 นาที30 นาทีนะทุกคนเรามีเวลานะ
เนี่ยเคเซอะMVP โอ้ยไปขี้เกียจ รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะ ไม่ทันอะไรวันนี้ก็วันศุกร์แล้วอะDown here at the STC Arena, around some disappointed TM fans. Ginny, of course, over Rocket League. We're kind of getting through the competition now, but TM just suffering a big loss for them, considering they're coming in as one of the favorites of the tournament. Yeah, they just lost their game against NIP, so unfortunately for them, they are not in the top 8 just yet. Fortunately, there is a lower bracket, but when you're looking at the teams that are CC relevant, that have already qualified for playoffs and are locked into that top 8 slot, it's Falcons and Vitality. So automatically, they give themselves 200 points. And with the win that Falcons had earlier today against Gentleman's qualifying, they are now 50 points behind AGAL. So they're in a lovely spot. I mean, this was a really good week for Falcons anyway. We kind of look into some of the competition that they have in their specific games. They have a real good opportunity to take that lead again, looking more and more likely. I mean, over in chess especially. I mean, they got like 2 people who potentially could make top 4. That's going to hold them as much as 100 points at their first place points, right? I mean, so Falcons, huge week for them. AGL not competing in much either. It's a massive week. Yeah, it's for Falcons, great time to be alive right now if you're a Falcons fan. If you're an AGL fan, I just want you to cover your ears because it's not looking good right now. Out of PUBG Mobile, when we're looking at chess as well, not doing too great. Yeah, it's going to be next week for them. Crossfire, etc. are going to kind of be coming through. That's where they're going to have to make all the points. Janine, thank you very much. We'll be checking them in the rest of the week. Guys, back to you.
located by attackers. 10 seconds to go. 5 seconds left. Attacker's objective is to defuse a bomb. When I talk, you listen. Yes? I'll take it under consideration. ไปกันต่อครับในแบบที่3แบบโบได้และแบบตัดสินระหว่างทีมเฟกแคทและทีมลิควิดโดยที่ในราวแรกเป็นของเราแรกทางฝั่งของเฟกแคทที่จะแบนในส่วนของมอนตี้และแกลสตามมาด้วยทางฝั่งของทีมลิควิดแบนในส่วนของวาวายและวาเดนเนี่ยโดยทางฝั่งของทีมเฟกแคทจะเป็นดีเฟนเดอร์ก่อนแล้วในราวที่1นี้เลือกที่จะเล่นในส่วนของอโมอาคาชั้น2โดยที่ทางฝั่งของโซหยิบในส่วนของเทรนที่ตามมาด้วยเฮนดี้ที่เล่นเป็นชอนและวีเทคกิ้งหยิบเป็นในส่วนของอาซามิและเมื่อกี้นะในส่วนทางฝั่งของเนชแชร์กอใส่วีเทคกิ้งแต่โดน KDS ปิดไปก่อน1คิวในส่วนของทางฝั่งของไซเบอร์เล่นเป็นในส่วนของเอล่าตามมาด้วย KDS ที่หยิบเป็นในส่วนของมิล่าและเมื่อกี้เหมือนจะรันเอาท์ไปแต่ว่าเดินกลับเข้ามาแล้วในส่วนทางฝั่งของ KDS ในส่วนทางฝั่งเอาแล้วพยายามที่จะ C4 แต่ว่าโดนยิงล้มในส่วนของทางฝั่งของโซแล้วเดินไหลมาต่อเป็นฟิลิปโปแต่ไม่สามารถอันนี้ได้กลายเป็นว่าวิเทคกิ้งตัดฟิลิปโปไปแล้วเนตนะแชร์กอระเบิดโดนโซไปเหลือ4-3แล้วเวลาเหลือมา1นาที45วินาทีและแชร์กอไล่ต่อในส่วนของวิเทคกิ้งทางฝั่งอีสแตร์เคเซเดินไหลขึ้นมาเอาไงอะแล้วเซลมาเจาะตรงออฟฟิศพยายามที่จะโดนหาเช็คตำแหน่งอะว่ามีบุลเลตพรูฟนี่แล้วก็แบบว่าพยายามที่จะไอ้นี่จัดกล้องให้ดีเพื่อจะได้อินโฟข่าวได้แต่แกเน็ตไม่เหลือแล้วนะส่วน C4 ยังเหลืออีก1ลูกนะในส่วนของทางฝั่งของเฟดแคนไม่มันเกมมันแหลกว่ะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์วะเนี่ยอย่าลืมพิดิกนะครับทุกคนอย่าลืมพิดิกกันนะเดี๋ยวพิดิกมันจะหมดก่อนนะจ๊ะแต่เวลาอีกประมาณ17 นาทีสุดท้ายเอาละแล้ว C4 ไปทำอะไรอ่ะ C4 ถามดักทางเหรอแล้วโดนเซฟอุ้ยลบพยายามจะเล่นจังหวะแต่เป็นเนตเก็บ KDS ไปได้แล้วจะเก็บต่อไหมพยายามไฟต่อแล้วเหมือนเคเซ่พยายามจะมาช่วยแต่เป็นไซเบอร์เก็บเนตได้แล้วเคเซ่อ้าวเป็นเฮนดี้ตัดเคเซ่อะJV ตัดไซเบอร์ได้ต่อแล้วเหลือแค่ JV คนเดียวเก็บดิฟฟิวเซอร์แล้วแพนเลยเหลือ7 วิสุดท้ายอะดูเวลาดูทรงน่าจะไม่ทันแล้วเป็น JV ตัดเฮนดี้ได้แล้วเดินไหลอย่างนี้เวลาไม่ทันงั้นกลายเป็นว่าเฟดแคนนำไปก่อน 1-0Attackers have located a bomb. Reloading! Cover me! Deploying jammer. Barricade set! Well fortified. Inbound going out! Attacker's objective is to defuse a bomb. ไปกันต่อแบบที่2ก็มีเล่นไหนเล่นเวิร์กช็อปแล้วรันเอามา KDS รันเอามาตัดฟิลิปโปไปได้ก่อน1คิวอะ
แล้วมันกล้าเล่นจัดวะมันรันเอาเก่งจัดเลยแป๊บนึงเฮ้ยชีเดสเอาละไมอาเดินไหลมาทางฝั่งของเวสต์บาลโคนี่เอาแล้วเป็นไมอาตัดเทรด KDS ได้1-1นะตอนนี้แล้วรู้ว่ามีคนเล่นอยู่ทางฝั่งของอาโมนั่นก็คือในฝั่งของเฮนดี้พอดีคุณโจอี้บอยเอาละโดนแฟดจากจิงอะพยายามที่จะไล่ต่อแล้วเหมือนจะเห็นว่ามีคนเล่นในโซนฝั่งของเบรกดูมในส่วนของโซเจ็บหนักเหมือนกันแล้วพยายามที่จะโถมข้างบนในส่วนของทางอุ้ยทามิงอะเขาเห็นเราก่อนด้วยนะดรอปลงไซต์ดรอปลงห้องน้ำมาส่วนของทางฝั่งของโซเหลือแค่ไซเบอร์ที่ยังเล่นฝั่งของเมนสแตร์ชั้น1เฮนดี้ยังอยู่ที่ในส่วนของอาร์โมล็อกเกอร์แล้วก็อาคายเป็นวีเทคกิ้งวีซีโฟ1ลูกแล้วโดนกับมอสไมล์ไปในส่วนของทางฝั่งของไมอาร์แคสติกเอเรตี้รูมเรียบร้อยแล้วเป็นเฮนดี้ตัดไมอาร์ได้ต่อเหลือ4-3แล้วพยายามที่ชันเดเลียแล้วเป็นเนตที่เก็บไซเฟอร์ได้3-3ครับตอนนี้เวลาเหลือมา1 นาที 8 วินาทีแล้วเดินไหลเข้าอาคายในโซนของทางฝั่งของJV แล้วเป็นเฮนดี้เก็บ JV ได้แล้ววีเทคกิ้งเก็บเนตต่อเหลือแค่เคเซ่คนเดียวแล้วดิฟฟิวเซอร์ดรอปกลับไปเล่นในไซส์กันหมดแล้วในส่วนของทางฝั่งของเฟดแคนดีโฟเหลือ1 ลูกจะทำยังไงเหมือนโมเมนตัมตอนนี้เฟดแคนได้เปรียบนะถ้าโดดตรงนี้ก็น่าจะคอสไฟกันหรือเปล่าโดดตรงนี้ไหมหรือไม่โดดจะโดดตรงนั้นไหมเวลาเหลือ30 วิสุดท้ายดูทรงก็จะโดดลงมาปุ๊บแล้วกลายเป็นวีเทคกิ้งปิดให้นะแล้วขึ้นเป็น2-0นะนี่ยินแก๊กหล่อเลยวีเทคกิ้งเป็นโจอี้บอยแล้วแหละใช่โจอี้บอย Guys, me escuta. Mano, só vamos ter um pouquinho de atenção nesse início de round. Tá faltando um pouquinho de capricho, não só eu digo em questão do pique, só que vamos definir exatamente o que a gente tá querendo fazer, tá ligado? A gente já trouxe o round ali depois. A gente tá entrando leste, só que tipo aí os caras estão batendo e tal, tá ligado? Dá pra gente calmar o round, dá pra gente fazer muita coisa, tá ligado? Então, tipo assim, ó, só vamos respirar um pouquinho, ver o que eles estão fazendo e tal, a gente conseguir jogar, tá ligado? Porque os 2 rounds até agora, basicamente, a gente não conseguiu. A gente trouxe o round, mas a gente ainda não jogou o round. É isso que eu tô tentando falar pra vocês. Concordo. Então agora a gente vai começar aqui com a banheiro, vamos fazer a lobo, abre as coisas ali bonitinho e tal. Deu pra ver claramente que o KDS, o Rafadão comeu o cu deles pra ele jogar um pouco mais peitando e tal, tá ligado? Pra não deixar a gente gostar do jogo. Então só vamos punir. Fechou? Beleza. Bora. อย่าปวดแบบออกซินะ Se ouvir todo mundo, bora. ออกซิแบบว่า A porta da... ท้องเสียเหมือนอาหารจะเป็นพิษเลยทีนี้ก็มันก็รู้สึกมวนท้องนะถึงแม้จะไปถ่ายมาแล้วก็กินยาแล้วก็ตามว่าก็ยังรู้สึกมวนท้องอยู่รู้สึกว่ากินอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันดีเทคหมดเลยมันแบบที่อาซี่เป็นคนที่กินแล้วร่างกายไม่ได้แบบว่าร่างกายไม่ค่อยอะไรกับไอ้นี่นะจริงๆเป็นคนที่กินอะไรก็ได้นะกระเพาะไม่ค่อยมีปัญหาแต่เหมือนกับว่าเหมือนแบบลำไส้เหมือนกับมันมีปัญหาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้ไอ้นี่มาหลายปีถ้าช่วงนี้ไม่เครียดเลยช่วงนี้ไม่เครียดดีกว่าช่วงนี้ปล่อยจอยปล่อยชิลหลายๆอย่างอยู่น่าจะเน้นน่าจะนอนน้อยมากกว่านอนไม่เป็นเวลาแต่จริงนอนแล้วก็ตื่นเองนะเพราะว่านอนไม่ได้นอนแบบว่าให้นาฬิกาปลุกนอนแบบตื่นเองเห็นแสงแล้วก็ตื่นแล้วแต่ถ้าสมมติว่าตื่นแล้วมาลุกทำอะไรต่อก็ไม่รู้สึกเพลียแต่ยกเว้นเสร็จแต่ว่าถ้านอนต่อถ้าแบบนอนต่อตื่นมาแล้วใช่ไหมแล้วนอนต่อจะเพลียตื่นมาแล้วเพลีย
ซีโฟวิเทกิ้งเนี่ยแต่จริงอยากหาแบบว่าช่วงแบบเวลาว่างๆเลยนะอยากไปตรวจสุขภาพประจำปี1กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากไปหาจิตแพทย์เลยไม่ได้หรอกบางทีแค่รู้สึกแบบว่าอยากไปนั่งบ่นกับจิตแพทย์ได้หรอกนักจิตวิทยาก็ได้อะแค่แบบว่ารู้สึกแบบหาอะไรทำอุ้ยแล้วล้มมาฟิลิโปตัดไฟเบอร์ไปได้เอาละค่ะแล้วเคเซเก็บโซได้ต่อแล้วโซลิดเรดาร์ฮะแท็ก3เลยแล้วเอารู้ตำแหน่งนี่ JV ตัดวิเทกิ้งเฮนดี้เพจฟิลิโปเหลือ2-3เวลาเหลือมัน25วิสุดท้ายแล้วอย่างนี้คือเห็นหัวฮะ KDS ตัดมี R ไปได้แต่ว่ามีคนโดดลงมาเทรดในส่วนของ JV เหลือแค่เฮนดี้คนเดียวแล้ว JV ปิดงานแล้วขึ้นจะเป็น1-2ครับในส่วนของทางฝั่งของทีม Liquid กินน้ำกันเลยโค้ดบอกว่ากินน้ำแป๊บหิวน้ำแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาไว้ในเกมแลกในเกมแลกแต่ว่าอันนี้ไม่แลกแฮะseconds left. Attackers must locate and defuse a bomb. Changing mags. โอ้โหกินผักสดฉันชอบกินผักมากแต่กินผักก็ต้องดูดีๆว่าผักที่เราล้างมันสะอาดไหมหรือบางทีกินผักเยอะไปก็ทำให้เราขับถ่ายดีเกินไปก็มีโอ้ผักออร์แกนิกจริงๆก็กินจากที่บ้านนะที่บ้านเขาปลูกแล้วพ่อก็เลี้ยงแบบว่าแบบปลูกแบบปลอดสารพิษอะแต่แค่แบบว่ามีผักหลายแบบเลยแม่งกินแต่ละอย่างอุ้ยE4 4 ไปได้ไม่ก็สาวๆเพราะเวลาเหลือมา1 นาที 17 วินาทีแล้วแทร็กตำแหน่งเจอโซจะเดินไหลฝั่งออฟฟิศแล้วฟิลิปโปไหลทางฝั่งออฟฟิศมา
เดินไหลมาอย่างนี้แล้วยิงครึ่งแท็กตำแหน่งต่อแท็กตำแหน่งได้ต่อแล้วแฟกแกเนตไล่อะทางฝั่งของอาคายแล้วเห็นในส่วนของทางฝั่งของเฮนดี้แล้วไมอาเก็บในส่วนของโซไปได้แล้ว3-3ก็ตอนนี้เวลาเหลือมัน40 วิสุดท้ายอยากที่จะเดินไหลและเดินเชียร์ไปทางฟอลเทนนะส่วนทางฝั่งของเจวีจะเดินผ่านฮอลต่อหรือเปล่าหรือจะไปเล่นพร้อมกับเพื่อนเหมือนจะเดินนี่เดินไหลเข้ามาทางฝั่งออฟฟิศในส่วนของทางฝั่งของไมอาแต่ว่าเป็นไมอาเก็บดับเบิลคิวตัดไซเบอร์ไปได้แล้วเหลือ18 วิสุดท้ายแต่ช็อตกันจากวีเทคกิ้งตัดฟิลิปโปไปได้แล้ว KDSC4 โดน JV แล้ววีเทคกิ้งปิดงานนะ3-1ครับในส่วนของทางฝั่งของเฟดแทนแมปบ้านเกิด prediction เหลืออีกประมาณ prediction เหลืออีกประมาณ3 นาทีนะทุกคนรีบพิดิกกันนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวฉันจะปิดพิดิกแล้วSeconds left before insertion. 5 seconds to insertion. Attacker's objective is to defuse a bomb. Why am I always stuck with the recruits?โหตาจะบอดเฮ้ยแล้วเจวีเดินไหลแม่ดูซิทำอะไรกันบ้าง EDG Disruptor Patcher ซูมี C4 2 ลูกเดินไหลเข้ามาแล้วพยายามที่จะแพนแล้วพยายามที่จะแพนแต่ยิงสแปมไปแล้วเป็นเฮนดี้เก็บ2อะแล้ววิเทกิ้งเก็บเนตได้ต่อดิฟฟิวเซอร์ดรอปในไซส์เหลือแค่ไมอาคนเดียวที่เดินไหลมาทางฝั่งของเวิร์กช็อปและดูทรงว่ายิงเปิดตำแหน่งอย่างนี้รู้แล้วฮะแต่ว่าเป็นทางฝั่งของไมอาตัดวิเทกิ้งไปได้แล้วเหลือ3-1แต่รีตูอยู่ข้างบนนะเก็บดีฟิวเดอร์เดินไหลมาทางฝั่งของซัพพลายดูมะเดินไหลต่อพอทางฝั่งของคัสตอมไม่พยายามที่จะเดินล่าฮะในส่วนของทางฝั่งของไมอาแต่เป็นเฮนดี้ปิดให้เก็บทริปเปิลคิวขึ้นเป็น4-1ในส่วนของทางฝั่งของเฟดแคนกินน้ำเห็นแล้วอยากกินน้ำมันไม่มันเลยอ่ะมันต้องแบบสูสีแบบโอเวอร์ไทม์หรือมันแบบสลับกันแบบ70 71อะไรนั้นนี่โดนเฮนดี้ยิงอะเฮนดี้เก็บ2ยิงจากไอ้เวอร์ติคอลชูดอะอยู่ข้างบนอยู่อาโม
ไปกันต่อรัฐที่6ก็รัฐสุดท้ายของการสลับฝั่งในครึ่งแรกนะรอบนี้เล่นเป็นเทเลอร์บาร์ลูม Bomb located by attackers. ชั้น1โดยที่ในส่วนของทางฝั่งของโซหยิบเป็นเซนทรีตามด้วยเฮนรี่ที่เล่นเป็นมิวและวิทเทคกิ้งนะเปลี่ยนในเป็นไปเล่นเป็นในส่วนของฟรอนและไซเบอร์หยิบโซลิดทางฝั่งของ KDS เล่นเป็นในส่วนของมิล่านะ DC4 3เหมือนเดิมโดยที่ทางฝั่งของทีมลิควิดมี JV ที่เล่นเป็นกริมดำมาด้วยเพเซ่ที่เล่นเอชฟิลิปโปหยิบแบ็คเวียตามมาด้วยไมอาร์ที่เล่นโซลิสเน็กตาแล้วก็เนทหยิบในส่วนของทางฝั่งของบัคเกอร์มิรอบนี้เล่นไหนดูสิที่ดูก่อนดักเซนเซอร์รู้ว่าจะมาทางฝั่งอีสนะในส่วนของทางฝั่งของทีมลิควิดแล้วเหมือนจะเตรียม C4 รอหน้าเบรกในส่วนของทางฝั่งของ KDS และ C4 จากโซไปเหมือนจะไม่โดนใครนะฮะแต่ว่าโดนเรดาร์แท็กแล้วเหมือนจะมีคนไหลมาแล้วเกิดการปะทะกันเล็กน้อยแล้วเป็นโซที่ปิดมี R ไปได้ไม่ R ไปได้ก่อนมี R นั่นมันใน Resident Evil ทางฝั่งของฟิลิปโปเดินไหลมาแล้วเคเซ่เทรดไซเบอร์ได้คืนพยายามไหลมาทางฝั่งของอีสแตชั้น1เนี่ยแล้วกับไม่ไหลน่าจะรอจังหวะเจอมาจอดหน้าเทเลอร์แต่ซีโฟอีกลูกหนึ่งทางฝั่งของเฟดแคนนะตอนนี้ซีโฟหมดแหละแล้วเฮนดี้ล้มแล้วเดินไปรันเอาท์ฮะแล้วเป็นวีเทคกิ้งตัดเจวีกล้าเล่นจัดดิฟฟิวเซอร์ตอนนี้ฟิลิปโปแพนในไซส์แต่ว่าโดนยิงพยายามแฟกเนตไล่แล้วพยายามที่จะให้มาแพนในตำแหน่งที่ปลอดภัยแต่ดูแล้วเป็นโซเก็บ2กลายเป็นทริปเปิลคิวเหลือแค่เนตคนเดียวที่ไหลมาทางฝั่งเทเลอร์แล้วเป็นวีเทคกิ้งปิดให้แล้วขึ้นเป็น5-1ในครึ่งแรกครับโอ้โหเสียงดังไม่มีหรอ let's go แบบ let's go liquid ไม่มีหรอไม่เห็น Agora a parte vai difícil. Tá de relembrar as paradas ou você já tá de boa? Não, eu lembro. A cena explicada que sai pra baixo. Playthrough também dá pra fazer. Ou se dá resumida aí que dá pra fazer. Deixa eu falar uma parada. Um boneco que eu vou mudar, eu não vou pegar a Ribana no bomba da cidade, porque eu quase nunca uso aquela porra daquela Ribana. Consegue pegar? Não, pode pegar lá, eu ia pegar a Doka, tá ligado? Pode pegar lá? โอ้ที่นั่นคนน้อยจัดน่าจะเต็มคือตอนรอบชิง Tripla e se pá eu tento comer ele também. Tá, beleza. Aí o oficina a gente vai fazer a Open Kill PC, lembrando, a Open Kill PC, o Saib não vai estar jogando no cara de baixo, ele vai ser jogando no leste. Isso. Eu vou estar com minha coisa de cadeia, vídeo chapéu. Isso eu lembro, tipo, a gente vai começar a deitadinho lá? Essa mais pra leste e tal, se o cara estiver peitando, as kills elas vão rolar, tipo, antes desse cara, tá ligado? É que eu me lembro, o JV é bem cagão, acho que ele joga só da parte do C4, nem vai abrir tanto. Ele fica fazendo no banheiro. Eles vão querer provavelmente fazer a play deles horizontal por causa do Ace Open, tá? Então, tipo assim, ó, tryharda bem nos pixels lá de cima, coisa e tal, e tá de boa. Guys, de novo, agora é o momento que tá foda. É a mesma coisa que foi ali no Covil. Se a gente começar a fazer o nosso jogo, mano, as coisas vão dar certo, tá ligado? Os caras cagaram um pouco, teve round que a gente vacilou um pouco e por isso que o placar tá 5-1. Só que, mano, a gente já trouxe 1000 vezes esse border aqui defendendo, tá ligado? Vai começar a ficar difícil um pouco pros caras também. E aí, no mais, acho que é só a gente se entender. Pox, eu acho que isso aqui vai pro AT. No AT, primeiro ataque, tu vai fazer uma bait plant com o cara marcando a oficina e esperando a Zami vir fechar lá de longe, que eles vão querer bater. แต่ว่าวันที่15มันจะเริ่มตั้งแต่6 โมงครึ่งทุกคนนี่วันที่15เห็นปะวันรอบชิงอ่ะมันจะเป็นชิงที่3ก่อนเห็นปะคือพวกวันหลังจะจบพวกนี้ไปใช่ไหมเราจะ
เลยที่จะ3 ทุ่มเที่ยงคืนเหมือนเดิมแล้วก็วันที่15จะเริ่มตอน6 โมงครึ่งในส่วนของเพย์ออฟในชิงที่3แล้วก็แกรนด์ไฟนอลชิงแชมป์ตอน4 ทุ่มครึ่งเฟดแคนที่จะแบนในส่วนของมิลาสมุกตามมาด้วยทีมลิควิดแบนในส่วนของเดมอสและทับิเก่านะทางฝั่งของทีมลิควิดเลือกที่จะเล่นไซชั่น2มัวอาคาเจอที่เจวีหยิบเป็นในส่วนของเฟเรียตามมาด้วยเคเซ่ที่เล่นเป็นในส่วนของเนเชียนฟิลิปโป้หยิบเป็นอาซามิตามมาด้วยไมอาที่เล่นเป็นโกโยแล้วเนี่ยหยิบเป็นวามามีซีโฟลูกเดียวทางฝั่งของทีมลิควิดส่วนทางฝั่งของเฟดแคนนะมีตัวหาข่าวตัวล่าโรยมีกัน3 ตัวก็คือในส่วนของไลออนตัวสเน็กและก็ด็อกเกบิโดยที่ในส่วนของทางฝั่งของเฮนดี้หยิบเป็นโซเฟียและวิเทกิ้งเล่นเป็นในส่วนของแบ็คเทียนนะไม่แบนโลนะพยายามที่จะแทร็กหาตำแหน่งในส่วนของไซเบอร์แต่เหมือนจะไม่เจอใครเหมือนมีคนดรอปลงมาแล้วเมื่อกี้เป็นไมอาฝั่งของเมนสแตร์แล้วแทร็กเลยอะแทร็กโกโก้แล้วโดนนะมันจะโดนลุมอะในส่วนของทางฝั่งของไมอาแต่เป็นเคเซ่ตัดไซเบอร์ไปได้ก่อนและพยายามที่จะเดินไหลมาในส่วนของทางฝั่งของเมนฮอลเวย์ขึ้นชั้น2ไปแล้วในส่วนของทางฝั่งของไมอาไซเบอร์บอกกูแตกอีกแล้วดูจอเพื่อนนะดูจอเพื่อนวิเซกิ้งดูจอเพื่อนอะพร้อมยังเพื่อนนี่มีเคเซ่อยู่เคเซ่เล่นอยู่อีสแต่ก็ฟิลิปโป้คุมอะแล้วพยายามที่จะแชร์กอแล้วเคเซ่ไม่สนนะไม่วางด้วยแล้วเป็น KDS ตัดเนตไปได้อะพยายามที่จะคุมในฝั่งของระเบียงเบรกแต่เป็นเฮนดี้ที่มาตัดเคเซ่ได้แล้วไหลต่อเป็นไมอาถ้าไมอาเก็บ2อะพยายามที่จะตัดไมอาต่อแต่เป็นไมอาเก็บ3แล้วเจวีปิดให้แล้วขึ้นเป็น2-5ส่วนฝั่งของทีมลิควิดเฮ้ยอัดอั้นว่ะโค้ชเขาอัดอั้นว่ะseconds to go. Reload. 5 seconds to insertion. Yeah. Attackers are heading out to defuse a bomb. Changing mag. Loading magazine. C'est des ouf. C'est ouf. Faut être trop con. Faut être vraiment trop con. Faut vraiment être trop con. And guys, have a tattoo. Tattoo here. Big one. โอ้
ทีอ่ะแต่แกเน็ตเทรด4-3 เหลือทาชังก้าน่ะเราเป็นเฮนดี้เก็บโอ้โหเจ๊แกกรีดเข้าทุกรอบเลยเจ๊ตอนแบบแรกที่คนดูกันนี่เจ๊แกกรีดปะที่อยากรู้เลยเห็นแบบ2เจ๊ไม่กรีดเลยเจ๊ก็กรีดแบบ3เราเป็นไซเบอร์ตัดไมอาร์ได้ต่อแล้วเหลือ JV คนเดียวอะแล้วเป็นเฮนดี้ตัดให้เงี้ยเฟดแคนแมตช์พอยต์6-2กรีดเหรอแบบแรกก็กรีดเหรอคุณโรสตามันอาซี่อาจไม่รู้ดิอาซี่อาจจะแบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเสียงอะไรแบบนี้เท่าไหร่มันแค่รู้สึกเป็นการกรี๊ดที่มันแบบมันเป็นกรี๊ดที่แบบมันฟังแล้วมันไม่ตื่นเต้นอ่ะแล้วเด่นคนเดียวเลยนะคือเข้าใจใช่ไหมว่าทุกคนอะถ้าทุกคนฟังดีๆอะมันจะไม่มีเสียงกรี๊ดที่แบบมันจะหลุดอะไรออกมาเลยเห็นปะไม่มีเสียงกรี๊ดอีกอะแบบเป็นการกรี๊ดที่แบบเอาซิแค่รู้สึกแบบมันกรี๊ดโอเวอร์ไปนิดนึงมันฟังแล้วมันไม่ลื่นหูอะถ้าให้ถามว่าอาซี่เคยกินไหมซี่เคยกินอะน่าจะเคยเคยกินตอนเล่นสวนสนุกอะแค่นั้นเลยตอนเล่นไอ้นี่ไงไม่แบบกินทำไมก็ไม่รู้ตอนนั้นอะแต่ว่าก็ถือว่าก็ได้ปลดปล่อยนะได้ปลดปล่อยรู้สึกก็โล่งดีแล้วต่อนั้นได้แมตช์ร้อย6-2กันในส่วนทางฝั่งของเฟดแคนตอนนี้ขึ้นนำมาแล้วแมตช์ร้อย6-2แต่เบอร์ไหลเข้ามาทางฝั่งของคัสตอมโดยเล่นโซนิสเนกเฮนดี้หยิบเซโร่ADS เล่นเป็นส่วนของเอซว่าวันนี้เซิร์ฟน่าจะอองว่ะทำไมรู้สึกโฮสต์ฝั่งโฮสต์มันแตกๆว่ะนี่ก็เป็นที่ตัวเกมไปกันต่อฮะ C4 3เหมือนเดิมทางฝั่งของทีม Liquid เดินไหลมาอุ้ยจับตำแหน่งได้อุ้ยมีใครเดินน่ะAll clear เดินไหลมาห้องน้ำต่อแล้วกลายเป็นไมอาร์vertical shoot แล้วโซวัตเทดเคเซ่คืนเจ๊อย่ากรี๊ดแล้วเจวีตัดให้ต่อไงเหลือแค่3-4เวลาเหลือมา1 นาที 3 วินาทีเล่นข้างบนกี่คนเล่นข้างบนอยู่3คนนะมีเนตคนที่เล่นในไซส์แล้วเป็นวีเทคกิ้งตัดในส่วนของฟิลิโปไปได้แล้วเดินไหลเข้ามาทางฝั่งของเทเลอร์แล้วแพ้นเลยอะไม่สนนะในส่วนของทางฝั่งของ KDS แล้วเหมือนจะจับหาตำแหน่งไม่ได้หรือเปล่าแล้วพยายามที่จะ C4 ไปแล้วกลายเป็นวีเทคกิ้งตัดไมอาร์ได้แต่ C4 ไม่โดนในส่วนของทางฝั่งของเนตแล้วเหลือ3-2แล้วทางฝั่งของ JV เดินไหลฝั่งของเมนล็อบบี้แล้วยิง KDS ล้มอะเนตปิดให้แล้วพยายามที่จะมาดีฟิวแล้วเห็นนะตำแหน่งนี้แล้วเป็นโซเก็บดับเบิลคิวให้แล้วแปลว่าเป็น JV ที่เทรดให้แทนนะแล้วโซปิดให้แล้วกลายเป็นว่า7-2ครับโซของทางฝั่งของเฟดแคน2-1แมปเนี้ยได้ไปต่อในรอบเซมิไฟนอลไปเจอกับ
ในส่วนของทางฝั่งของ GK Esports นะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีในส่วนของฟูเรียกับดาร์เซโร่แล้วก็คู่ที่2ก็จะเป็นเฟดแคนกับ CK 2 คู่ด้วยกันแล้วก็เราก็จะเฟ้นหาคนที่เข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลแล้วก็อีก2คู่ที่จะต้องไปแข่งชิงอันดับที่3กันในวันที่15นี้นะคะเวลาเริ่มประมาณ 6:30 น.นี่ลูกมันต้องเป็นพ่อใครสักคนนี่แหละในนั้นน่ะในนักแข่งอะพ่อใครสักคนนั่นแหละอาชีพของลองดูแบบว่าในดิสคริปนะว่าแบบว่ามันมีทีมไหนที่เคยเจอกันบ้างแล้วไม่มีทีมไหนที่เคยเจอกันเลยแต่รอบชิงอาจจะได้เจอกันถ้าสมมุติฟูเรียเข้ารอบกับ GK เข้ารอบอะโอกาสที่มันจะเป็นโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาเจอกันอีกครั้งมันมีบราซิลมีโอกาสชิงกันเองไหมครับบราซิลหรอก็มีนะอาจจะมี Yes, my friends, you've heard it here first. Face Clan are victorious. Once again, KDS to join us here for a quick chat before you crush that TL key. At some point, it has to happen, right? You've had this back and forth with Team Liquid Alienware on the other side. What does it feel to get revenge after they beat you in the online phase to qualify here? I think always a pleasure to play with Liquid because they are the strongest with us and Fury. ฟูเรียชนะดาร์เซโร่ได้แล้วไอ้คู่หนึ่งอ่ะเป็นเฟดแคนชนะกับ GK ได้เขาจะไปเจอกันรอบชิงเลยระหว่างฟูเรียกับเฟดแคนถ้าสมมติว่าฟูเรียสามารถชนะดาร์เซโร่ได้แล้วเฟดแคนสามารถชนะ GK ได้เขาจะไปเจอกันบราซิล2 ทีมจะไปเจอกันในรอบชิงYou both won one another's maps. 7-0 for you on map 1, 7-1 for them to go into border. Walk me through it, please. I think this is both maps. We just destroy each other, you know, like the lair they destroy us and the fortress we destroy us. So I think this is we just play our game and it's working. So is it because you know one another so well that this is happening, or did they outplay you in bans or strategy-wise? No, I don't think because we know each other so much, but I think the map, the style they play the map was very strong against us. We are not expecting that, so I think this is the main problem for us in live. Okay, well, you went to border. You start off really well on the defensive side. What do you owe that to? What were you doing that Liquid couldn't really adapt to on your defense, in your mind? So when we saw Liquid playing very fast, we start to play aggressively in the defense side. So I think this is the difference we made in lair to border. So I think this is we do kill the key, yeah. The key, well, speaking of keys, you're going to be crushing one in a second here, but you're going to be going up against GK Esports, which are dark horses coming from EML. Nobody would have expected them to make it here. What do you want to say to them ahead of that game? It will be a very difficult match because they are playing very well. They are good players. So I think it will be very good to play against them for the first time. I think we are going to play with this roster. So it will be very fun to play against them. Very much looking forward to it. One more time, Face Clan on to the semifinals. They'll be playing GK tomorrow. We're going to call in the rest of the team over here
to join me for a key crushing. It always is fun when you come to EWC because you get to crush your opponent's key. Is Team Liquid your big rivals? Are you going to be the one to do it, or is it one of your teammates? Oh, Vita. Low star. Cyber or Low Vita? star. Cyber, you want to do it? You want to crush the key? Yeah, of course. All right, come on in. Let's get this done. This is one for the history books. โอต้าคนเดียวกันกับ Between these two, that คุณไอโพลีป่ะ just now goes FaZe's way after it went the Liquid Alienware side not too long ago. Approach our keymaster will explain to you how things will go. That'll be the king himself, Vita King, หรือเปล่าวะ going through the crushing. The whole families join here on the FaZe Clan side. It feels incredible to have this happen in front of you. Team Liquid Alienware smash the pits. นี่อุ้มลูกมานี่ดูว้าวพ่อโคตรเจ๋งเลยอะครับพ่อก็เจ๋งเลยอะครับ Their hopes and dreams. อะไรอะครับพ่อ all in a one-sided affair. All 3 maps here in the series. ว้าว But it's FaZe Clan, the best team to ever do it in Rainbow Six, that brings it and comes out on top. Our panel on our desk is going to close this one out. Let's see what they have to say in breakdown. โลเพเป็นเด็กอะโลเพเป็นเด็กอ๋อเจ๋งแจ๋วครับพ่อผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับพ่อ What I really love what KDS said is that they understood on Lair that Team Liquid was playing aggressive, and then what were they going to do heading into that border? They were going to meet that aggressive nature on their attack with an aggressive defense, and sometimes the best defense is a better offense, and they delivered every single time. And like KDS said, they obviously know that they're a great opponent. They have respect for them. And then you saw that here. It was a great match. Even though the matches weren't close, I feel like the series was a lot closer than the matches were. 1.19 rating for Vita King, who came into this as a player of note that you guys mentioned would control a lot of the narrative of how this map went, and he was dominant across the board. But all of FaZe Clan really put together a game that felt dominant in a way that although Liquid won that second map, I don't know if I ever in my gut felt like, man, this is going to go the way of Liquid again. It just felt like FaZe kind of had something on them today. I feel like it's the mentality too. You know, you see just how well they were able to adapt and keep adapting to them. Yeah. And like KDS said, that they saw they were playing really quick. They started to play more aggressive, and you saw Liquid never really adapt to that. So I think that really threw them off here. And it's great on FaZe being able to still be in this tournament, still be this deep, and still find those solutions and new play style. And the question too is now, like, who can stop them? I mean, he mentioned Dark Zero, he mentioned Geeke, he mentioned Furia. I mean, I don't know. I think the last two that you said, the Dark Zero, I mean, if you were watching SLC, the way that they beat FaZe was a statement. They took them to one of their best maps, Chalet, and I believe 7-0 them. There would be no team in their right mind that would take the 2-time world champions, give them their best map as a decider, and end it the way that they did. But you also heard the respect from KDS saying that Furia is another team that they go toe-to-toe with. And again, those would be the two that I would say do have the grit and the tenacity to bring a good match to their doorstep. How important are these picks and bans right now? Because I think we've seen several narratives, and Alphama brought up one with Furia and not having played it, kind of maybe bait and switch there. You look at Geeke today as well. You mentioned this iconic. When you look at the maps, they just kind of had an advantage historically, the way that they played it. FaZe also, when you look at trying to figure out a way to go against them, is it getting the better end of that map draft pick ban, or does it have to come down to play because they're just that good, that experienced? I think it's just a full scope of it, making sure you're actually picking a map that you're strong at and they're not that strong at. Yeah. And if they're picking a map that they're strong at, you're obviously going into it with the preparation to know how to break them and to beat them on that map. And obviously too, on the decider, you need to make sure it's a comfortable map for both teams. So it's about having that balance in the pick ban phase and also having the balance in the operator ban phase to get the narrative that you want inside the actual game. Yeah. And as we know, I mean, as much as, you know, you can look at any single map, you're not going to pick a map that FaZe isn't going to be comfortable on, but you have to play your game. And Siege is all about being able to adapt, is who's quicker to understand their opponent. And that's exactly, you know, just even in that series, as KDS said, he understood the aggression and what was their reaction, what was their response to it, was to get aggressive. And that's what it's always going to be for any opponent. Doesn't matter who's in front of them. Yeah, I mean, figuring out how to adapt, it's such a big part of this. You mentioned the narrative inside of the game. When you look at what happened with FaZe and Liquid, what was the narrative inside of the game?
Like he said, the narrative was they banned the warden, that you were using the Ying just to catalyze to go fast on the side side, and with that you have to just be aggressive on the defensive side to break their split pushes, and after that you were seeing them play just consolidations together, play for kills. When they wanted to give the space, everyone would give the space, and they would give Liquid with nothing, especially too on the bathroom side. You were seeing Liquid have the site, but they were playing a retake, they were active and stopping the plants, and they were just making them extremely uncomfortable. Well, I mean, this is a thing that you can go so many layers deep on in terms of analysis. We only have so much time before we have to get some of our brass tacks done here to close out our day. But Vita King was a performer that we'd mentioned earlier on. Lax, this is our MVP of the จบแล้ว series ค่ะ so ขาด far. อีกเย Talk อะ to เล me ย about ใช่ what's จ making ริงๆ มัน and has มี made him ถึ so ง successful. Because he's the one that is reading the game. มัน He's มี the ถึง one ตี that's สี่ taking 29 all อ่ะ the คน information and destroy able to nemesis understand, okay, this is what they're playing แต่ for. โบ This is โบ what the โบ defense โล is. This is what โบ the โล attacks ไม่ looks ชัวร์ like. นะเพราะ He โบโล was อยู่ใน the งา one น that was making the call going into เนี่ย Border. โบโลอยู่ We ในงาน need to play โบโลก็อาจจะต้องลง aggressive ตาม defensive เขาเพราะ play งานเขาจบ possession with his งานเขาจบ teammate. Be ตอน ready ก็ to ต้องไป double, have these trades, fall back into those layers, as Dave was saying, so you don't have to consolidate and get stuck in situations. Get that early aggression, get those picks going in your favor, and fall สปอย back. ไม่ And มี he's going to be the one that is making those calls. And there's nothing better when your IGL is not only calling perfect, but he's also playing exceptionally well and being at the top. It kind of gives you that little bit of extra oomph to just push through มี and แค่บัน get the นี้ job อ่ะ done. I mean, this เหล่า head-to-head ที่มันจะ graphic ได้ is ลง tough ก็แหละ when you look on the side of Liquid. แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะมีรีรัน Very tough map, though. I feel like it's hard. ถ้ารออีก It is สัก hard. นิด Maybe นึงอะนะ ถ้าอาซี่จำไม่ผิดนะ มันจะมีช่วงประมาณ can't really discredit ประมาณ Philippe ผ่านไป so ประมาณ much. 1 He ชั่ว still โม led ง his มั้ง team into the ประมาณ 1 shadows. ชั่วโมงหรือครึ่ง And I ชั่วโมง feel นั่น like, แหละ too, it's a strong showing from Liquid. They're only improving, ใช่ only up from here for them. Yeah, this isn't like, again, we mentioned punctuation. A comma or is it a period is an exclamation point. I think for FaZe, definitely an exclamation point. I think for, ที่ปัส you สา know, วะ Liquid, แบบ not a period. It could be แต่ a ถ้า comma. There's แต่ more ถ้า to อยาก this จะ team. ไอ้ There's นี่ more อา to ซี่ do it. ก็ One นั่งเล่นไอ้นี่ moment, ได้ one นะ head-to-head does เล่น not งูๆอ่ะ define มีใครอยาก the เล่นกับ obviously อาซี่ that ไหม last map though did define the direction of this series as FaZe will move on and meet in your semifinals. We had a chance to catch up with Team Liquid Alienware after the loss to see what they took from it. We're speaking to Philippox after their elimination at the Esports World Cup. I'm sorry for your loss. I want to talk about the game chronologically. First off, your map Fortress, but you don't manage to get a single round on this map. What went wrong in your opinion? Yeah, we picked it, so we were pretty confident in it. But our attacks, we were getting the opening kills, we were getting the early round really well, but we couldn't finish it. I don't know if because of nervous or something like that, but we just couldn't play our game. And then it's like a snowball. Everything starts to go wrong, and the other teams start to gain confidence. So it's hard to come ห back น้า to เข้าไปโยน the game. เล่นชิวๆ And เล่น I งู think ๆเรา that's it. เราแค่ไปเล่น But then ด้วย still, ควา you มสนุก managed to จ turn ริง it ๆอา around ซี่อยาก on the เล่น second เว้ย map. แต่ How แค่ did บ you อกว่า manage to มัน get ติ such ด a comeback? มันติด Yeah, ใน there is ส่วน a ของ map that อี we เวน are ต์นี่ really ไงอา confident ซี่มันไม่ and มีเว we ลา knew ที่ that แบบว่า they were going จะ to ไอ้ pick. นี่เดี๋ยวก็ So ไหนจะดิว we เกต were อิน really จะ well อะไรอีกก็เลยแบบ prepared. ว่า And I think it ก็เลย happened แบ the บ same ไม่ with us, ไม่ with ไม่ them, ค่อยว่าง because they couldn't attack just like us. So we got the momentum. Like I said, it started โอ as a แคม snowball, เป but ญ then น่าจะ in our ถึง side. ประมาณ So ตีสี่ yeah, ก we were ว่า defending well and ตี playing like a สี่ team. ครึ่ง And then there was a big difference on ตอน the นี้กี่ final โม map. ง Do you แล้ว feel ตี like it was the ประมาณตี entries ส that อง FaZe were getting that were costing you guys, or was it something else there? I think so. ประมาณ And ตีสองเหรอ also the mental. Like I really think that we weren't playing our game. And I also didn't enter the ที่ map. ดู Like ให้สัก I ครู่ went ซี 0-8, เข้า and that's not common for me. And I know that I wasn't there for my team. Is there any time now to rest up, or is it straight back for focus in phase 2? Yeah, now I think we have 2 weeks before the phase 2 or 3. So it's really little time. I don't think we're going to rest. So yeah, just come back to work. Philippox, thank you for your time. We will send it back to the studio. ดูก่อนอยากเข้ามาเล่นไหมเก็บแต้มกันเก็บซองกันสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูก็มันจะมีดรอปจริงๆอ่ะมันช่องอาซี่มันจะมีดรอปอยู่3แบบด้วยกัน ก็คือแบบที่1ก็คือเป็นของ Esports เนาะครบ4ชั่วโมงได้ซอง Esports Pack 3ซองดูครบ3ชั่วโมงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของไอ้เนี่ยของอะไรนะเอ่อ Skin Thatcher เป็น Headgear Thatcher
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของอีเวนต์ของ EWC ก็คือถ้ารับชมครบรวมๆก็คือ12ชั่วโมงก็ได้แบตช์ตามจำนวนที่ชั่วโมงการดูแหละแล้วก็ถ้าซับแล้วก็กิฟต์ซับช่อง aczyy ก็จะได้แบตช์ EWC เป็นสี Ultra Violet และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของดรอปในส่วนของเรียนงูที่ดรอปครบ3ชั่วโมงจะได้ในส่วนของสกินปืน MP5 SD ปืน Echo อ่ะปืนที่ Echo ใช้อะใช่เข้าเกมแป๊บฉันไม่ได้เข้าเกมมานานมากๆเลยเนี่ยแล้วก็แอบคิดถึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ที่อาจจะต้องลงสตรีมในฝั่งบ้านแดงก่อนดีกว่า